next train rather than leading สวัสดีครับปื้มครู So all right Bill Dip you guys know the rules here are our Wow, we've all gone Pac-Man. I mean, it makes sense. Against his old teammates, he does tend to light up the server a little bit. So respect to that one for sure. I mean, I think the จูดี้สวัสดีครับช้าอะไรแข่งยังไม่เริ่มเอ้าเฮียทำไมโคมปิดเอ้าโอเค and Jing and Jemkin as well. น้องมาสวัสดีครับลัสซี่สวัสดีครับพี่บีสวัสดีครับชาเขียวสวัสดีครับตื่นเต้นพี่น้าสวัสดีครับ อเล็กซ์สวัสดีครับคอร์ทักสวัสดีครับ I see a lot of minus points being averaged into your score at the end of this. I see kills everywhere Oi, for everyone on my team. I see 40 bombs. This could potentially bite me, but you have Leviathan. Yes, I went with Leviathan. I also didn't. I think the only one who didn't go Jing Primi. Yeah. So if I lose at least. ฟลชบอลสวัสดีครับเวสวัสดีครับคิดเต้มิเต้สวัสดีครับคอนซีสวัสดีครับ หลังนะผมอยู่ซูชิโร่แต่เอาหูฟังมาดูพี่เฮ้ยกินให้อร่อยน้องชายกินแบบพี่ด้วยพี่สวัสดีครับเมื่อคืนหลับคาคู่2ดีละแต่มันอยู่นะฟ้าสวัสดีครับรายงานตัวภูมิสวัสดีครับออสมอสสวัสดีครับฮาคูริวสวัสดีครับเอฟเอสตีสวัสดีครับโซแซสวัสดีครับจังโกสวัสดีครับเบกสวัสดีครับจัดกูกินวิงแซ่บ6ชิ้นหรือ12ชิ้นนี่12ชิ้นสมศักดิ์รับแม่สวัสดีครับเซบาสเตียนสวัสดีครับยิงลมสวัสดีครับล้อมสวัสดีครับตัดเคลียร์หน่อยเดี๋ยวตัดกันคืออะไรอ่ะพีทีลงอีกแน่นอน1-1อีลอนมองสวัสดีครับดีอัพเบสสวัสดีครับก่อนในกำลังปั้นลูซิเม่โอดิซานไม่ออกโอ้ยสู้ๆกอดทำได้นิชาสวัสดีครับผมสวัสดีครับออมมี่สวัสดีครับคืนนี้มีแข่งไหมมีคืนนี้ยาวๆเลยวันนี้มียุโรปมีอเมริกาด้วยวันเนี้ยคิวขอบคุณซับ4 เดือนครับจริงครับผมเฮ้ยโจวี่ป่ะอันนี้ตัวอันตรายเคนเซอร์สวัสดีครับใส่เสื้อตัวเก่าฮะตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่จ้าอาบน้ำแล้วซอเดอสวัสดีครับเจ้าหมีสวัสดีครับไม่เจอขอบคุณนะ50 ชิมครับโซจูปอนสวัสดีครับสบายดีไหมเอ็มพีเจสวัสดีครับพี่มาสกิลสวัสดีครับเลิฟคิมสวัสดีครับซีโร่สวัสดีครับแบบ3บอกทีว่าฟุตชนะเซเลนสวัสดีครับแอนแอคชั่นสวัสดีครับพึกสวัสดีครับพาลาสวัสดีครับซันนี่สวัสดีครับแพนนี่สวัสดีครับโอ้ยไม่กูน้ำมูกไหลวะแชทเกิดอะไรขึ้นอาการมันเปลี่ยนแล้ววะโนสวัสดีครับผมดามแมปยังครับยังไม่ขึ้นเลยสปีวซับโบอาคิซิโร่สวัสดีครับนึกว่าจะบิดแล้วโอ้ไม่บิดครับแชทไม่เคยบิดแล้วผมดูทุกคู่ครับเวงสวัสดีครับขอท็อป10 IGN ที่เท่ที่สุดของพี่หน่อยเหรอJJazพอปแมนสวัสดีครับช้านะไม่ช้าแค่ยังไม่เริ่มเลยโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับผู้บริหารอากาศร้อนนะแชททำไมมันร้อนอย่างนี้วะเพราะอะไรวะเฮ้ยมีคุยกับสลิกกี้ด้วยเหรอAll right. Well, I'm very curious. How do you think it's gonna end up playing out today between these two squads? I give it a 2-1. I'll give GE map. I think they've got a map in them. But dude, Frost always loses to Paper X. ไหน1-1อ่ะ It's kind of old stomping ground, played a lot of that raise. 1-1ยังไม่เริ่มป่ะหรือเริ่มแล้ววะมันไม่มีย้อนหลังอ่ะ But I'm very curious as to which way it will go. I think one of the things that I've seen from RRQ a lot over the years. I mean, ซิกกี้บอกท็อป3เขามีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอเอาดีบุญสวัสดีครับบุญสวัสดีครับหน้าสวัสดีครับเอฟเฟกต์แข่งยังครับผมการขอบคุณเจชิมชีครับกิเซอร์เมื่อวานเป็นคนเล่นอีกหรอไม่มีเมื่อวานไม่มีconsidered busted and a big part of the meta and where it wasn't finding results เอาสกอร์ไม่รอคลิปแรกก่อนแล้วค่อยรอคู่แมปแรกจบก่อนแล้วค่อยแก้ก็ได้ลอตเต้สวัสดีครับลิกกี้บอกว่า T1 เป็นเล็กเอฟเฟกต์มีโอกาสเข้าปารีสปารีสลอนดอนวันนี้เวเลโดนเนิร์ฟแล้วหรอว่ะแชทวันนี้เวเลโดนเนิร์ฟแล้วนะ
อาทิตย์ที่ 4 ของ Pacific นะครับวีนี้เวเลโดนเนิร์ฟนะ ตอนคิกออฟมันก็พูดอย่างนี้เหรอใช่เหรอตอนคิกออฟสติกเกอร์พูดอย่างนี้เหรอ Going from strength to strength. Since Cruz joined back as that IGL, they are yet to drop a map. Now, don't get me wrong, they played all of the Japanese orgs, so maybe that's a little caveat there, but I think that they were pretty comfortable in มาดูกัน not dropping the map does show a certain level of strength. โอเค เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้พี่ทีมกล้ามเป่าจัดอะไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนวันนี้ผมเจิม FS และ PRX ผมเจิมไม่เคยพลาดไม่ต้องกลัวครับแชทถ้า ไอ้จีแจมคือมึงเรียกตีให้กูอ่ะเนี่ย เอาไม่เอา มึงเรียกตีให้กูครับอันเนี้ยดีตายเราบีโอ้กล้ามพี่ทีมคือแบบเบิ่มๆเลยป่าวะแชทเบิ่มๆเลยป่ะน้องซีสวัสดีครับอยากฟ้องเอาตังค์หวานๆไอ้ตาวดีมันก็สวัสดีครับเอลฮัลโหลบรูไหนไอเฟิร์นมันมาแล้วเหรอไหนวะก็ตามมาดิครับวันนี้จัดเชียร์ RRQ ใช่ไหมโอ้เฮลโนบรูโอ้เฮลโนคืออะไรอ่ะ Nothing on the line this time. Yeah. They're doing it one more time. And of course, การไปดีแย่ขากูอีกเหรอ Cruz's assistant coach back on town โอ้ and แซ่บตาว่ะ is now the coach of RRQ and there's a little สเกิร์มมีใครชนะยังไม่เห็นเลย rivalry going on today. Yeah, I mean there always will be. วันนี้เรียนได้ไหมเรียนคู่ยุโรปพอวันนี้ดูมันๆหน่อยไม่เอาเดี๋ยวไม่ได้ดูแข่งเหมือนเมื่อวานอีกนึกถึงคลิปเมื่อคืนนี่มึงดูแล้วขับเอาคลิปนั้นเครียดจริงโคตรฮาโรซี่สวัสดีครับไม่รู้กูมาขำใส่มันยังไม่มาเลยเอลน้องได้มาสวัสดีครับทุกกูกำลังเจ็ดส้มครับนีออนเนิร์ฟตอนไหนโอดีออนไม่มีเนิร์ฟหรอกไม่มีอ่ะมันกดลิงก์นี้ไม่ได้อ่ะ นี่สวัสดีลูกค้าจามผมได้ไงผมตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้ มันก็ยัดเยียดขายกูตลอดเลยเนาะ ร้านเราคือ69นิ้วราคา990 บาทที่เป็นลูกค้า กูไม่ซื้อครับ ที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ลูกค้าชื่อจัสใช่ไหมครับ ไม่ครับ ผู้ชายหรอครับ ไม่ครับ ลูกค้าจะทำอะไรครับอย่านะวันนี้จัสโก่งยังครับถ้า FS ชนะอย่าลืมโก่งด้วยนะครับ มันใช่หรอเสนอคอนเทนต์ให้จัดเอาพ่อมาเล่นวาโลเฮ้ยสวัสดีครับเบลล่าสรุปไอ้จัสเผด็จการยังแล้วไอ้บ้านม่วงเลิกเหี่ยว เอ้ยเราเลิกตีกันได้แล้วเรื่องเมื่อวานก็ปล่อยเมื่อวานเอ้ยคุยพิธีก่อน กลับไปบ้านม่วงเดี๋ยวนี้กูไม่ต้อนรับ ไอคิซิโร่คำหนึ่งการที่สตรีมสตรีครับ The fans are wondering. We see you play the skirmish. You're a regular here. Was that your team's, call or was it your own call? So my team was scared to 1v1 and they sent me demon of 1v1. So yeah. เฮ้ย So they're confident เฮ้ย that you can win. เดมอนเอาวันวีวันว่ะ Right? Well, Hey! this match is against RRQ. As I said, what's on your mind right now? The skirmish that's about to happen or RRQ match? Skirmish. Not the match, only skirmish, yes. Only skirmish. Yeah. All right. Well, any words to your skirmish opponent today? It's going to be Coach Jovi. Oh, sorry. Hey! Any words you would like to say to Jovi? Say it right now. Good luck, Unc. เฮ้ยกูรักอ่ะเฮ้ยเฮ้ย Oh man, T Love. คนเก่าเจอคนใหม่ว่ะ He's been doing the skirmish for full ขอบคุณสำหรับซับมา6 เดือนครับปาโน for a while. สวัสดีครับมาใหม่เหรอมาใหม่จริงปะเนี่ย Don't look at the win Oi, rates. T Don't Love. look at the win rates. Don't do that to my boy. He's coming in confident with some disrespect. I like it. Well, speaking of disrespect, the thing Oh, that you have to Joey. point out is that Jovi asked Cruz to do this. Yeah. He wanted to have that little square off, and Cruz decided not to. So, Hey! Buddy, that's cribbing. I guess what T-Love said about his players being scared to skirmish, he is absolutely correct. You'd think that Cruz should be able to just wipe the floor with him. I'm pretty sure he can. Or maybe it's the other way around. Cruz is like, เฮ้ยไม่ดีคมเกินไม่ดีคมเกิน do these coach He's trying to take skirmish like the things. moral high road. It's crazy. You gotta show up. I mean, let's see if Tilo can get the job done in Cruz's place. He's up 4-2 right now, looking pretty comfortable. โอ้เรารักกันต่อเวลาบีทขอบคุณนะซับ6 เดือนครับบีท Need Cruz. แล้วทีเริ่มให้5-2 He's beenแคท doing this every single year. I feel like he's, pretty seasoned
in. Yeah, he's got to be locked in by now. Yeah. That's how Hey! the skirmish works at this point. At this point, I know Jovi Howdy! used to play a lot of Valorant, but I think things are different now when you're the head coach of RRQ and you're Monyet ดี is ครับ in เลิกอ้างเอง bragging. ไม่ชื่อ You're กูได้ like ละครับ freaking out and trying to do the game plan. He played on stage in Shanghai during the offseason. So Oh yeah, that's right. Jovi did have a little bit of stage experience A little somewhat bit. recently, but taking a look though, RRQ going up against a Pearl Haven fracture. I'm very curious if we're เอ็ going น to ค see รั the บ same Pearl comp that we saw from RRQ last time. They Right. brought out that KO, which we thought kind of was บีน an สวัสดีครับ answer to คุโรสวัสดี the ครับ chamber. So I'm not sure if we're going to see that. มา from ใช่ them. แล้วไม่ได้มาช้าเลย โอ้โห I think นอนได้ that's กี่โมงแล้ว gonna be เมื่อ a เช้านอน really เจ็ด big โมง map. เช้า We've seen กว่ายุโรปจะจบ play Pearl with เออ already, and it looks perfectly strong. So ดูยุโรปกันแทบตาแตกอะเมื่อเช้าอะ Looks perfectly strong. แม่งหก All แมปเลย I ดิ know is I do hope that ใครวางไม่ดีครับ regardless of who wins this one, I hope that it's going to be competitive. ค้าง I ปะ want to ค้าง see that ค้าง level เหรอ up from RRQ, and I still want to see ใช่ค้าง FULLSENSE ยังเนี่ย putting up the same kind of performances that they've been having so far, because I want to really continue to believe in this squad. And we should not call it a train. We should call it the tuk-tuk. The tuk-tuk. It There should be we the FULLSENSE go. tuk-tuk. ไปแล้วโอเค There we โอเค go. I feel like those aren't very หนึ่ง fast. ไปแล้วหนึ่งไปแล้วครับ Oh, we're don't go very gonna far. put nitrous in this thing. It's gonna go crazy. All right, we're gonna soup it up and bring it น all น the ท์จะลา way ไปเดี๋ยว to น้องชาย London. กับบินบาร่าสวัสดีครับ Yeah, so here are our predictions for today. Of course, วันนี้ it was ลุยทุก really คู่ hard ทุกลีกไหม for us แน่น to อน not. I think over the weeks, you know, the เฮียส้มทั้งกระดาน อันนี้ believers ใคร on วะ the talent pool มัน has like question mark อะ kind of started ใครก็ to ไม่รู้ drop มีรูป off, ว่ะ especially when you're going against FULLSENSE who looks like this. Yeah, I mean, I think it makes sense. I'd be feeling a lot แน่ better นอนแหละ about แน่ my นอน prediction แน่นอน if บิด Seth, you'd gone the other way, unfortunately, with your score right เฮ้ย bottom 6 there. 7 ว่ะ Much confidence. But You're so bad at this, Seth. 6 7 I tank these ones so they can pop off on the global shows. Ah, sure. That's how you get the 13-0 streak. Oh, I see. Use up You all your save the bad luck magic there. for there. Exactly. All the Yeah. bad luck ตอน you ยุ get โรป out of ส it, ง you คราม know, เรื่อง you อะไร get วะ the จั bad นไม่มี juju, สง and then ค you ราม go to เรา the รัก global กัน shows, and ดี then you เนาะ just make everybody else เอ look อ like clowns. Well, speaking of ผู้ bad ฟ้า luck, สวัสดี it's ค even รับ worse them today with all of us picking for FULLSENSE. You know, we've seen that happen before. ใช่สกอร์หน่อย 2-1 Paper กูเซน Yeah. Well, it's not going to be the first time. สวัสดีครับแฮมเมอร์ส I วัสดี don't ลั่น really ไหม believe in ลั่น those curses anymore. I เดือด believe we have no such power. We are เปิดโหวตแล้วนะ worthless yappers here, and when it comes to predictions, clearly. But I think I agree with you, Achilleos. All I want is a really good match. We have seen, you know, the higher part of the ceilings of both of these teams here, and I hope they both bring it out on the server. Now with the ไม่ waylay changes, I hope RQ has วันนี้ adjusted กินแมป as เหรอ well. วันนี้ยาวๆไหมวันนี้ Just มึกยาวๆไหม have to wait and see. As we send it to the ไร stage, ตัน we're gonna 3 have ถึง 0 เช RQ ลซี facing เครื่องหมาย FULLSENSE. สี่เหลี่ยมจัสกบฏวาโลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสรักเหลี่ยม นะครับพี่ชายพี่การสวัสดีครับผม เวโต้แมปคืออะไรครับถามในแชทไม่อ่านโดซะเลย โอ้โห มันไม่ใช่ไม่อ่านแชทมันรันขอโทษได้ไหมเล่าวิตเตอร์แมปคือเลือกแมปครับน้องชายเลือกแมปครับเออแต่เจิมวันนี้ไม่ใส่เจิมนะ วันนี้ไม่พูดนะ วันนี้ไม่เจิมนะโอเคไหมโหวตทีมชาติเหรอเอาดีเดี๋ยวนะไม่เชื่อพูดจริงไม่เจิมบ้านโมลุมเงี้ยน้อยเอาเข้าไปอีกมันอ่านไม่ทันโอ้ยไอ้เงี้ยโหวตก็ต้องดู1-1ก็ต้องดูเข้าใจไหมวันนี้ดูเดือดนะอ้าวมันออฟไลน์วะ RRQ 2 0 อุ FS ทารอนเลเวอร์จำไม่จัดคือไงนะแป๊บนึงนะครับเฮ้ยขอบคุณสำหรับ10 สตรีครับเฮ้ยมันมาอ่านไม่ทันจริงเราขอโทษเอามาแชทมา FS 5,000 ละ เอาดิมา RRQ พี่หวานสวัสดีครับ started with ผม 2 wins here in stage 1. เฮ้ย but ปาโน their กับนักกิฟ playoffs ซั are บครับ still not secure because last week they ended up W dropping Pano the first match to T1. ขอบคุณ And ครับ right ผ now ม they're not looking the ไล่บ้านนำ strongest ปิว we've seen this team in a while. We know the potential มา of this team. We know that they have the skill to hell make it no, to bro. international events. But last week against T1, it was not a convincing performance from this very experienced squad. I want to see a bounce back this week. They have a tough opponent across the stage from them, and they're going to need all their power to lock playoffs today. Now they really ไม่ are. มี This is นะครับ gonna ไม่ be มีนะครับ another เฮีย big ไม่มี test นะครับ for RRQ. Continue to
try to find their footing. Like he said, we know the capabilities of these players. They have been able to put that on display, but in glimpses so far in stage 1. We need to see consistency across the board for this squad. That is what they were operating with when they lifted a trophy. That's what they were operating with when they defeated the core of this FULLSENSE team and denied them access to Champions Paris. Yeah, exactly. And FULLSENSE, formerly Talon, at least with this core, definitely want their revenge. To be denied going to Champions, that must hurt so bad, especially after a glorious stage 2 last year. But they are also having a magnificent stage 1 this year, especially with Leviathan joining this roster. He's slotting in just nicely for his team. Now, he's just been so incredible to see. Hey, W. And Leviathan has just damn, not like that. W. As a player and in his own right, has also been very much solid numbers in his own performances. I think he's kind of in a bit of a renaissance because he's looking a lot better than he was last year. Yeah, absolutely. I think Cruz coming back with his team was such a perfect move. You can see his leadership on the server. You see how much the rest of the guys on that team respect him, listen to his calls wholeheartedly. I think this was just the perfect change. That must be so magical for a coach because we've seen all the coaches end up the players aren't following the game plan, but now coach stepping out of the coaching booth is like, look, I'm just going to join you guys and tell you everything that you need to do. It's just a matter of time before Alex does it. Maybe he did win the skirmish last week. ราชาตาเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยผมมันสั้นไปว่ะเฮ้ยอันนี้คืออะไรที่มันแหวกจัดอ่ะ But yes, that would be amazing to watch him. เอ้ยอยากกินกันได้ไหม With the boys here, Trophy as well also has that potential. He's done it like you mentioned, Seth, earlier in the offseason. เอาเข้าไปตัด ส้มชนะบวกสูงไม่เชื่อก็เรื่องของพวกมึงถือว่าท่านบอกแล้ว จะไปครับท่านสโนว์วูฟคำเสนอ1,000,000ครับอดีตโค้ชทารอนใช่ไหมใช่ครับโจวี่อ่ะ Good old day man Good old day how sharp and decisive the calls are. You don't see anyone really wondering, looking lost on the defaults. I think Cruz has a tight leash on this team and really knows how to use all of that. คิดถึงทารอนสิคิดถึงนะจะได้ไปขอตังค์อ่ะ He's talked about it before after the game. So sometimes สบายดีมุ้ยสบายดีครับสวัสดีครับพี่พี he has to rein them back in, which can take a round or two. So those are the kind of mistakes you do not want to be giving over. เย้ยผมไม่กล้องไม่ไหวว่ะพูดจริงว่ะผมไม่คิวยังได้นะผมไม่กล้องไม่ไหวว่ะ So you need to make sure that you are going to be playing a tight game. You need to put up very solid performances. But for RRQ, you have to remember what is on the line. You lifted a trophy last year. Got denied. You played 3 best of 5 to try to qualify to Santiago. หรือมีโอกาสไม่ได้หรือมีโอกาสไม่ได้คืออะไรของจ้าดอกไม่ได้อยู่แล้วครับถูกแล้วโอกาสอ่ะ Ho Chi Minh City in those finals, and if they ทำไมโค้ชฟอร์ดกับโค้ชทีมนั้นหนึ่งไม่ถูกกันนะครับแค่คร่าวๆปัญหาภายในครับตีกันเรื่องแบบ Yeah, absolutely. This could go either way. ไม่รู้ว่ามันไม่ชอบขี้หน้ากันมาน้องช่างหลับตาตัดไม่เกิดอะไรขึ้นกับอะไรไม่รู้เหมือนกันน่ะ Frost to RRQ หรือ Frost to Global ครับ Global เดี๋ยววีว่า RRQ ว่ะเฮ้ยแฟนคลับ RRQ ก็เยอะนะมึงไอ้กองบอกถ้าแพ้ให้โทษช่างตัดผมเหรอคนไทยมาเยือนครับเอาดีพี่รู้ละนั่นพ่อครูครับนั่นพ่อครูครับเฮ้ยนั่นพ่อครูครับเฮ้ย You need to have Monyet rather to have this incredible impact for RRQ. เนี่ยจ้าจะพูดดีครับเขาเขียนอะไรเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ Continuing with this comp right now, but you're right. Monyet is one player we haven't seen be unleashed all month. So I wonder what's going on with his team right now, and if today is the day where he is going to. เฮ้ยอะไรวะ I want to see the Monyet when he first joined RRQ. After he was on Paper X, he came in, he played versus Paper X. He got the ace in the first pistol round, and he just started tearing with that Neon. ถ้าชนะนี่4-0เลยนะ4-0เลยนะชนะเนี่ย All right, we're gonna send it over to the casters. We got Quack and Pilsky.
Yes, it's us. Hi. นี่ทารอนโดนถอดเพราะบิดตังชัดจะใช่ Yeah, I mean, this is absolutely the whole thing that we have between FULLSENSE and RRQ. A FULLSENSE which has been kind of speeding towards playoffs. Essentially, RRQ somewhat limping across the finishing line at times, and even last week they kind of actually didn't make it past the finishing line. Yeah, unfortunate. I mean, RRQ looking for recovery now. Another tough เวลาคนโดนชื่อคุณพ่อปิจูนมีฉุนบ้างไหม And honestly, some struggles, some serious. ไม่พอปิจูก็พอทุกคนแล้วจังหวะเนี้ย too well in this group. Over on the side of the boys on เว้ยเอาน้องเป้ากันเลยขึ้นเนี่ยน้อง mentioned on the desk. This is a revenge match. ถ้าเอ็มไม่ชนะพอการันตีชี้หนึ่งได้ไหมยังครับเหลือทีวันเพราะว่าให้เดาเอาจริงๆไม่ได้อันนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ทีวันก็ชนะเซต้าใช่ไหมประมาณ 90%ทีวันชนะเซต้ามันก็ 4-0 เท่าเรามันก็ต้องมาเจอเรา วันนี้น้องในสวมร่างเป็นทิอี้อดีตราชาตาเดียวน้องได้สั่งเสียราชาตาเดียวรุ่ง2ให้แก้แผนตบ RRQ ชนะ 2-0 จบรายงาน มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะลาวันมาดีครับอย่าพูด1 คะแนนได้ไหมหรอแกมาตัวซวยโอ้ยไม่ตัวซวยสรุปชื่อพ่ออ่านชัดๆว่าอะไรเฮ้ยคนดีมันยากอ่านแต่แย่ๆไอ้ชั่วอ้าวขอบคุณเจสตรีครับชานมไข่มุกมาครับแชทยินดีต้อนรับสู่ VCT PACIFIC วันที่ 10 ครับผมวันนี้เราอยู่กับฟูเซนเจอคิวแบบแรกนะอาคือคนเรียกอย่าลืมบทกันด้วยทุกคนนะมาโอ้เซลูโนไฟของ84ครับมาดูมันนะแชทดูมันนะโอเคป่ะ A main being taken, however. Chamber on that info mine over there. Trademark can be heard here by FULLSENSE and Leviathan's on the lurk. It's just going to be a pretty simple 1-4 ace play here for FULLSENSE. เขานี่ออนอันเดียว2 นี้ And a fragment to try and hold them off. Monyet has arrived as well. He does have a fragment close range shots, but just kick things off. Premier and Leviathan drawing first blood. A main being held just makes things so much better. Monyet. เฮ้ยเอาดิเอาดิ get one tapped. FULLSENSE looking as sharp as ever, but very battered and bruised, making their way through the map. Cushy with Sheriff in hand. Got 2 stars. Onyx Pharaoh to try to get onto this spike, but FULLSENSE in the 5-on-2, not giving them much of anything. Yeah, you mentioned those bruises, but it doesn't feel like it's gonna be a factor in this retake. โอ้ดูทันวางเป้าดิ The Sheriff in Cushy's hands, despite the recon that's been tossed out. Doesn't feel like you really have much left to say in this round, despite a lovely little flick here and there. It's still going to be FULLSENSE with the pistol. Well, RRQ a lot of those pistols, but still started the halves quite poorly up against T1 as they were ecoed on the second round 3 times in a row. This time not going to have the hot start in terms of winning the pistols that they had previously. They have to just take an eco and look towards that first gun round, but FULLSENSE looking as sharp as ever. ใจก็เงียบไว้ได้กูไม่เจอกูเงียบ Win over RRQ would be, again, a tick in the book of FULLSENSE. The problem is RRQ is not in great form. I think you actually do have to kind of wait to see the game against T1 at the end of the group for FULLSENSE to get kind of a true test for them, because the rest of the opponents they've had in this group haven't really put up much of a fight yet. Yeah, that's a fair statement. FULLSENSE would be the first big Titan one as well, but I mean, other than the slight attempt to take a main, it's just still going to be FULLSENSE being able to overrun the entire site. Yeah, they haven't played Pearl for a little while. I think it was in their first series that they did play it against DFM, and it looked quite good for them. DFM picking it into FULLSENSE, although it was a winnable game for DFM. RRQ, on the other hand, did debut this comp, a change up into the double in just that last game against T1. And had some very good rounds, I have to say, particularly the attacking side, and some of the prep on the pistols was looking great against T1. But they're playing against a bit of a different style here for FULLSENSE. เล่นดีจัดเฮียมึงดูความละเอียดดิ Neon coming in, but at least for this round, just to โอ้เขาไม่ให้เลยว่ะ as much as possible. ต้องเล่นออฟว่ะ Killua on the hunt. Sheriff in hand, wanting to add a few more to the Nightfall. He only has the light armor, so ชนะได้เป็นมาสเตอร์เลยไหมยังครับ going to ยัง go down to the spike, not going to exit into spawn side. And so FULLSENSE a very clean anti-eco there. 3 rifles and a Sheriff brought in towards round number 3 here. Their bonus is looking scary. เดี๋ยว pay off. Very possible and much so on the cards. I mean, if I could kind of pose a question, แดงบีเว้ย it feels as though RRQ in their game last week against T1. นิ่งจัด took a little while to get started. You know,
it's been mentioned that they've made several mistakes. What do you think those are exactly? อันนี้มาดูบายลางเอาแชทมา Ecos put you in such a bad position. You lose 3 ecos in a row. Yeah, like it's very hard to describe what they feel like as a player in a big pressure game like this. มา RQ นะกูกลัวคนเดียวเว้ยกินเว้ย So hoping for a bit of a better start. That's a nice util combo to wrestle control of A main here for FULLSENSE, and as such they do get that run it back early on here for Primi. RRQ will have been well aware that they wanted to try to work that A main control to be able to secure the ถ้าเรา ball. หนีจิมกินได้อะ The question is how they kind of play out the mid round from there. It's quite a flexible comp with the double unit. They've got ไม่ a lot ไอ of ฟิโล info มันมา gathering. ช้า They เว้ย want ส่วนใหญ่มันจะมา Drone แบบ still there in the back หลัง pocket ๆเลย pushy. But after that A main was taken, FULLSENSE is กูเลย gonna แบบไม่นี่เว้ย make their way back towards ตัว the big แรกๆ ที่ side. ต้องกลัวคือต้องไอจิมกินก่อนเว้ย Looking to come up with the goods yet again here and try to slow down this offense. Already pinging out the progression star from FULLSENSE. That's quite a big responsibility. Ooh, the smoke coming up as well. Jemkin at least should be able to rendezvous away. Does. See the rotations coming quick enough. Jemkin just playing at the back of the side. In comes the runner back, and FULLSENSE are going to pick up the pace now. Unfortunately will not stand up to the task. กูเท่ Jemkin goes down after a slight trade, and Crazy Guy at least still close enough to get a couple of spams through the smokes. The chamber is dead, which allows Leviathan to actually get on this lurk towards Street, so he can potentially pick RRQ แล้ว on the นายเลิก cross. ยาว They're นาย being เลิก slowed ยาว down เลย for now. นายเลิกยาวเลย Taking us a little time. Pop flash sent across though will allow Monyet safe entry into the back of Halls, perhaps double teaming up against Killua, but คม still กล้อง positions being held. And a tough Whoa! choke break past the off angle. Wait. It could be enough. Despite the kills coming across now, there goes Leviathan. And it's a split angle that Crazy Guy has to consider. He pushes up towards Pillar. โอ้ มึงดูคอร์สไฟดิแชท FULLSENSE takes the bonus. And Crazy Guy was looking Man, pretty dude, good on the even more lewa. KO up against T1. มันดูดีไปหมดเลยว่ะ You can tell he's sharp. I mean, the motivation must be maximum for this man to make it to the How Ho Chiดี Minh finals. And to be quite honest with you, from what you've seen at the start of this group stage for RRQ, I'm not confident they're going to make it there. I gotta be honest. Not looking too outstanding. They've already lost the bonus here of their map pick again. A bit of a หมายความว่า lackluster สกอร์ start. ใช่ไหม overall. สกอร์ Killua just Score, continues to look like the score. best initiator we've got in the league right now. เออ Him and Primi have been just kind of tearing teams apart. Granted, you know, the past opponents that they faced up were of different, varying degrees of difficulty, but still today, I mean, they're just continuing forward again and again. RQ this time, though, taking mid. Yeah, Leviathan, very passive positioning. Playing around his couple of trips, he's got that deep cam towards A main. Outlaw looking for a pick onto Crazy Guy towards A. And once again, it's a well-placed fragment to slow down the offense. Oh, doesn't really quite matter, does it? I think he just got picked through the A main smoke there. And RRQ have just been sitting in middle hoping for เฮ้ย FULLSENSE เฮ้ย to เรา even เดิน do กลับ anything. เฮ้ย Oh, no. And yeah, I mean, they fall away. Exfo's just been left on his own. Bandit in hand. สวย Just จัด not the timing he was looking for. เอาดี Then there were 3. Back out from Arts. An opening shot from Jemkin. But it's still not going to amount to much else. Cushy. Oh no, tried to play around the cage, but Cruz was still straggling. Oh behind. my That's enough God! Coverage to get FULLSENSE up to 4. Yeah, juggle away the Outlaw as well, so they come away with every Mega rifle. Big Bonus Ben, and aw. Pistol one, clean anti-eco. This is a hell of a start to Pearl here for FULLSENSE. It's a map that they played quite well on, haven't changed their comp up. And this is the second time that RRQ has picked it and not quite got off to the start that they were looking for. Starting out on the defense this time around. พี่ดีม As they head into โค another ตรไป round, ว่า they've got พี่ a lot of work to do. Let's see what they're going to come up with. เอามาฟังดิกูลืม No, not. They go second timing, I think. Maybe last one, guys. Hey, can you do the flash for us, maybe? Cam shop, I think, guys. Cam shop. I break. The flash to set them up on the line as the Prowler gets dealt with. Nightfall invested here, and FULLSENSE will speed up through R. Oh, it's just going to be Shit Boys trying to pull some attention away for the time being. At the same time, everyone's still kind of holed up towards the back of stairs. Blazewall going to get them entry. Crazy Guys to back off and just have to worry about the back of A main, which FULLSENSE already quite aware of. สวยคิว Here comes Primi for the check. สวยคิว With the flashes. โอ้ย And the guy just continues relentlessly. I mean, this keeps Oh happening to my RRQ. They God. take this A main control, they get sandwiched, and it never feels like they're quite fighting together. They never find the cohesive crossfire to try to pick FULLSENSE on the cross. The fast lanes and the Blazewall are doing an excellent job cutting up these angles.
เซฟครับ and Jepkin, well, ไม่ให้ just เซฟด้วย Jepkin, who hasn't even seen anybody this round, operator in hand, wants to try to hold on to that if he can. Kilo around the corner here. We'll see if he can try and hold on to it as much as possible. เอาดีแชท Players on the hunt now, but at the same time, it also kind of felt like ไอคิวมันมาฟาร์มไฮไลท์หรอ from Killua. Yeah, เฮ้ยอย่าให้มันวอร์ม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  Back of A main, and that's where the spike goes down over the site. Jemkin now being surrounded. อย่าให้มันวอร์มอย่าให้มันวอร์ม Well, to at least take down 3, but เอาไปสาม it's way too overwhelming with the entire force of FULLSENSE. He gets just enough kills to get a 2 of the force though, and I think you มี invest ตีแล้ววะ that in that ใครมาเอา next RRQ round ไหม every day of the week. Nothing is going right for RRQ. You need an edge anywhere you can get it at this point. See the actual after smoke on A main. ไอจีสตันสวยด้วยเมื่อกี้ Surprised, honestly, if that was FULLSENSE's. Wasn't keeping an eye on who invests that over there, but you can see the smokes, the blaze wall, the fast lane, all invested to really cut this round up. And it means that the players in A main get ไม่ไทม์เอานะครับ RRQ ยังลุยต่อเอามาดูกัน Really nice play in the mid round for FULLSENSE. What you have when in this team is just everyone's on the same page. Tour de force, though, as mentioned, will slow things down for the time being. It's time for a star round from Jepkin. Got a fair bit invested in it. Couple of buckies. Cushy on a sheriff, a weapon that he often does quite well on. Monument on the spot here. Can't afford to give up his life. Just drops the relay bolt, and in comes the Hunter's Fury as well. Comboed out by Cushy. This is great play with the ultimates here for RRQ. เฮียคอมโบมันได้ว่ะแชท Put themselves on the front foot. Meanwhile, for FULLSENSE, though, still got to worry about Leviathan trying to poke around the A site. Cruz is taking his liberties as well. Making moves through Art, joined up by Killua here. Drone goes through the middle of the map here for Cushy. Goes looking for FULLSENSE, but won't find them. Just avoiding it for the time being. Thinking to still reaggress, pull off that A split. They smoke things off. RRQ just trusting the safety and numbers approach here. Which would be wise. Crazy guy still getting all the information despite the เราจะใช้แท้เหรอวะแชท weaker weaponry. Range could still be good. FULLSENSE running out of time, wants to get the spike down. He got more frags and สวยพี่ทีม but Cruz will do well with the wall bang. Another player spotted with the Prowler. ไอ้ยังไม่รอด Second coming back across. And suddenly RRQ put themselves in position to put the first round on the board unless Cruz will try either way. Monument out with the Bucky. Xfero into relay forward. And there we go, 1 to 5. ไทยแท้ FULLSENSE are going to be able to put a แพ้ 2 อี or โค 3 แต่ไม่เป็นไร similar stuff from T1 up against RRQ in just their last series, where it felt like even if you were severely up in numbers as RRQ, they were having a tough time kind of putting some of those rounds together. ไอ้เหี้ยเอ้ย Able to scrape their way through that one. Starts off with a pick on the chamber. 2 of the force earned by the exits Jemkin found in the last อันนี้คอมโบ round. มึงได้ว่ะมึงเป็นคอมโบดิ Fury to further extend that advantage, and enough time for the Buckies to get involved and for Jemkin to rotate over with the 2 of the force. React a little bit faster, okay? When you see โอ้ยไอ้คิสิกายมันคอแผนอะไรเนี่ย มันบอก That's ฟัต something เตอ we've ร์ heard ฟัต from เตอร์ RRQ อะ before. I remember one yet Hey! saying faster, everything Oh, faster. yes. Now you got Crazy Guy. Perhaps that's what you need. FULLSENSE also not want to shy from playing fast, though. Leading out the Thrifties, interestingly enough. Once again, Jemkin's been dropped off in A main on that info line. Big rotation over towards the B side of the map from RRQ. FULLSENSE prepping themselves for a take on street here. I wouldn't mind this. It's good recognition from RRQ. What to do after this? โอ้เหี้ย4 คนในไซส์แชท B main control. Flash up over the top, and RRQ will take B long here. Just trying to play it from a different angle, different position that FULLSENSE would have to work around, but also kind of taking things a little bit slow. It's Primi all the way up with the slow walk on the run it back, pulls Crazy Guy away from heaven, allows for Cruz to find some quick entry towards the back of Halls. Xfero still in position, however, and then the trades come in. Monyet, this is what RRQ was setting up for. Now, FULLSENSE pulled apart, disrupted by the position. Suddenly, more kills coming across because Primi's still online. Overdrive will slow things down, putting things down onto just Leviathan, where Monyet will finish it off. He's been much needed. I mean, he's played nothing but Neon, but he's taken a performance dip since some of his previous highlight seasons. NT Star that RRQ have been needed. น่ากลัวว่ะเหี้ย Stage of Pacific.
FULLSENSE almost find a way to pick that last round up. See, this kill in backhalls makes the difference. Cushy swinging out on his lonesome, and then Xfero takes a 1v1 as well. So it's looking a little bit disjointed until one actually get involved in the action, and the rest of the round cleaned up with Jemkin by himself. Big 3k from him on the Neon. So we headed to round 8. And that's what everyone has kind of been hankering for, is just for Monyet to get more พี่ดีมูนวอล์กเข้าแบ็กไซด์ไอ้สัตว์เอ้ยเพิ่งดูไมเคิลแจ็คสันมาปะเนี่ย FULLSENSE itching for the retake though. Cushy picking up the orb, getting a little bit closer to a Hunter's Fury, but still not particularly close. Jiggle does spot out FULLSENSE here. You need to be careful not to stick around. The Neon can catch you in some of these off angles pretty easily. So sensing danger, just backpedaling back over onto site. More smokes being set up while Cushy jiggles around. Opts not to stick around here. Still 3 players over here to defend from RRQ. A lot of reactive utility. Crazy guys, still a fragment and some flashes to go. Close with the judge could go huge. กี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเอ้ย It's gonna be relay bolt, but just utility to hold off. FULLSENSE spam all across. It's the ball that cooks Monyet. Comboed with the relay bolt. They just take the judge out of the equation. Now Leviathan kicking towards that trademark. Xfero feels the need to go looking for information because FULLSENSE have cut sound on A. Has to be careful because Leviathan's around the corner. Is that a fake? More sound still being heard over A main though. I mean, only the Neon was spotted there, and sometimes you do leave your Neon on a lurk. There's a little bit of a fake thrown over towards that B side of the map there for FULLSENSE. That has drawn a rotation. A site's open for business once again, and Jip Boy's sending it at Jemkin. Ooh! Unfortunately, just not able to react. I mean, he almost had it, but the slide, that's the Neon effect. On towards a retake shift. I mean, it's, again, a round where it feels like FULLSENSE are out mid-rounding RRQ. Just cannot get the clean duels and execution that they're looking for, and now they're getting shut out by the util. Might just be a call to save as well. เฮีย You don't have the ตั้ง right ใจโดนสแกนนะมึงกูว่า spike going off soon. ตั้งใจโดนสแกนนะมึง Looking like an easier 6th round here for FULLSENSE. Do have the overdrive ready to go. มีกดแชมเบอร์ไม่น่า Side of RRQ, operator was dropped, but should have enough money to be able to reinvest in one. And Cosmic for one of these retakes would be something worth looking at. FULLSENSE could have gotten the operator on the attacking side if they wanted to, but they've opted to just leave it. มิดลาวถือว่าหวานเจี๊ยบ Gameplay is working excellently for them. For RRQ, I mean, it's very clear they've got good prep on this map, and they have a lot of setups designed around the KO flashes. I hear a bud coming. I mean, yeah. The thing is, FULLSENSE, they're just playing a 1-4, and they're kind of playing these rounds at their own pace. They change up the timing every time, so they're not really readable about when they're coming in the mid-round. And that's what makes it hard around those KO flash timings. Like, you need to get that clean execution where you're actually catching the death ball. ขอย้อนไปดูได้ป่าวะเมื่อกี้แป๊บนึง Out there for 30 seconds left. More sound still being heard over A main though. วิ่งกลับ only the Neon was spotted there, and Set sometimes you do smoke leave your Neon on a lurk. There's a little bit of a fake. ตั้งใจโดนสแกนให้นีออนวิ่งกลับเซตสโมกบีดึงคนไป Over towards that B side of the map there for FULLSENSE. That has drawn a rotation. A side มึงว่าไงวะแชท once again, and Jip Boy's sending it at Jemkin. Ooh! มึงว่าไง Unfortunately, just not able to react. I mean, he almost going heavy up hard on A main, and then they're just cutting these setups in half. They're either using the Blaze Wall or the fast lane. Astra smokes, like, they very much understand how to pick these kind of, you know, defensive setups that are set up by the KO in the mid-round or drones out onto the line apart very easily. So that's where as RRQ, I think you need just, honestly, a little bit more brute force aggression. วางไว้หมดแล้วพี่รู้แล้วอ่ะ Maybe if you're playing this stack-heavy style, เขาเรียกต้มหมูจากที่รักโอ้โหเพื่อกำลังตีส้มคาเฟน That's what Monyet was calling for, or Crazy Guy was calling for, to react faster to things. Think about the first round that RQ got in this map where Jemkin แบบไม่เกาะนะ This time, however, มาดูกัน he's back over คิวไทม์เมาส์มาจะเป็นยังไง A main control taken in the meantime by RRQ yet again. They've left the judge over there, and they're thinking about going for a little bit of a rotation. Cushy keeping an eye on Art. Jemkin's glass cannon with the operator here, and he's got a lot of players heading his way. ไปเฮเว่นเหรอ This could be hell. He's gonna evade all of it now. Meanwhile, however, FULLSENSE just kicks down the doors. It looks to take the site, even going a little bit further. Crimmy unfortunately gets decapitated by Xfero, down onto the next. For Cruz now wants to apply more pressure towards the back of Link.
Plan hasn't gone down here for FULLSENSE. They are playing around a flood, and they're going to make an aggressive play towards Street, punished heavily by RRQ. Relay ball comes in, unsettles Leviathan, but with a 2-man advantage, RRQ are just waiting for the next mistake. It's a slight overextension, and more mistakes coming in will put them down to the stake where it's now RRQ back in to tie, well, or at least put the score up to at least half what FULLSENSE has. Jemkin didn't get that opener, but Xfero punishing Primi for walking into Street there. You can see FULLSENSE like they were anticipating a flood. It's a very common play in this meta. I think a lot of teams have become conditioned to play against that because in the real meta, that's exactly what you got. You tap the spike, and a lot of the time you're playing against these comps that will fast lane up, flash in, and they're running to the site, and that's the kind of thing you need to play around there. Less common with the double E. It's a little slower moving, but yeah, I mean, you still can do that kind of thing. เขาไทม์เอาท์มามันโอเคว่ะเพื่ออะไรนี่ไงสัตว์นี่ไงอยากรู้อยากเห็นนี่ไงไม่เห็นจะโดนกระสุนนะ Four Phantoms. The judge still has traces. ห้องนี้ติดยังไงวะแชมป์ Cam is still so good. And you can see all of the mid aggression. I don't know if that's new tech for FULLSENSE or if I'm kind of like not familiar with all the new tech nowadays. ติดยังไงวะ That is disgusting, man. A lot of teams going to be stealing that. แล้วนับต่อเหรอ Great prep for the potential matchup against RRQ, and now it's just keeping Jemkin at an arm's length, looking for that hit over onto B side, possibly if Primi. มันติดยังไงอ่ะติดจากหารเหรอวะ The map, Cushy almost caught on the off angle, but he's looking a little bit more switched on today. Cruz goes down, no smokes left up here for FULLSENSE. They're going to have to rely on the cages in the fast lane. Blaze Wall still in play for Primi. It's a little dink through the wall for Jit. Just a bit. There we go with the fast lane. อ๋อมันเป็นกล้องของร้านข้างบนสวยเป็นกล้องของร้านข้างบนไปยืมเข้ามา Still with Cushy up from behind, and he's going to be the biggest demise. โอ้โห Make that a third with Primi finding a slight trade back. Does he have it enough, though, to get the spike down? It's 15 seconds left, and he does. Needs coverage from Jit Boys. Comes back in to hold the off angle. Takes down another player, and then it's just Jemkin left. Hit by a flash, and he's looking for a line of sight, but doesn't quite have it. Does he push up? Close range, and that's going to be a difficult shot to hit. Crossfire sort of being set up as well, while Primi's just tucked into the corner. Spotted out towards the back. Primi off to the lines. And Jemkin just has no idea how he's going to crack this problem apart. Will do good for the first, but still Primi into position. What? Sortie, it's Jemkin. As he got it, it's going to be very tight. Oh my God! What? Big clutch for Jemkin. Very patiently played, just waiting for FULLSENSE to make some kind of mistake. You're kicking yourself there as the player on art side that you weren't able to actually pick up the chamber on the cross. And a Red Bull clutch necessary for Jemkin. โอ้ช็อตตี้แม่งนัดเดียวระเบิดเลยเหรอวะแชท Big play for Cushy. Sows a lot of seeds and misdirection there, slipping inside of the A main smoke, and he's looking very sharp and switched on today. Oh my God. มอนยืนไอ้มอน 0-5 to start. They've won 4 of the last 5. Jemkin forced away once again by some great utility from FULLSENSE. Quick recognition finally towards the A main plays now, shoving him off position, but at the same time, Leviathan. Glass Cannon Phantom would be melted pretty quickly here, especially by a Phantom from Monyet on the other side. Only one headshot needed to finish him off. Hunter's Fury and the Cosmic in play here for RRQ, who are playing retake A for the time being. You could get a reactive Hunter's Fury from Cushy as soon as the trigger is pulled here. เฮ้ยแชทเราดูกันมันๆเนาะเราทีกันมันๆนะโอเคไหม Deep insert, there it is. Lurk. And the push coming in, but just as you say. That's beautiful. That is a combo of the Astra util and the fragment, making it very uncomfortable for FULLSENSE to bust out a main. Crazy guy hasn't even been touched inside of the pit. Monyet's there as well. เข้ามือแล้วเหรอวะ What a beautiful shutdown from RRQ. Entry denied. Regardless of the attempt or the efforts to put forth the front, it's just Leviathan left. A high-low to the right, a shot to the left, and the triple stack will prevail.
Beautiful recovery in this half. RRQ has to be said though. Look at the timeline so far in this game. 0-5 to start things out, but from the last couple, they've been very successful once they got their hands on the operator and the guns. And FULLSENSE, it feels like some of the timings that they've been going for are starting to get a little bit readable. They've just jammed this 1-4 time and time again. And what RRQ are doing a really good job of is exactly what we saw in that round. They're starting to adapt to the timings and reactively using their util to make FULLSENSE's life impossible coming into the site here. Get the grab well, fragment in combo with the Hunter's Fury. ว่าเก็บไว้ตอนกันเนาะเพื่อต้องแก้เกมอ่ะ We'll see if they can actually get themselves up to that 6th. It's got a quick movement from Jit Boys. Slight flash to support Jemkin with a shot, but now trade it right back up. Yeah, that's a lot of pressure put on by Jit Boys, who throws up the fast lane. You can see RRQ responding to that. Xfero having a think about the rotate back towards B. There's 2 players, boots on the ground on that site for the time being. Leviathan was thinking about making his way towards A main, but I think the call's being made to come back over to B, drop the cage and the neural theft, and then make a decision from there with a minute on the clock. They can get close enough. Jemkin's still a looming เขาไม่รู้เหตุเลยว่ะแชท up over towards the back of Halls. Obscured by the smoke for now. Do still have the overdrive there for Jit Boys. Gives FULLSENSE the option to burst into sight. โอ้โหแม่งมือไวจัด Crazy guy now with the frag. And more choke points being held. Killua with an attempt out with the Guardian, but still now Cruz back over, swinging all across the screens. It's just Jemkin who's still somewhere, lurking, in position, peeking, out with the right clicks, and now FULLSENSE slowly backing themselves into the corner where they need to get the spike down. And once again, it's the shorty. Tied up score at the end of the first half. RRQ looking better. That's what you want to see from Jemkin. Put this man on the chamber. And on the defensive side, he is just causing all kinds of problems. มึงว่าไงวะแชทจิมกิน Multiple อ่ะ shots able to be taken in a round like that. Jumps up on top of the side box, repositions. 14-5 He also had another shot earlier on in that round. And once we get into these Cheeky messy boy, mate, situations in the post plants, you know, inside of smokes, fast lanes, blaze walls, he's just running around with a shorty, causing absolute havoc. 14-5 with a มัน clutch โหดแบบมันโหดเว้ยจิมกินน่ะ pretty big dent in that ผมอยาก massive กลับไป deficit that FULLSENSE put ใจ up เย็ at น the ใจเย็น start. ต้าใจเย็นเอาได้แชทเอาได้ เชื่อมั่นหรือไม่อ่ะ Feels kind of tense. เราต้องเชื่อมั่นดิวะ Both teams even as you think about the next half where ไปมองลูกตัวเองเขินเฮ้ยนั่นกูเหรอวะเฮีย ไอ้เหี้ยใช่ปะวะเฮียเฮ้ยสัตว์เอ้ย Really good at reading the setups มัน that กูหรือเปล่า FULLSENSE วะ are putting together. I think they have more potential to actually flood harder than RRQ did on their ปาด defense. ไม่ไอ้เหี้ยทรงนี้มันไม่เข้าว่ะ ทรงนี้มันติ่มเลยอะ Maybe a quick rotate from RRQ, but that's exactly how FULLSENSE are going to want to play. That's what Neon Phoenix is all about. ทรงนี้มันเด็กน้อยทาแป้งส่วนไอ้กล้องคือผมฟูจัด Drop a fast lane, Prowler goes in. ถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยครับยินดีต้อนรับทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะถ้าไม่ได้สวัสดีใครก็สวัสดีทุกคนนะครับนะมาดูกันสนุกโอเคนะอันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าดูกันสนุกดูกันให้เป็นกีฬาโอเคไหมเชียร์กันให้มันนะขอไปเลี้ยงกัน kind of a health kick. สนุกไปด้วยกัน I love it. มา 14-5. I just noticed that. Yeah, I mean Primi's just doing. ไม่ชนะไม่หนุกเข็มไอ้เหี้ยก็รอก่อนสิเราค่อยล้ำมันตอนนี้ยังได้อยู่ Start off this attacking side with Xfero on a hard lurk. They've got a trademark to keep things safe. They did just consume a star over towards B long, trying to make FULLSENSE paranoid that there was some kind of crossover there. And in fact, 2 stars invested just to be able to cross A main and threaten the B cross. RRQ prepping themselves for an A execute, but there's no one home for FULLSENSE. Quickly pivot over onto retakes. My camera is destroyed. Quite far แถบอันเดียวในไซส์เหรอแบ็กไซด์ That should be a quick plant for RRQ. And Trip keeping backside safe, and FULLSENSE looking to retake through spawn. Okay, the Trip just kind of slows things down a little bit. Now and walks away with a couple. Yeah, that Trip's just won the round outright, hasn't it? Not something that RRQ were แถบ expecting เดียวจบเลย whatsoever. Now it's crazy guy Xfero all the way out from A main. It's a little bit far off. Meanwhile, Primi ability to push the issue alongside more flashes, angles being held. And that's definitely going to be FULLSENSE's milkshake being better than RRQ's. I mean, the Trip was phenomenal, man.
just to be able to protect the flood into pit. It's a very, very common transition for a lot of teams when you walk into an open A side, especially if you don't have mid control. The whole thing is that RRQ is looking to push the issue because they don't have any control of art. They don't know if it's going to be a multi-directional retake coming in from the defense, maybe coming in through street, or have a mid take in response to A being taken. ทำสิ่งนี้ไม่เร็วคิวทำสิ่งนี้ไม่เร็วคิว Aggression from Xfero on that lurk. You just really don't have the info, and you feel the need to push the issue somewhere, and it's either got to be art or pit. And unfortunately, in this case, RRQ has 6-7 ตัวเล็กกว่าเล่นแต่เล็กเปลี่ยน the bad option of those two. Perhaps a premonition as to how the rest of this half could go. Thought the coach Thee only was winning out in the skirmish. I didn't realize he was winning out in the pistol round macros as well. It's a very nice pistol. Primi is now just going to farm himself a runner back, I'd imagine. Looking for it. He's got support with the potential C's coming in. Ooh, grab well as well. Yeah, being kept very safe by his teammates' utility. That's what allows him. I mean, he's going to play aggressive and confident anyway, but they're just safeguarding him. Let's be honest. I mean, it is Primi, so you give him a lot of respect. But many other players on the Phoenix, an agent that has no escape with a Phantom Light Armor against Eco, that would be a slap on the wrist. But it's Primi, so you can't criticize Primi. It's just illegal. นายโซโล่บีเล่นรีเทคเลยว่ะปล่อยเล่นรีเทคเลยเหรอ For the time being, a bit more pressure onto Leviathan, who does have a Guardian though, smoked off, cage set up, and he's looking for the common spots onto the spike plant. No one's close enough, however, so he's going to keep himself undetected. Outlaw. Oh, the first shot ringing across. The flash is just a second late there, unfortunate. At least with the spike plant, then RQ trying to play back. Rely on a bit of utility. คือเขาจะดึงสุดเขาดึงสุด Gonna do too much. Just full sense to try and pick their targets. Out towards long, drawing out the utility first with some taps initially to ban out reaction. Shepard, however, still a threat, and then the shock darts to fly across. But โอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็บกิ๊บปะหัวคนน่ากลัวไอ้เหี้ย A good crack. I actually thought RRQ was on for one there. Or maybe Kushi only had one เป้ง shot. เปิดไปเฮดฮันเตอร์นัดเดียวปังตกใจเลย Going to be fragment into Gravo into double shocks to deny the next half, and then it could have been panic stations. But full sense, they're in control. They're not going to get ecoed in the second round. That only happens to RRQ. โอเคมา at least today, well, we don't even have the opportunity for that. It's full set so far with both pistols, but let's make sure it's not both bonuses, because the percentage chances of winning a game after you get double bonus is quite low. Pretty good point. Primi farming up orbs. Yep. A main shove from Full Sense. But afterwards, just going to forfeit that part of the map and force RRQ to do the hard yards of retaking that space. They do have a double init comp, so they've got all the tools that they need to be doing that with. Nice little bait setup, Killua and Primi. Yeah, what if Primi plays... Oh, timing! He goes down. Okay, good hit. Killua, not too bad for the trade, but low HP. โอ้โหเหี้ยเสียว RRQ shifting for an A split. It's just Cruz in position. Does have stars around the site, but unfortunately we'll have to back off for now. I mean, he's only got a Spectre, so he's got a lot of work to do. โอ้ยเฮียมันเดินแรงแกงหกเลยว่ะเฮียจิมกิน Wide swing. โอ้โหมอนน้องเฮ้ย Good on the spray transfer. Just Jit Boys now out from the back lanes while Killua's low HP. Waiting for him to walk into his crosser. It's not happening just yet. Jemkin headed back. I mean, it's the only player with light armor there, so that's the exact player you wanted peeking into Jit Boys if you're a โอเคไม่เป็นไรโบนัสเนาะแชร์โบนัสเนาะโบนัสเนาะ ND As such, it's looking like a fantastic first gun round for RRQ. No bonus this time. No. โบนัสด้วยไม่เป็นไร What happened at the start of the game? I mean, let's be honest. For a game that started out 0-5, we're now at what? เอ้ยน้องกันหน้าครับทีมแบบเป็นผู้เป็นคนเลยน้องไม่เอานะครับบอดี้เชใหม่เฮีย RRQ probably looking like the better team out of the two in this game so far. They've just had a bit of a tough start to both halves. That's true, and they have been known to, come in with the slow starts. Oftentimes and not in the first few weeks of Pacific Stage 1, but still, hopefully this trend can keep up. Looking for them to get that qualification over on the playoffs off this win.
A timeout now, however, from FULLSENSE wanting to right the wrong. ไทม์เอาฟูเซนว่าไทม์เอาแล้วปะเนี่ย พี่รู้ละ have been angling to play on this attack. See what they can come up with. Have seen RRQ ทำไมเจอเรามันเม้มจัดหรอ this comp against ไอ้เหี้ยคือเอาจริงปะ in the last week. So there's โจ only วี่ so much อ่ะ time กู for ว่า them to ตัวน่ากลัวเลยเว้ยคือโจวี่เว้ย you know, new ฮะ plays. มันไลฟ์แล้วนะ FULLSENSE on this defense have already got the operator out on Jit Boys. โอเคไอ้เหี้ยอันนี้มันนิดเดียวเองมันช้านิดเดียวอ่ะโอ้ดูไอ้กล้องมองดิ Tension for both of ถ้า these เวชนะอีกกีแบบการันตีเหรอครับ คือตอนเนี้ยการันตีแล้วเพย์ออฟครับเพย์ออฟ Phoenix you have a little bit more of a one dimensional แต่ว่าถ้าการันตีมาสเตอร์ลอนดอนหรอ in terms of just prioritizing getting those orbs or you fake คือต้องชนะเกมนี้และต้องชนะทีวัน so for RRQ they're a little bit more flexible แล้วก็อีกหนึ่งเกม as they head into another gun round, a chance to break FULLSENSE's money and even up the scoreline. อะไรพรีเมียมเอาก็ใช้พรีเมียมไงมันเอาคืออะไรอ่ะมันไม่ดีหรอพรีเมียมอ่ะ So let's see what RRQ have had to prepare in their own timeout as they head into one of the more critical gun rounds of this game. กูใช้พรีเมียมแฟมิลี่เว้ยฟังแบบกูหากับเพื่อนแต่กูไม่จ่าย Oh, it's a Fed with Prowler. He will hold a main like collision. Maybe B main fight then. Only main. Oh, nice. Maybe second timing. I will run from okay, deep, wait. Okay. Can you cap and review smoke for him? Yeah. I'll just hide in the main. Go from here, push from there. I'll go closer. So you hear RRQ talking about the second timing there. They haven't seen anything in the early round. Jemkin's been sent forward with the rendezvous active. He is looking to play around any kind of util combo that FULLSENSE might throw at them or any kind of ทำไม aggression. ของ RQ มันจะเปิดคอมแค่คอมอังกฤษอะดิ Oh, you're lucky to be alive there as Cushy. At least with nothing แมนเจ seen ตัน yet เอ้ย for อย่าแบน RRQ กันเอา to make a more decisive effort towards the latter half of the round. So you see the op, you're thinking back towards it. เขาเรียก Perhaps ติด an ไว้ก่อน explosion เดี๋ยวจ่ายทีเดียว down the เขาจะไม่เดี๋ยวจ่ายตอนสิ้นปีทีเดียวไง Towards A main. 50 seconds on the clock for RRQ to try to put some kind of play together here. No knife or dart. Oh, the dart is actually there for Cushy. He did invest his drone over towards that B side of the map. But look at this. High-low for FULLSENSE. 4 players on the A side, and you've already got Leviathan ready on a fast rotation. Back in with the Prowler timing. RRQ reads it and decides to go in. Execute. Over onto the A side now. It's Cruz and Jit Boys. The outside moves across. A bit of a warning sign, but also a bit of a position revealed. It's now Monyet firing off through the cages, and Leviathan afterwards the back side to try and hold. 1v3. Done well to take down Jemkin. Has the option for the ult, but tries to play a little bit safer as well. The high-low up around the stairs. It's RRQ back in range. Yeah, trusting safety in numbers there. And finally, are we starting to have a resurgence from Monyet on the Neon? A 3K cracks open the high-low, peeking into the 2 heavy hitters from FULLSENSE. Primi, as well as Kalua here on Art, just not quite finding the right timing. You can see Primi was out in the open on his lonesome. And Kalua was a little bit too far to the right to actually line up that crossfire. เฮ้ยอะไรอ่ะมอนเฮ้ยมันดูมาทำกับเราดิแจ๊ด Foot tactic of pointing and laughing at your opponent. I know that Big Time on the desk is a big fan of that. What do you think? Good strat. Good strat. Win around. มันพละการโอ้มันไม่ตีมันบัฟในเกมมันแค่ในเกมมันเนาะแต่กูแค้นรอก่อน Don't know what's doing there. Yeah, look, FULLSENSE, luckily they do. They're on eco. They've got Primi, his run it back for round number 18. I don't think you'd be investing it in a round like this. โอ้เราสแต็กเอว่ะ That was a ปิดไซด์ว่ะแชท pretty nice 2-on-1 to win. You can see that the ปิดไซด์อันเนี้ย start to this half has safeguarded their economy a fair bit. Like 2K on Jemkin, 4K on Cushy and Xfero. They can have a clean anti-eco here and not lose too many guns. Not only are they going to go up 9-8, but they're going to have a great economy as well as the ult economy starting to come into the หลังเลยเหรอวะ Quite honestly, RRQ are in an excellent position to win this game if they can get through this sheriff round cleanly. They'll put themselves up to 9. Have the ults, more options onto the next round. Maybe get themselves up to 10. Economy once again broken for FULLSENSE. There's so much to consider. FULLSENSE, however, just looking to dive on top of the spot at the current moment. Getting off of it once they hear the overdrive being popped. Wait, what? Just baiting more from RRQ. Hold on. But suddenly it's a relay for Boys. He's found a weapon. Cushy coming back in. Crazy guy trying to stay alive with all command. Cushy trying to save the day, but then it's just Cruz getting beamed down by light sent out. คุ้มเฮียเฮ้ย Don't die to the spike. That was so close.
That was almost an ace from Jit Boys. Coming back in on the retake there. Chaos thrown into the ranks of RRQ. แม่เปิดอันตี KO อันตีนีออนอันตีโซวา the overdrive. And from there, it's panic stations for RRQ. Got very expensive Null Command and Hunter's Fury, as well as 4 guns taken away. A win is a win. So FULLSENSE with only Sheriffs in hand. They keep that one คุ้มแต่ very มันได้เราแต่ว่าในระยะยาวมันคุ้มเราครับเพราะว่าอะไรเอาพอยต์ไซเคิลครับก็ดูเรื่องเอาพอยต์ไซเคิลได้ดูดิคูชี่เคสซี่กายมันเย็นเริ่มจากศูนย์แล้วอะตอนนี้แต่กล้องใกล้มีละพี่ทีมใกล้มีละ As they look to take A main yet again here. RRQ making some more moves in the middle of the map. They've been pretty successful. มันได้เปรียบตรงเนี้ยเสียงเป็นไรกูไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยลิ้นพัน FULLSENSE also playing a little bit more defensively around these spots this time. Monya hand in hand with Crazy Guy looking to clear out the middle of the map. It's a hands-off approach for FULLSENSE who have left Jit Boys deep inside of A main. This has often been art pressure into an A ending, but especially with this info line for Jit Boys and the camera getting dealt with here, you are definitely feeling like something's up as FULLSENSE. โอ้โหมันมันนอนตียิงเลยเหรอวะไอ้เหี้ยรวยจัด Very passive position still being held though. Primi all the way towards the back. Just in case. But now pressure is on. Cruz, Leviathan, do they have the hold? Unfortunately, Heaven angle checked as well. Just Cruz onto the site. And he's turning around, trying to dodge the flashes. สวยพี่ดิมสวย Quick spray transfer. Finding trifecta. Jit Boys fires off a shot as well. Spots pounded. And that's just going to be Jemkin left toward a force to try and hold off. เชี่ยใครสแกนว่าสวยจัดอะไอ้กล้อง operator there. Thanks, Jit Boys. คุณเพลย์ครับ The ultimate for an op. Regardless, though, think about all of that damage done in round 17 by FULLSENSE. Follow-up gun round gets through for them. That's going to put pressure on RRQ's economy as FULLSENSE. Away. A setup. Not only on the attacking side or even on some of these retakes, is there just so much smoke cover. Cages, Astra Stars, you got blaze walls, fast lanes. It is a nightmare to attack into some of these sites. And look at Cruz. He is so comfy. Tucked in by Mum in the back of the B site. ไปครับพี่ทีม Dragging away. Cozy position. Yeah. Big hold from him. I mean, he was very much on his lonesome after Leviathan goes down. Primi was flooding in with a run it back. I have interview for you tomorrow โอ้ยกูรักครับคานาโพล่าเฮ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยเก็บได้ Main contest for both sides. Jit Boys out with a vandal. โอ้ดีนะแม่งเป็นแฟนทอม If I've ever seen one, Monya was the first to the headshot. But still will be the one to go down. Vandal vs แฟนทอมโมเมนต์ไอ้เหี้ย Pacific. Yeah, that was a round of all time from Eco. But not a round one. Funnily enough, that was against RRQ as well, so... There you have it. Gonna have to look for a quick reset ไอ้มิ่งขอดี now, though. ๆสวยจัดไอ้เหี้ย Coming back in towards A side, but the check. He's so fast, man. It's just like the fastest double headshot you've ever seen with the Phantom. And Crazy Guy has joined the circus here. Watch him juggle. Please, observer. I want to see it. He's just, he's juggling the operator all the way through the map. แม่งเอาปืนไปทิ้งถึงฐานเลยว่ะแชทแม่งคุณจัดไอ้เหี้ย Xfero in the meantime. Been a little bit quiet this map. He's actually been one of RRQ's better performers in this stage thus far. This is a round where you're probably going to need him to come up pretty big. The 0 point gives him some inkling. 30 seconds left. Leviathan เมื่อกี้นายโดนเมื่อวานโดนใช่ไหม Yeah. Just to congregate with the rest of his team. I mean, you got numbers and a cosmic. You don't need to play any games here. Cushy is so still in play. Xfero needs to buy time for him to come back on in. Crazy Guy's got a flash and a fragment. สวยพี่ดิม Oh my god Such recognition. Now odds stacked against RRQ as the peaks come out from heaven, out from below, and it's FULLSENSE taking the lead. Spike goes down. You are him, bro. You are him, bro. Bank accounts here for the majority of RRQ. I mean, there is a chance they could try to put a pie together here. Good recovery from FULLSENSE on the other hand. Their money is starting to build as they hit double digits on Pearl. It's been a very back and forth game. But really, would you expect anything else between these two teams? This was the lower bracket final over in Tokyo for a reason. ไอ้เก่งหาออฟเฮียออฟหายสัตว์ When it was Talon. อะไรนะฮะแคตตาพูดชี้อะไรนะ I mean, this has just been
a hell of an entertaining match. Love that different variation on the Cosmic. You know, you can definitely just not, you know, brain off Cosmic across B long. It's a very, RRQ very nice Cosmic. เอาแล้ว but โจ actually วี่ not เอา the อีก one แล้ว across backholds, especially when you're playing Neon Phoenix. Because you can really segment that off as you take the rest of the site, drop double smoke, and really simplify the retake. And if you need to take backhauls or you want to try different variations, คิว you can 19 throw in a 11 บอย curveball, dive in with the Neon on the other side. Can work out very well for you. 21 มารอดู Last timeout here for RRQ. Last round of intervention from Jovi against his old squad. โจวี่เราเพื่อนกันนะโจวี่ใช่ไหม Looking a little bit shaky. Let's see what they come up with here. Don't think it's going to be this round where they find their success. I wouldn't be surprised if FULLSENSE tee themselves up an 11th. Jip Boys 20 kills on the Neon. It's something that he's only debuted just แต่ใครเข้ามาฝากกดไลค์หน่อยทุกคนนะ จัสเมื่อกี้แอบดูในคาบอิงอบโดนเล่น go back นั่น and ไง forth. แอบดูนะครับ Depending อิง on บอกอาจารย์ว่ารอก่อน double duelist between พวกผม playing จะไป Neon ลอนดอน playing นะครับ Senti, อาจารย์ and then Leviathan goes back on smoke. ขอบคุณ100ครับ If they do want to play double Senti, FULLSENSE just have บอก a อาจารย์ great รอแป๊บ flexible รอแป๊บ lineup like that. But to see Jip Boys do this well on the Neon after playing Senti and Controller for so many stages, it's just been phenomenal. And what kind of strikes me is just the fact that he has the option to go for that op line. This time around, โจวี่อายุประมาณเท่าไหร่หรอ มันเกิดเมื่อวานเองโจวี่2 วันที่แล้วครับ มันเกิด Yeah, โจวี่อะ majority Phantoms again, อายุเท่าไหร่ knowing กูไม่รู้นะ that, there's กู probably แฮปปี้ only เบิร์ดเดย์ one ไปแต่ armor กูไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่วะ Going to be a lot of smokes to spam through. It's just allowing RQ to get within their range. Primi trying not to get wall banged as well. Cam spotted into position. Looks for the shot against the spike plant. Not going to find it for the time หรือว่าอายุ 2 being. อาทิตย์เป็นไปได้ Themselves over onto stairs. Yeah, they go back towards outside and they're going to wrap middle and try to play the post plant with the fragment and the grab wall, but FULLSENSE are very quickly in position. Monyet dealt with, nice spam back through from Kahlua, and they just take the fight straight to RRQ. Right up through the guts of stairs, all the smokes, all the utility to support. And just bit by bit, they get chomped down. A bit of a strike back though from Xfero and Chicken, but to what avail? The spike's been defused. It's FULLSENSE, clear as day, up to 11. Nicely done. Few guns taken away by RRQ. เฮ้ย But let's see what พี่ they ทีม discuss in the timeout now. Cosmic is there. Crazy Guy 1 off the orb. น่า FULLSENSE spotted on the deep lurk, or Cruz rather, spotted on the deep lurk there. So that's something that RRQ will have to keep in mind as we head into the twilight hours of Pearl here. Twilight hours is right. At this point, you're risking it worse. Big A main fight on the cards. Jip Boys is here with the operator. Oh boy. He's gone back towards Art actually, and the KO knife will push FULLSENSE away. They started out with the hot hand C's, and they've immediately rotated back towards the other side of the map. So very much just trying to fake the A main control, but with the flash up over the top and the consume, RRQ take all of ดี that นะ space เลยนะ ดีนะ regardless. กูควักได้ทันเขาปืนอ่ะ Leviathan has to back aside as well. Yeah, they've got the Nightfall to come back in on the retake here. But if you do give the plant or the orb over to Crazy Guy, then you do have a really good tool to either kick off one of these executes. ควันให้ทัน In fact, it เออ might. If he sticks around here, I wonder if Crazy Guy's going to throw a one-man fake with the ultimate. He's going to try. Go B, go B, go B. Okay, OP, okay. Get up B, guys. I think I need to run Last from run, here. last run, push very fast. I think jiggle cha. Yeah, let me jiggle, let me jiggle. Just wait, okay. The 3 push all the way up B long. FULLSENSE. Does RQ expect it? A slight check from Monyet, but the slither across, and it's just Cruz and Primi. On the line. Spike dropped. Round gone. It's Crazy Guy left. They never got to execute the game plan. They wanted to fake the Yeah. KO after A main was taken and go back towards B, pulling the rotation away from FULLSENSE. But FULLSENSE were one มึง step เห็นแผน ahead. ปะแชทเทคหน้าเอ Three-man เมน push up B long the first time พอ this เทคแล้วไม่ได้ game. ข่าว ไปหน้า Spike ไป picked up บี by โรเทไป Crazy บี Guy. ไปบีแล้วไม่มี I ข่าว don't เหมือน think กัน he's going to get anything done here. รวบ 15 บี seconds เลย on the clock. You're looking to just probably save the Phantom. Oh, man. Oh. 10 seconds And I don't know if it's possible to even try and sugarcoat this Pilsky at this point. RQ might be able to scrounge up a buy for the next, but FULLSENSE would be up. Damn, to bro. that 12, and they also have ults. Yeah. Run it back and Nightfall. It's a retake starter kit. Match point. ไม่เอา A bit harder to execute ไม่ one เอา of those retakes if you've got the KO ult in the post. ไม่เอาแบทแบ็ค Unfortunately, that's Yeah. a perfect example of Cruz with a masterclass call. The B push against this slow main control, and it all starts from that start of the round.
You see, FULLSENSE throw that combo of the C's hot hands in A main right off the rip and look to contest that part of the map or make RRQ concerned that they have a heavy stack towards the A site, and then they push all the way through B with 3 players. They were everywhere in that round. Cruz particularly, for the past few rounds, has been omnipresent. Now on to the next with RRQ back in towards A main. The rest of them hovering across middle. They may just look to simplify. Another smoke towards top middle that slowed RRQ down quite substantially, but I think they're just going to kick off an art split into A. Kahlua up close. Primi and Leviathan on the back side of the side. This could be a nightfall and a quick flood with the run it back. Here we go. All in or nothing. Null commands to kick things off. Primi to slow things down with the molly. Oh, and the positioning from Kahlua is just gorgeous. Waiting for the right time. He doesn't get checked. Jemkin luckily turns back around. Cosmic Divide gives RQ a bit more urgency. Can they get the spike down? No, Primi! Oh my God, Q! Torn things apart. The formation all broken across. 40 seconds. They try to get the spike down. It's Cruz up from behind, and Xpharaoh just trying to fend him off. Provide more assistance. Provide more obfuscation onto the smokes. Jemkin trying to bail himself out with Rendezvous. Everything onto this A main hold or nothing. Xpharaoh towards the back of the smokes. Plays around the edges. Doesn't get spotted. Has the right timing, right position. He finds the first, onto the next. And then Jemkin back to the shorty. Diving on top of the spike. Gets thrown away by Jit Boys. Xpharaoh has to do everything, but he can't. Cruz! What a play! 13-9. He has been reading RRQ every step of the way. Beautiful play in the post plant there. I thought Xpharaoh was about to put on a clinic, but what was that flick from Primi on the run it back? A 180 flick onto Monya inside a church. That was filthy. If that's not in the next flick of the week, I don't know what deserves to be at this point. And there you go, FULLSENSE picking up another game of Pearl. The second time this map was picked into them, first by DFM, now RRQ. And they are just running this Phoenix Neon comp to perfection at the moment. You just see how they're able to kind of play around the fast flood, how they're able to executes and pushes. The confidence at which Primi operates, oftentimes on the defensive side as well. Very sharp, big individual performance. แดมขอบคุณสำหรับ25สตรีมสติครับขอบคุณครับเมื่อนะวันนี้ไม่เมิน The macro from FULLSENSE. Some of the setups. This trip on that side of the site. Leviathan was very annoying on the side. โคตรมัน Too close to get caught by KO knives or any of the Sova shock darts or anything like that. And I think the rest of FULLSENSE's macro up around that was just phenomenal. They were always one step ahead of RRQ on their attacking side. แมปต่อไปครับเฮเว่นครับแมปต่อไป Despite the fact that they won, they lost the first 5 rounds in a row, and they lost both pistols. They still did put a couple of gun rounds together, but at the end of the day, FULLSENSE with enough adaptations to get the game done. Now RRQ 1 a map away from going down. วันยินหรอวันยินบ้าป่ะวันยินมันไปมาเตอร์ตอนไหนครับเพลย์ออฟครับแข่งอาทิตย์อีก2อาทิตย์เพลย์ออฟอะอาทิตย์หน้าเจอทีวันและหลังจากนั้นเพลย์ออฟ I am not ugly. เพลย์ออฟมันยังไม่เนิร์ฟนีออนใช่ป่ะยัง I'm definitely not the good, but I'd like to think about the ugly. Who knows? We'll have to ask him after the show. Draw straws for it, I guess. Well, FULLSENSE ended up winning this map out while we debate. เปิดไปแชทไหนมีแต่ต่างชาติเรามา RRQ โชเกอร์เหรอ Damn, bro. We should watch that after this. We get no Korean games today, so we can watch a Korean movie after. FULLSENSE, however, continue on dominating in. เฟนไม่เปิดแบบไหนนะเปิดหมดแล้วปะแมปอะ had a little mini comeback there for a second. อาเซนมาหลังเพย์ออฟเหรอใช่ครับไม่น่าเปลี่ยนตอนเนี้ย Zero clutch Zero thrifties over in the second. See them dominating in first kills. As Pilski was just saying, that double duelist was firing for FULLSENSE. โอ้โหเอางั้นเลยพี่หวาน Couldn't match up to that firepower in the crucial big swing rounds. ไอ้เหี้ยแชทดูสกอร์บ้านไปดูสกอร์หน่อย It was much like for the rest of the team, a very rough start to this map, and then they were able to find their footing in the end. I mean, honestly, seeing RRQ be able to bring this back to 9 after a 0-5 5การันตีก็ท็อป2ใช่แต่จริงๆ2กับ3มันไม่ค่อยต่างอะไรมากเว้ย
on paper, it's still going to look rough for this. มันแค่แต้มอ่ะ It's good to see that there is still a bit of that โอ้ tenacity บวก11เลยเหรอวะจิมกิน but ไอ้เฮียนี่ของจริงว่ะ hotter start for this team. จิตบอยบวก10พิมมี่บวก9พี่ทีมบวกมาว่ะพี่รู้ละพี่ว่าไอ้เฟิร์สเป็นเหยื่อของไอ้จัสพี่รู้ละ ไม่ใช่ครั บ้านแด บ ง 4,200 บ้านม่วง ไม่ 500พี่รู้ละ โอ้ สรุปแล้วว่าจัสจะกลับมาเปิด only fan ไหมครับ ไม่มีครับ ดูจัสเอ็กพี่หนี ฮะ Speaking of flow, I feel like FULLSENSE has also reached Chat sort of flow state in เฮดช็อต 47% ด้วยคำสำหนึ่งไว้นะครับขอบคุณครับเฮดช็อตสำหรับเฮดช็อต 47% บ้าไปปะวะนี่เป็นจัดด้วยนะสวัสดีครับ บ้าไปปะบ้าไปปะ astonishing firepower. When you put him on anything, he can just cycle those ไอ้เหี้ย instantly. Especially when you put them on a build diff team. Yeah, I mean, this is the big difference between these two comps. Primmy's on that Phoenix. You see RRQ opt for that KO. So takes the orb. ขอบคุณนะซับเยอะหนึ่งครับจูดี้ยินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับน้องชาย And you just see them overwhelm RRQ's defense. ขอบคุณครับมาเปิดบนแบบ2โอเคอย่าลืมได้พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดบนแบบ2แป๊บ Yeah, I mean, two of the players that honestly have been maybe the most consistent for RRQ so far in stage 1. We're having มึงนะแป๊บนึงนะเปิดบนแบบ2อยู่มันไม่ได้เห็นแชทนะจ๊ะ Sparrow as well as Crazy Guy. That is a bit unorthodox. มาครับ We've been seeing from them, so need to see a massive level up because ใครชนะแบบแรกฟูลเซนนะผมแป๊บนึงนะเปิดบนแบบ2ก่อน Yeah, a little bit surprising actually for those two particular players to not be showing up today on the first map. Now, I want to look at the neons, the two neons here, and how they kind of panned out over the course of this map. Jitboys on neon is looking pretty good. I honestly feel bad when I was requesting this because Jitboys has just kind of slotted into this role so perfectly. This is a player who has basically no history of playing Duelist at all. Prior to him picking up the Neon, he's played Reyna once. I think he was raised twice. He's never played Jit. Okay, no backed games basically on Duelist, and this is the 5th time that he's played Neon, and he is just dipping the ever-loving hell out of Monyet. เบอร์ผมอะไรตามไปเฮ้ยขอบคุณนะครับน้องจูดี้นะเวลคัมทูรถติดแกงนะครับรถเอทเวิร์กได้ไหมมันแพงไปหรอ Too much, you know. Look at players, someone like Ramiro when he was on Team Secret. He's constantly trying to make things happen, but โจวีได้ก่อนไหมตอนเดินออกมากอด he's trying to get himself back in the game, so he picks up the Judge to try and get those kills on the board, and he's just dying through the smokes. And man, I felt so much for Monyet because I feel like his Neon should be so much better than this. Yeah. I just don't really know what it is. Is it an individual thing? Is it a confidence issue? Is it that they're not setting him up properly to be able to make plays like this? It just feels like there's something very critical missing at the moment for RRQ, and they need to find it because again, their playoff spot is not locked, and even though they still have 2 wins under their จัดดูดิสคอร์ดเร็วเหรอไหนดูระหว่างรอเรามาดูดิสคอร์ดดีกว่า here today, it's not looking good. And again, I felt bad requesting this, but it has been an eternity since Monyet picked up the Neon, and back in the day, 1,400 days ago. ไม่ใช่กูครับไม่ใช่กูครับกูขอร้องมันไม่ใช่กูครับกูไม่นั่งกินขนมของหวานอะไรอย่างงี้โอเคไหม20 days, and he's just wiping the floor. กูไม่ใช่ครับ What's happened? เฮีย Maybe because it's fresh. I mean, I feel like you're so right. Monyet used to look so good on it. That's why we're kind of so annoyed. Hey, what the fuck? We know he has it in him. What the fuck? So at what point do we go back? กูดูตัวเองเล่นฮะกูดูตัวเองดูวาโล The Jitboys is handling him is absolutely massive. RRQ down a map now, and like you say, playoffs is not confirmed for these guys, man. You have to start fighting back now. And it's really gonna matter as we head into Haven. I mean, Monyet tends to play the Neon on Haven, and they really need this map. เอ้ยเลิกวาดรูปกูตอนเด็กสิเฮ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวสัตว์ What the fuck What the fuck เหี้ย firepower that right now you desperately need as RRQ. I'm right there with you. I'd love
เย่เนี่ยเปลี่ยนสีไปใบตามไปบอลมีกล้ามไปไอ้ยังมึงดูกล้ามดิจะน่ากลัวไปบึกบึ้มเกิน Frost adopt it, and we've seen Cruz adopt it now. But what's funny is Jovi on that other side was part of that. He's gonna surely have some answers. อันนี้คือไปทงนิทานเราเหรอกูสะโอ้ยมึงส่งรูปใครมาเนี่ยเดมูนมึงส่งรูปใครมาเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเพิ่งเข้ามาตกใจเลยไม่ตั้งแต่รูปผมยอมครับอยากได้ลิงก์ดิสเหรอเดี๋ยวส่งให้มันแดงมันลิงก์ไปอะไรไม่รู้บอทมันหลับอ่ะนายขอบคุณสำหรับสัมบิทครับนะใครอยากเข้าดิสคอร์ดใครอยากเข้าดิสคอร์ดมาตอนนี้ FS ได้เข้าเพย์ออฟแต่ถ้าอยากไปลอนดอนแข่งน้อยสุดคือต้องได้ซี1แล้วก็ใช้1ครั้งใช่แล้วก็ได้ไปเลยทั้ง2ทีมต้องมาตัดสินถ้าวันนี้ชนะ FS ที่วันชนะก็ต้องตัดสินอาทิตย์หน้าใช่ในซี2-3เราต้องชนะ2ตาการันตีท็อป3สายล่างเข้ารอบรู้ไฟนอลอันนี้คือแย่สุดใช่ครับแต่เราหน้าท็อป3ไปแล้วตอนนี้ไม่ถึงในกรุ๊ปนะผู้นั้นสวัสดีครับเรื่อง10คลิปรอมันเริ่มแล้วเนี่ยสแปมผมไม่ได้สแปมก็ส่งลิงก์ให้เนี่ยแบนไอ้จัดได้ไม่ดับโอ้ยกูส่งลิงก์ให้พวกมึงเนี่ยสวัสดีครับพี่จัดสวัสดีครับพี่เคนเจมกินเล่นเจ็ดว่ะเฮ้ยเจ็ดนีออนเหรอสกายเด็ดล็อกเหมือนเดิม versus Global Esports, and he looked incredible. We know that Jemkin is a very talented Jet, so I don't mind this so much on paper. คือยังไงเนี่ย I always do have like a bit of apprehension around Jet on Haven. Yeah, I mean, I hope you get your Rolex back soon, Cruz. Damn. เย้ยพี่ทีมกับโรเล็กที่หายไปแหมนsort of minimize the effect of those the trips and the sensors if you're able to get up and past them. But still, Monyet's going to be caught in those, so Jemkin needs to really overcompensate with this performance. เวลาโดนเนิร์ฟยังโดนเนิร์ฟแล้วครับแค่ใครเข้ามาใหม่ฝากกดใจฝากกดไลค์เลยนะฝากกดหน่อยครับฝากกดติดตามกันด้วยบันนับกดไลค์กันหน่อยบันนับกดใจกันหน่อย slowing down Manya this time with his util. Ruby still sticking with it. Well, พี่กูส่งลิงก์มึงแบนกูคืออะไรโอ้ยเปิดสวัสดีครับน้องชาย Well, there you have it. บ้านม่วงกดถูกไม้บ้านม่วงกดติดตามเลยบ้านม่วง ready, or we'll see RRQ come back and expand their kingdom. It all comes down to this Haven now, where everything's gonna be left on the server. The comp change is coming in. Yeah, Joey, I'm back on stage. Let's have some fun. Back in 2025, Joey was the coach for Cruz. Experience playing this Cypher Deadlock, and we already saw GE continue to play that. มาครับกดแล้วแต่เดี๋ยวกดไอ้ทีไม่เอาไปกดแล้วก็ขอบคุณนะมาครับแชทแมป2ครับแมปนี้ฟูลเซนเป็นคนเลือกนะอย่าลืมหมดกันนะครับมาตอนนี้ฟูลเซนนำ1-0 I'm gonna have to think about it differently. Of course, supported by Killa onto the sky for now. They will take a lot of control over Garage. The trip, however, just a bait out for Monyet into the relay bolt. Expero onto the other side. สวยนาย Light speed all the way. สวย Leviathan finds two. เมื่อกี้ใครยิงไม่โดนวะ All of a sudden, the C site belongs to FULLSENSE. They got none there. What? There was like a 3-man setup on the retake into Garage. Look, Pushy will pick up the scraps. Jenkins getting going now. Tailwind active. One more kill away from his second one. Do have a dart still in play for Pushy. But so much time ticked off the spike and a sonic sensor down on top of it. I don't know how you complete this retake. You would have wished to have smokes somehow. มีสโมกมีแท็บ That's not what I'm talking about. One way grab has just been thrown out. Oh boy. Home kill. Goes down. Jemkin just trying to avoid most of it for the time being, but with 3 targets that อยากจัดเจมกิน the tap going off, he just doesn't really have time anymore. The best he can hope for is just the kills. Yeah, I mean, he's just looking to try to get
anything closer to his Pistol waist than what he's able to. And RRQ, I mean, they had the right setup, they had the ขอ right รีเพย์ได้ read, ป่ะขอรีเพย์ได้ป่ะ and it still doesn't end up coming together there. I want to see that again. I want to see the replay because I'm pretty sure that Cruz put a sonic sensor into window there to deal with the flood, and whoever jumped out a window at some point did get stunned by something. I don't know if it was the sonic sensor or not. I think it's the only thing that could have stunned someone there. Because Manyat already threw out the relay. เอามาแชมป์ไปหมดนะ I mean, that is very nice tech from FULLSENSE if that's what they threw. Regardless, though, for RRQ with a 3-man setup ready for the garage play, you would have expected them to do better than going 0 for 3 there. Yeah, but it is what it is. You move forward now. Crazy guy walking down middle takes down the camera. Yeah, he does. I mean, RRQ, they were playing the Jet G comp previously, and they've kind of been going back and forth between... เฮ้ยไอเจแจหรือเปล่าเมื่อกี้ฮัลโหลครับ Forward slide. Yeah. If you know, you know. Oh, I thought I washed that out of my brain. Yeah, you get in the shower and just really massage the scalp. Yeah. Make it stop. You brought it back. Yeah. That's a curious. สวย Oh, okay. Blocked off by the barrier mesh as well. วันนี้พี่จัสมินพร้อมพูดคลิปวิปานหรือยังครับ6-7 6-7 6-7 6-7 เฮ้ย Cypher deadlock in a 5 nutshell. 6 7 W in the chat ครับผม อุ้ยขอบคุณครับผู้ฟ้า No. โอ้ยคุณพี่ดีมขอบคุณครับ I don't think the comms came out because the thing is, the Cypher got shot in the side of the head. Then Jemkin checks close. He's like, oh no, there isn't anyone close because. ตอนนี้จัดอยู่สังกัดอะไรแต่ไม่มีสังกัดครับ And then he's like, oh, he's front B. And then as soon as he turns around, Cruz peeks him. That's แล้วพูดเนี่ยเป็นพิพาท man let's go bro. Bang. Then Jemkin's like, what? He's B? He's where? Nope. He was in spawn side the whole time. Alright, it's just round 2. เฮ้ย I've never wanted ผู้ to ฟ้า go กำลัง time สบายเดือนครับ so I badly. don't think you want to know what they said. It's very similar to the Filipino system. ขอบคุณครับผม Seedlings? Yeah. You know, very similar languages here and there. But, alright, Trailblazer over onto Garage. ไปออดิชั่น BNK เหรอไอเดียดีนะ Beautiful spam through for Crazy Guy. Off angle from Jemkin, up on high, dealt with quite nicely. Cruz doesn't even go down there. Cushy next to respond. พูดอะไรอ่ะ Also just เฮ้ย off of the พูดอะไรอ่ะ round short. A very slight gap. Cushy's watching it. Yo, they just left What? Jim Boys here. Damn, they Jim left Boys. him by himself. They were just hoping, oh, look, if he gets one, if he gets bro anything wanna play done, neon bro we're happy with that. ไอ้เหี้ย ไอ้จินเดินเปิดหมดอ่ะ FULLSENSE might win another bonus to start out the attacking side against RRQ. Not the Odin still. At least Shit Boys gets taken down, but off to the B plant. It's just a tough angle to try to retake from, and they will push forward off of it. Almost spotted by, or almost headless because of Primi. โอ้มึงดูแท็บเดนล็อกดิ But he's being blocked up by a sonic สวย sensor as คิว well. Primi's just going to take full advantage. Wants to take, get ahead of the peak. At least Xfero takes his time. โอ้ Second สวยจัด sensor อ่ะ goes off. And this is โอ้ more โห than สวย likely จัดอ่ะ where he's just going to be marked for death. Cruz toying with him. A slight wall bang. Oh, that's nice. Xfero shifts towards สวยจัดอ่ะ getting more alt points, but either way the round is done. It is going to be the second bonus of the day. Nice mover from เฮ้ย Leviathan. He jump spots the spike with the แต่ shroud. จริงทำเกมมาเนี่ย Grab ติด next บอย sonic sensor. จัสอ่านแต่เมน Bonus ที่บอกว่า converted ตัว from เองเมิน FULLSENSE. บอก Another อ่านทุก hot อัน start แต่อ่า here น to แล้วไม่สน another ใจ map โดเน against ทลงท้าย RRQ. ครับทำหัวเสียลงท้ายครับ What was that ค่ะ from Shit Boys? ตอบครับบางคนโดเนทเพราะเมนแล้วไม่อ่านจะกดโดขั้น Dropped ต่ำ off เป็น on the 100 lurk, พูด but แค่ round นี้ starts คิดไม่ well ได้ก็ไม่ because ว่า that กั is น a common position for โอ้ the Sky to ย be ตอนกูอ่าน trailblazers ทุก and เมนอ่ะ Cromwell อันนั้น sitting ไม่ outside พูด โอ้ย garage. จัดน่ารัก And จัง Jet เลย Boys เอ้ย going strength to strength. เขาจบ100ครับ Any other players in Pacific that just go ขอบคุณครับ Couldn't tell. ไอ้จานเรียบไม่ได้เรียมก็ดูแข่งมันมาเลย เข้าใจไหม ดังแล้วยิง เอาเข้าไป See if Jemkin can ไอ้เหี้ย เดือนหนึ่ง30 วัน มี 4 วันกูไม่อ่านเพราะมันแบบคู่ใหญ่ At least they were able to save the Odin for Crazy Guy. เฮียโค้ดเขาร้อนแล้วเนี่ย ทุกคนครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งตีกันนะ มาครับ Chances in the current round though. What is he doing bro
Might decide a timeout sooner rather than later. But at least the angles, the high low. Oh, but it's still เฮ้ยไอ้จิมมึงเล่นโอ้โหว้าวฟรีไฟเกมมิ่งเบลไอ้จิมมันเล่นด้วยหรือเปล่าแชท Crossfire, the Cypher just entries the side dry. When you put it that way. Well, Crazy Guy looking for some exits with the Odin. Xfero with naught but a classic in hand. Just not really possible. If the Odin gets tossed away as well, that could be even worse. But start things off with a slight heaven kill. Trying to play around it. Oh, Crazy Guy puts things down to the 1v1. But still, the Odin takes a little bit of time to get started. Just swing. มีหมาน้อง โอเคครับ but Killua more precision than ever. It's full 4-0 non-stop dominance. 4-0. They went up 5-0 there on Pearl. Let's continue to go straight to RRQ strength. Now they have an annihilation and a neural โอ้โห theft. เฮ้ยไม่เดินไปเจ็ดเลยเว้ยไซเฟอร์เราอะ But เอาดี if you can find a nice timing for the annihilation in the mid round, say you work garage control with the Trailblazer or something like that, and RRQ runs some kind of trap, and you have a น่าดูเครียดๆนะเฮีย it is the เอา kind แล้ว of เอาแล้ว situation where you can find yourself a pick at the mid round, rip the neural theft, and then you get able to kind of read the rotation. Well, it does kind of assume that your Cypher and Deadlock are in the pack จะสู้อะไร together, ส which is กายโดนหนึ่ง usually แปซิฟิก just not จ the ริง case. Usually gonna have the Cypher kind of lurking one side, and the pack will ลาม be, แล้วมันลาม you มัน know, ลามทำไม waylay อ่ะ Deadlock, มันเป็นอะไรอ่ะฮะ Sky or with the Omen. Losses are late Brim has a stimmy please I mean, plant the spike for my boy Brimmy Yes. เฮีย Full sense. That's a fire pole. What's that little gif with the fire and they're writing on parchment? Yeah. เขาบอกแพนสไปค์ให้คิวหน่อยครับที่เหลือคิวจัดการ Definitely not wanting to see this continue for RRQ. Yeah, it's been a rough start yet มึง again. สั่งเบือกไม่ได้สั่งครับ กูบอกว่ามีเฮ้ยมึงแยกเป็นแยกว่ามีกับสั่งมาต่างกันเลยกูไปง่ายละ FULLSENSE on the other hand prepping themselves for a quick play towards grass. There's a trip inside of garage and FULLSENSE เหลือใครอีกกี่รอบครับไม่รวมแบบนี้ถ้าในเพจในกลุ่มสเตจอีก1 รอบครับมา Cypher here. Hey, they cannot shot. They cannot shot. Cannot shot. Cannot shot. I reckon see. Coming. Oh, and they've done well, but ooh, annihilation! Quick response out from FULLSENSE. Xfero has to hold, and he's trying his darndest. Takes down the first initial, but then for Crazy Guy to relay in. All of a sudden, it's RRQ flooding back in over onto Seaside. They put the first round back on. Yeah, very nice hold, and I think RRQ has seen that play before. You know, กลับไปเวียดนามมันไม่ได้ไปครับผู้ฟ้า over onto C long, and they said Care Garage, so they're very ไป well เช็คหูฟัง aware ที of เพราะ what ทีม that โคเรีย season what the was meant fuck to be looking like, and you can see the quick flood back on in. Monya as well as Crazy Guy were both backside. You get a nice off angle and a reactive smoke onto the front side of Garage. That's a perfect hold and response from RRQ. มันมองมาสแปมโฮมแมปเลยเหรอมันจะสแปมโอดินโฮมแมปเลยเหรอทำไมเปิดไว้เข้ามาคิวช่องอังกฤษมันจะเปิดแต่คนที่คุยกันเป็นอังกฤษครับช่องเกาหลีจะเปิดกันที่เขาคุยเกาหลีช่องญี่ปุ่นก็จะเปิดกันแค่ทีมที่พูดญี่ปุ่น Who continues to wield the Odin all the way down C long is Jemkin. He's got a very deep info line here. Sense looking to pick up the pace into B. From me onto backside. Refract active, looking for a pick. Oh, the Seekers as well. Jemkin's position noted. Look at what's happening all outside of C-Link. Sonic sensors placed over onto B here on Hey, both sides. รอบนี้วางแปลกๆว่ะ It's going to be a pretty annoying retake for RRQ, especially because the Trailblazer and the trip's been broken in Garage, so now you're worried about a flank as RRQ, but not the flank you were expecting. Oh my god, Jim boy. Oh my god. Decision. เฮ้ย เอ้า Suddenly off เห็นอะไร the อ่ะ back of window as มันเห็นอะไร well อ่ะ because the trip was broken. Killua is alerted, has support from Leviathan onto the site itself. Xfero tries, plays around the cage, wants to provide that assist coverage over on the Crazy Guy, but it's just not enough. Too many angles to consider, and the timer still ticking away. Off with a flash, he pushes up, managed to snap onto the first, but still has to contend with Leviathan, and that's where he's run out of time. Terrible retake. So many layers to that round for FULLSENSE. Fast play into that B site. They get the spike down early, dump all of the Deadlock utility into B. Trailblazer wraps back to Garage, which is what pulls the aggro away from Jib Boys to walk up C long.
he picks Jemkin in the side of the head. Then the neural Oi, theft oi, gets oi. repped, and you สุดไหนวะไอ้นาย you're gonna see น้อง FULLSENSE playing around ไอ้ exactly นี่ดูหนัง what ไมเคิล RRQ แจ็คสัน going มา on นะ for มูน to วอล์ก retake ชูตติ้ง that อะเมื่อกี้ really nicely. มีคาซิโอสวัสดีครับโนวาสวัสดีครับ This is the kind of retakes that just feel unwinnable as RRQ. ค้างฮะ Maybe a little bit costly for FULLSENSE though. Cruz back onto the judge once again with the Odin. You just don't really see it much in Pacific, to be honest. Compared to some of the other regions, definitely not as popular of an approach. Smoked off towards B. Play a more defensive position, but FULLSENSE just take full advantage of it. Same setup, same barrier mesh. Yeah. I mean, Oh! good shots from ค Kahlua. มจัด Chip Boys looking to hold down the flank here. Does go checked in spawn. Nice double peek from Monya and Jemkin. Yeah, I know it's an eco, but Oh. this is even better. Jemkin. Blades sharp. Looks to break apart. But onto the side, it's a crossfire Hey, angle Pidim. being held. เออ Initially with a relay Flow bolt สวย trying เบรก to ดี break apart the formation. อันตีสวย Countered back Boom. with convergent paths, and suddenly Killua goes jump peeking. The Dilo, blades Lamini. running out. He dashes in. Jemkin tries to pull it out of a hat. He's on it. Has he got that? เวทขอ Last second defuse. That is absolutely ridiculous. Saw him do the same thing on the chamber over on Pearl. Jesus, man. He thought there was no way they were pulling off that retake. Like it even took an extra second for him to pull No, out นิดเดียวว่ะ the dash. แม่งจิ้มกินแม่งตายยากจัดอะแชท ผมยิงมา4เลยเหรอวะ He's เหี้ย put on carry games with the jet in the past. Can see Damn. why RRQ are playing straight back towards that. แดบเบรอ Hey, Cha, huh? Don't do the. โดนดูเดือดอะไรวะ It's around 8 now. And that has broken FULLSENSE's money. What a play from Jemkin. Felt like RRQ had no hope in this half, and he has given them a lifeboat. Try to swing things back into their favor. Carry forward with that momentum. FULLSENSE though, it's Jit Boys all the way up long. He's gonna get caught out. กูกลัวว่าอะไรรู้ป่ะ He's just trying to กู go. กลัวว่าแม่งอ่านไอ้ Exit Boy ออกนี่แหละ See how far he can walk up into A, and you thought that FULLSENSE were going to be joining him there, but unfortunately a little bit slow to the punch. Because she clears out all of sewers. So you might not expect that much more, but Monyet playing it safe with jump peaks as well. Gonna get hit by flashes. สวยคิว Suddenly comes in Permy with ส the วยได้ punch. ข่าว Refract back now. A grab net comes straight onto Oh. Cushy, but kept Oh. safe nicely by Crazy Guy. โอ้โห In hand, they clean up the rest of the side. Uh, And brrr. Kahlua, he is very, very far What out of the fuck, position man? here. Just wants Hello? to go down. He doesn't even really care if he gets a kill here. Would be nice to do some damage to RRQ's economy, but if he can just get himself the Seekers for the next round, which he does, then he'll be happy. 2 in a row for RRQ. Starting นิว to สวัสดี recover ครับ on his โย defensive สบายดีไหม side. Could definitely get a Seekers Annihilation combo back in for FULLSENSE. A lot of potential out for the next round. มึงดูมันพีไฟนะ รอเลยไอ้เหี้ย For RRQ still needing to watch out for. ไอ้เหี้ยพีไฟแบบเป็นตัวเหี้ยเลยอ่ะ But at the same time, อะไรวะ I believe Jemkin should be able to afford himself an op. Indeed. There we go. Op and Odin. Jemkin will be the first contact over here on C. Smoked มึ off. งไม่สนอะไรเลย The Annihilation, you did see FULLSENSE go for a pretty similar play. Quick flood back on in from Crazy Guy, and Cushy's already made it to spawn. น่า The anticipation, the drop. Oh, a second one fired off. And then the fast lane to kind of segment the site as well. FULLSENSE trying to play around it. Look for an option path down garage from the shadows from Leviathan. Ooh, that was cheeky from Xfero. He almost caught himself a freebie. Out comes the tag. That's a collab with the drone tag. Oh, this is just getting picked apart from FULLSENSE. Okay. Jemkin is hitting everything. ท่าอะไรวะหน้าแชท ฮะ I've never seen a นั่น collapse. สำนักไหนวะ Oh my god. ฮัลโหลครับ Get the camera. Relax, son. It's a drone. เชี่ย Sit ยิง back ครับ down. Trying to afford them 2 more kills. Now it's Leviathan. Unfortunately, blocked off on every single pathing. Smoke now. The relay fall towards the back. No chance. Well,
At least he killed the guy with มัน the Odin. ไม่รู้เหมือน That's a กัน little bit ว่ะ of justice. If only a sliver, to be honest, because RRQ are picking apart that fast C play multiple rounds in a row from FULLSENSE. This time it was a 1-4 with the weaker side of the map being C long. มันไม่ได้บีดมันเป็นไรไม่รู้ว่ะเคน Crazy guy, and then Jemkin just starts going crazy. ปืนแม่งอันนี้ตำแหน่งไหนครับใครได้บอกกูที This guy up on flat or in the backside of the C side, then you're in for a bit of trouble. อะไรวะพูดเลยวะ Feel a little bit better despite how the first half started. Save again for FULLSENSE here. Do get the A lobby วันนี้ไม่มีการใช่จำตารางไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูอ่ะ info line as the cage does fade. Cam picked back up as FULLSENSE turned away back towards garage. RQ though will always have options. โอ้โหไม่เห็นอะไรอ่ะเฮีย Control เห็นอะไรอ่ะ being held, but a slight entry being found thanks to Freddy's antics. Shit boys with the lurk with a guardian, but not quite able to deal with the initial pushback from Cushy and Monyet. Got to be the Bucky to do a lot of damage. Connecting onto somebody. แต่โอดิมันก็ใช้ยากนะ In the middle of the map, already caught Leviathan on the wrap back around, and this is just looking like an easy routine retake from RRQ. Fast lane zoning Primi away. He wants one more kill so he can get himself a convergent. แม่งกูว่านะไอ้เฮียเคซี่กายบินไปอเมริกาพนมมือไหว้ไอ้บ็อกสอนวิชาผมหน่อยครับท่านบ็อกผู้อาจารย์สูงสุดของวิชาโอดินเฮีย And as such, doesn't end up coming together. This is great defense from RRQ though. This is a map that they've played for a long time. Various different iterations. Either they're playing that kind of Gen G comp. แต่การเราน่าจะโอเคนะเรามี2เซน Past that used to be Neon Yoru, but now back onto the Neon Jet. They did play Jet on this map before that with the old Breach comp and things like that, so it's not out of their wheelhouse at all. Not so much สวัสดีครับสวัสดีครับ more so for the players to be freed up individually. Jemkin once again, that was a headshot as well. Annihilation back in response out of the hole. Unfortunately, that's where boys out from the side of Long now, trying to play around the cage. It's Xpharaoh alongside Crazy Guy, but the spams, they don't connect. No way. Just Crazy Guy up no way. No way. No way! Crouch, crab lock peek, Red Bull clutch, RRQ up to 6. It's going absolutely nuclear with the Odin at the moment. Just able to play around the defaults multiple times for FULLSENSE. That round starts off well. I mean, the Jemkin Op and the Odin are doing the most right now for FULLSENSE. Or for RRQ rather. Beautiful 1v2. Neural Theft, was looking for him. They didn't know exactly where Crazy Guy was. Backside, doing a good job. Holding down the trigger. มันรู้นะพลิกซ้ายอ่ะแม่งยิงรอเลยอ่ะ That was the Seekers and the Annihilation invested. Cruz almost gets caught on the cross right off the rip. Oh, Jemkin. Block made in Vietnam ไอ้สัตว์ A lot of information for RRQ, especially the check from Crazy Guy as well. Trip dealt with, and now we've dropped off Jit Boys, who's putting some pressure on the flank. You've got Jemkin down the bottom of C long. The rest of RRQ were ready for an A play. Drone goes forward looking for information, and now Monyet's cleaned out most of A. It's just gonna further solidify RRQ's read over the map. มันเทคสเปนหน้าซีเราได้กระลาด It's just quiet from FULLSENSE as they finally make noise getting up พร้อม onto เล่นรีเทคซีมองว่ามันมีอันตีนีออนเหรอให้คิวแพนบอมไม่เอา looking for Jemkin here. You can see they want to re-clear C long. สวย ใส่หน้าพวกมึงJemkin quick on the peak, walks into the trip, and then more pressure to be applied. Xpharaoh suddenly out from Garage. The Gravnet sent on top of Jemkin. Spike planted for C long. They can still kind of play around it. For convergent paths now just to try to hamper RRQ's retake a bit further. Jemkin down. In fact, chain broken, and he's looking to unleash himself all over the site. Just Primi left. One blade could do it, and he lands the flick. RRQ put themselves on top of FULLSENSE. It's 7-5 at the end of the first half. I mean, that's what you think of when you look at this matchup. Jemkin v Primi in a one-on-one at the end of the round. Both of them put on a clinic with the 3K each.
โลเล่นเหลือ25เล่นเหลือ25 Solo on that C side of the map for such a long time, and when FULLSENSE went looking for him, he hit every single shot on the operator yet again. Prumi, on the other hand, playing close towards C spawn. He rips the conversion parts, which is what keeps him alive there. Crazy while stunned, with Xfero looking to trade him out. Jemkin able to come out ahead, very, very reliable with that blade storm. เปิดมีดคือน่ากลัว As we move into the half, 7-5. First time it feels like มาคือมีอะไร RQ ทีมไม่ได้แล้วอินโดครับ very, very nice recovery. They did start out 0-4, I think again. And from the last ปืนใหญ่ดิจิมกินแล้วมันมีแดดครับตอนลุมจังหวะลุมใช่ไหมไอเดียมันดีแล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้อ่ะปืนมันใหญ่แล้วก็มันมีแดดอ่ะจะได้จัดเลยอ่ะ When you're looking at, I believe it's only like the top 3 teams will be over there or something like that. It would only be the top 3 or 4. RRQ Fighting เคซี่กายเวียดนามดึงดำเดาทำไมเขาพิมพ์เขียนอย่างนี้วะแชทฮะ You've got some powerhouses over in the other group as well. ใช่เหรอเขาเขียนใช่เหรอวะ Struggled against some of the weaker teams thus far. They've already lost to T1. You need to be competitive here with FULLSENSE because the games are only going to get tougher as you อ่านออกแล้วผมอ่านเวียดนามออก They could get crazy guy playing in front of that home crowd, man. เอ้ยแชทไม่ด่ากันนะเนี่ยเอ้ยพิมพ์แบบน่ารักอ่ะได้ไหม ไม่ด่าเพลเยอร์ครับโอเคไหม RRQ will secure playoff with a win ถ้า RQ ชนะ RQ ได้ไป playoff Jemkin getting activated alongside Crazy Guy with an Odin product. อะไรเข้าตาวะ Let's see what FULLSENSE now have in store for us on the defense. The retake set up on the C side of the map. As the cam does get dealt with and the trip gets dealt with by Shock Dart. It's a easy entry into the site for an RRQ. Paranoia to follow up, and now JJaz is getting active, but he's dealt with early. Shots whiffed as well. FULLSENSE just trying to circle around back. Not wanting to play around the smokes. Instead, it's everything onto garage. There's no more util here for FULLSENSE. Like, they've just got to win duels, and look at the crossfires that RRQ have established. I think Cruz has got to get some damage done here on the flank. Otherwise, as soon as you step out, in fact, RRQ might be pushing past the cage now. That's where Mon off to the back edge, just Cruz. A little bit slow onto it. Now position revealed off the sheriff's shot. RRQ just in position, waiting for the swing. First one goes down. Weapon swapped over. A bit more ammunition now. And Monyet with the quick movement and footwork. Just to check and keep it safe. 2 HP still survives. Yeah, 3 and 9 start in the opening half, and Monyet's doubled his kills on the attacking pistol. พี่โต The first pistol that RRQ has gotten today. Yeah. พี่โตแรกว่ะแม่งมาแล้วว่ะ To find some success in that department. But their Haven looking very good here. TNT Swapped up the comp coming into FULLSENSE, who pick Haven into them here. Choose to start out on the attacking side, and it's looking like it's working a treat for them. Nice! Good run, guys. Sorry, on the defense, rather. เอามา Right, that wave. เราสูตรเดิมเอามาไม่ใช่ Grabner in towards A main to once again prioritize Cruz getting his อันนี้คือมึงจะฟาร์มมาตีเลยใช่ไหมเนี่ยฮะจิมกิน on defense as well. Slight creep up as well, but checked by Jemkin on the Marshall close range. Pretty slow anti-eco here for RRQ. Not wanting to give FULLSENSE any opportunities. Cam is deep in grass for FULLSENSE at least. There's a cam for Cam as well. I think did it earlier before, so just to possibly overwhelm onto the C site. They give themselves extra เอาไป coverage. ซีเราอยู่ C2 That's a cute high-low. Killua and JJaz with nothing but classics. Not bad. Yeah, 2 kills. You have สวยแล้ว 2 for โล 2 นึง with nothing brought into it. เฮ้ยเขาร้อง Decent damage. We'll see as they go back towards just on pistol. Fermi out from spawn, Cruz out from behind. At this point, possibly noted. The ping's already on the map. 9-5 Definitely want to go down or try to find Xfero or Crazy Guy here. It's Cruz. As I've said, they've kind of been prioritizing his annihilation so far this ถ้า game. เป็นเพลงชนะวันนี้เข้าเพลงออฟไหมครับเป็นเพลงเข้าเพลงออฟ5 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ Is there a way to kind of bounce it off the wall? เฮ้ยหรือว่ายังวะจะเข้าแล้ว Probably not too far. Young. RRQ mopping up. Yeah, nicely navigated. Cam spots him out. Cage pulled up.
The safest possible setup really there for RRQ. มาดูมาข้างในชอบมันอีกมากกว่า FULLSENSE to start to get going in the gun rounds. They are still playing that double senti comp, but you see a fair bit of that. They won themselves a 13-5 over Varel, I want to say. It's definitely one of the Japanese teams they played on this map. Might have been Zeta, might have been Varel, can't remember. But แบบนี้เป็นเลือกเองครับ ใช่ครับ the majority of their work done on the defense. They didn't really have to play much of an attacking side. มันวิ่งกี่ตาติดวะแฮทโอ้ And they had some โอเคบายเรามา like honestly, it was a treat to watch them play the defense of this map. So let's not count them out just yet. เซต A เซต C เล่น B retake They've 2-0'd every game so far. Definitely. But like you said, you know, let's see what this comp does. Definitely a lot of possibilities on the defensive side. But for now, back over 2-3 split. แรงรีวันไหนเหรอมีเวลาอยู่มั้งอีก2-3 อาทิตย์ปะวะ Is their bonus round, but they've got a lot of rifles brought into it. They'd want to be winning this one. Contact play out towards A long. Kilua looking for information. Scout destroyed. And he will find it. Quick reaction with the paranoia though. RQ. Ooh, slow down by Cruz. Off a quick reaction will be able to throw a wrench into RQ's plans. Yeah, I mean, grab net first pick, dump the barrier mesh. Sorry, mate, you are not getting in here. And you get the rotation back across from FULLSENSE. They're trying to stay one step ahead. Refract active as Primi looks for a pick, and he's found the right timing to do so. The information is กินลอยมาโคตรน่ากลัวไอ้มันกินลอยมาโคตรน่ากลัวไอ้ The great migration from FULLSENSE all the way over onto C side. Fastlane kind of confirms it, but Manya tries to play around it. สวยคิว Primi สวยกล้อง to the angles, just being able to hold สวยคิว around the choke point. I mean, it's fantastic stuff. โอเคมา Just shut down any hopes of RRQ kicking off that A execute. You can already see how tentative they are trying to attack into Cypher deadlock. It's such an annoyance. Cage grab net goes up. Easy rotation with Primi looking for information in the perfect part of the round. Refract active walking out of garage. He finds it on the cross, and that means that FULLSENSE พี่ดีโมแล้วนะ Another gun round up here for RRQ. Let's see what they're ที่มันเดิมมาเปลี่ยนเป็นเดนล็อกRRQ just breaking some utility. Trying to keep the rotations of FULLSENSE. เฮ้ย RRQ มันเปลี่ยนไปที่เล่นเลยอ่ะคือมันจะเดินเคลียร์ของให้หมดก่อนแล้วค่อยตีเหรอ RRQ making some moves back towards grass. Jemkin's been dropped off, which may indicate they want to end towards C at some point this round. Which means it's very crucial for FULLSENSE to keep their formation intact. Ooh, B จบ as B well. พี่ทีมมีของพี่ทีมพร้อมจัด With the early grab net. พี่ทีมพร้อมจัด And the annihilation instantly ripped. That's going to confirm positioning. They all spam through the smokes. เชื่ออะไรวะเนี่ย End up over onto เชื่ออะไรวะเนี่ย Mirage. เชื่ออะไรวะเนี่ย Leviathan เชื่ออะไรวะเนี่ย still สวย managed to drag his crosshair Oh on. my Supported by God. Timmy. Just to fend off RRQ once again. The spike dropped down. Jemkin all ส the วย way onto site despite the push-up. Not sure if he's actually going to be able to hold on. Two players down, but not before Jit Boys comes in for the exchange. What RRQ are going for there. ยังไม่มีใครตามเลยคิวแม่งแดนละ Poke towards C, trying to pull the rotation away from that B site, shove into the middle of the map, baits out the annihilation, which works out well for them until they walk into this crossfire across garage. And there's no smoke for the window. The cage comes in too late. They lose 3 players before the cage even goes up, and Jemkin on the lurk has no impact, unfortunately. I like the play invincible from RRQ, but the timing is just not quite right, unfortunately. FULLSENSE once again just put themselves in the right สวย position. ครับท่าน That was a collide. I'm surprised he even walked away แต่มัน from ไม่ทะลุได้ยังไงวะ with one there. เอ็กวิโลรอดได้ยังไงครับ Look at Cruz. Oh, he's pulling out the owner too. He is. เชียร์พี่ทีมเอาปืนใหญ่บ้างแล้วสัตว์พี่ทีมบอกกูเล่นบ้างในหิวนี่ดิ Safety for RRQ, นะ drone into garage. กูไม่ไหวกับแม่งแล้วนะ There's no trips in play, and Jit Boys has สวย tripped that เนียน drone nicely. ตาเอง Position ตาเอง Try to step over that ledge onto window. Anticipates more players. ทุกคนเลยเหรอ You have to confirm more. โอเค As he looks to fish. Spike down mid. Well, that's 3 gone. Xferal low HP. สวยครับพี่ทีม Wall bang. Yeah, มาแล้ว may as มาแล้ว well. มาแล้ว
Got the open ว่า out for a คุณทำไม reason. วะกูไม่ชิน Now นะ FULLSENSE have got the gun rounds going. It feels like this defense is very, very strong indeed, as it would be ไม่คนหรอ expected to be. Cypher deadlock. Primmy's getting active on the right timings, round in, round out, just ripping the refract. Talk about the waylay nerf, but you know the saturate pull-out ชี้ time อันนี้เบรกไว้รุ่นครับ you know going to be something that affects your ability to dive bomb. เฮ้ย RRQ เขาสู้ต่อว่ะ Pull it out when เอ the ไหน uh, หมด other team หมด is running หมด at you. หมด Spamming towards a lobby, doesn't find any of those players. I'm surprised he doesn't find more damage than that. Kuchi got tagged up a little. But nonetheless, RRQ have made it into lobby. Lure and Cruz to แถบ hold. Cypher Premier once C2 again rotating to the right side of the map. Conversion Deadlock paths A are Stack in hand. A Like, FULLSENSE just always has 3 on the right side. บีเล่นรีเทคได้เพราะว่ามีอันติคิวใช่ไหมแบบมีกันไว้ได้ครับ After a bit of พร้อมเลย settling down though, RRQ back into garage. There's no one or nothing there to hold it. Yeah, JJaz has set himself up a bit of a stronghold on this C side. Be a quick flood with the paranoia of the conversion paths. Once again, a shove towards the middle of the map from RRQ. And it's just gonna be Leviathan breaking the drone, inciting a reaction with the saturate. RRQ happy with what they found. RRQ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว ไปไหนก็มีแต่ข They're อง still actively ไป on กล้า the left RRQ คนละ towards กัน this ติ C ให้ปะ side of the map. No way. RRQ hanging around outside of garage. You can see that the deadlock wall is almost broken here. So RRQ will opt to เห็นบอกว่า get เห็น A บอกว่า and leave Crazy Guy on the lurk. He still does have the From the Shadows who can join up with the rest of the กลั team บ later A on if he wants to. He's thrown a one-man fake into garage. And that's what he's thinking with the wall down, but unbeknownst to RRQ, it's FULLSENSE in position. Like you mentioned from before, Primi with the convergent paths. That's going to slow things down. Even with the fast lane, everything just moves down by Cruz. What a snap! My God! The guy suddenly up to the top, though, and that could give them their window of opportunity. 5 seconds, the spike still gets planted. And despite Leviathan being close range, doesn't quite have the entry he's looking for. Goes in for a slight peek, a slight sliver. He's found Crazy Guy. 1v2, Xpharaoh. Just needing to time the kills just right from the shadows, just allowing JJaz to possibly play off contact. No vision, however. ได้แทมมิ่งดิได้แทมมิ่งดิเฮเว่นอะเฮเว่นอะ Spots up by the top, manages to get the headshot, but does he have it against Leviathan? Where could he be? And he's staying tucked behind. I'm so nervous about the wall bang. Just the smokes, Xpharaoh. Oh! Quick trigger finger! The reaction's just to bring RRQ back from the fall. I cannot believe they made that round work. โอ้ยฟิโล Up into the deadlock site with double sonic sensors. He had the quick flood ไอ้นายมันเล่นดีแล้วนะไอ้เคียฟิโลมันเล่นดีกว่า as ว่ะ well as the waylay there. Killua was Oh, inside. I mean, I thought the round was locked up when you got Yeah, that flick bad from at Cruz. that. Oh, He's putting in oh, someนึกว่า dirty aimbot. multi-frag so far in this stage. The cage has a little bit of a gap in it. Doesn't matter too much when Xpharaoh's in the clutch. Headshot needed and headshot found around the corner of the smoke. And a timeout in response from FULLSENSE. ฟูลเซนให้เมาส์30 คัทเฮียเอ้ยคัทใส่กูเว้ยมึงอะ Surprised he's only got เฮีย 30. ไอ้ฟิโล Fair enough. I mean, that's the kind of individual skill that's needed to bring RRQ, despite the read, despite the setup that ไม่คัท FULLSENSE. 30 รอบอะเฮียดีเนี่ย Yeah, I mean, I thought that season โคตรจัดเลยว่ะ quite honestly. I think JJaz is going to be kicking himself because he's เอาแล้ว taken far too long ฟัง to แผน clean หน่อย up Xpharaoh there, and that is not a ปลุก player กำลังใจ you หน่อย can ปลุกกำลัง afford ใจหน่อยแล้ว to จริงๆมั้ย give a ผมว่าไม่ได้พลาดอะไรเยอะนะเว้ย 1v1 เมื่อกี้ if he's เนาะ got 5 HP, ทุกอย่างก็โอเคแล้วว่ะ done. ไทมิ่งนิดหน่อยว่ะ I think by and large, FULLSENSE and the แค่ setup ใคร that เข้า they've มา been ใหม่ฝาก showing กด in ไล the ค์ฝาก last กดติด 4 ตามกัน rounds หน่อย have นะ been ทุกคนนะครับ excellent ยินดี close ต้อนรับ to ทุก the คน pistol. นะ I don't think they really need much of an adjustment, to be honest. That's a round that RRQ gets done with some individual brilliance, and it came down to a very tense situation. I think if FULLSENSE are looking for small adjustments, they don't need to reinvent the wheel here. They've got a very good defense. They've already shown it earlier on in this stage. And so far, with guns in hand, it's been hard for RRQ to get going on this attack. Suppose it can feel quite unsettling at times still, though, so kind of go back to what worked out in the initial beginning of this half. Early grabbing at some A lobby control, but that is going to be a slightly weaker C site. Can't Primi hold it. Just trying to do a bit of damage. Refracts back. He's made Jemkin quite low there. Trick spotted out on the backside of the site, and there's a trailblazer through the middle of the map. But it doesn't spot Xpharaoh. No, sir. Just trying to still keep some sights trained towards possible positions. But suddenly Xpharaoh goes swinging.
off to the back end, however, it's still convergent paths into sight. They can take down. โอ้โหแม่งฉลาดเอาใครไม่เอาคิวว่ะ What a trap play onto the judge. Jemkin goes down all of a sudden through garage entrance, however, and you're backed down to everything towards long. They go in for the peaks, but they do not have the shot. โอเคไม่เป็นไรได้ Against RRQ. Another nice retake. Just feels like RRQ can never quite get comfortable. Xfero has a little bit of impact on the lurk there. But what I wanted to see from FULLSENSE in that last round is exactly what they do in round 19. Primi rotates in with the convergent paths. โอ้ยเฮียพี่ทีมอย่างเลือนอะเฮียกูชอบอ่ะกูเทศเนี่ยในไฟมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เลยมันไม่จับตัวนอกไซอ่ะเนาะห้องอ่ะ Trying to cause a little bit of havoc for Monyet to thrive in, but FULLSENSE are the ones to make the cleaner first move. Paranoia conversion paths with the flood is a little bit more effective for them. เราสแต็ก A RRQ against the back. Take A. Once more. Blades out for Jemkin. It's pretty good with them. It's a half fight that you cannot take. เราเล่นรีเทคแล้วเหรออันติสกายเหรอ In favor of RRQ, you've got the overdrive as well for Monyet. FULLSENSE need to keep their heads screwed on right. Nice open plant for Cushy as well as FULLSENSE take mid control. เดิน5ด้วยกัน Paranoia looking to slow them down here potentially. There's the Seekers. Get sent out. สวยคิว Had been playing that position out from before. We're gonna start things off. โอเค Some kills, but it won't ดับ be อยู่ enough. เนาะ Just Xfero left, and despite the position เฮ้ย noted โอ before, เค ultimately way too overwhelming. รีเทคดี The score has been สองรีเทคตายครับ Kept over. พักหลังมานี้น้องผมเริ่มรู้จักพี่เพราะเห็นจากไลฟ์ที่ผมเปิดดูนางไม่รู้จักชื่อแต่พอจำหน้าได้วันหนึ่งผมนั่งดูไลฟ์พี่แล้วก็คุยดิสคอร์ดกับเพื่อนเสียงพี่น่าจะลอดเข้าไมค์เพื่อนเลยบอกผมว่าโอ้ดูถั่วอีกแล้วอ๋อ Courtesy of Xfero. Outside of that, they have not had a lot of luck on this attacking side. It's unfortunately another very quiet game from Monyet on the Neon. ร้อยนะครับมันใช่เหรอวะ Sometimes it is ดูถ่วยอีกแล้วมันใช่เหรอแชท relegated to a lot of entry dive duty, but regardless. ดูจัดไม่ดูถั่วใช่ Same trip for the backside of the side here for FULLSENSE. เอาอีกแล้วเหรอไอ้ยา RQ สูตรเดิม RQ เป็นสูตรเดียวปะเนี่ย เฮ้ย RQ วันทิกโบ to actually play the post plant from there. This time, FULLSENSE much more active in fighting. The Privy on the front side of the side, Refract active, and Leviathan tucking himself into back plat. Not quite spotted yet, but quick response from Jemkin off the trip as well. ไม่โดนแอบ2 รอบไม่มีใครยิงแบบ What the fuck? Annihilation is still in Did he mean to play for Cruz as FULLSENSE don't take mid control this time. They're trying to fight from garage and spawn. Annihilation could be the catalyst. Oh, he looks to collect it. สวย Could be a free kill, and there it goes. Suddenly, however, at the same time, it's Primi hopping across. Out with the rifles. But still, คิว enough of a reaction from RRQ just to be able to hold it down. Leviathan on back plat there. Getting isolated and picked off. It's been mostly a full retake setup for FULLSENSE. It's only been Primi looking for some of these kills with the Refract active, and that's around where the Omen pushed into the smoke. โดนสแกนเหรอวะใช่ป่ะนายโดนสแกนปะ It looked like he got scanned by ใช่ something. ไหม I know the trip got triggered by the attackers, and I thought that's what Leviathan was playing around. แม่งเอาซีจนได้ว่ะ It really did look like he got darted or sober drone tagged or something like that there. ดูเยอะไม่ดีนะครับเดี๋ยวตาถั่วไอ้สัตว์ Finally find that clean attacking side round that they've been looking for. Just been battering down the C door time and time again, and FULLSENSE are not really changing their setup. เซตอัพเดิมว่ะ They're feeling like they need small adjustments. It's the same trip across the backside of the site. It's been pretty annoying for RRQ to break that. At some point, as the Sova, you've just got to shock that. They've just been tripping that same position over and over again. Instead, they're trying to RQ กลัว RQ กลัวนึกว่าตีซีไปแล้วรอบนึงแล้วเขาจะเปลี่ยนเซตอัพแต่FULLSENSEไม่ได้เปลี่ยนนะครับ aggression from FULLSENSE, but they won't be obliged. มาดูกันว่าจะวันทริกเหมือนเดิมไหมโกซีรัสซีไหม Goes the barrier mesh in middle, spotted out by the camera of Xfero, and RRQ feel the need to start to make some moves now. Drone going เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปแล้วแชทแม่งไปแล้วสูตรเดิมแม่งไปแล้ว just to read off for potential util timing.
into position, but still needing to come up with the goods. Unfortunately, most of it smoked off, and it's just FULLSENSE trying to get themselves into position. Oh no! Cruz getting spot out. 30 seconds left. It's a big entry from Monye. Plant going down. Neural theft as well, revealing where Good all day. the FULLSENSE are. Nice spam back Good day, through Cypher. from Leviathan, though. Sudden and quick. And for Trailblazer, just clear out the initial smoke as well. However, the pressure is on. Spike taken away. Just from the shadows to try to scout things out initially. And the flash, but still not quite able to break out of the jump. They go in for the swings. It's Leviathan for sprays, but then RRQ still maximum control, 0 rejection. Match point. Point now for RRQ. And what makes all the difference from them in that round is the late dart and the second layer of utility. เดี๋ยวไปจ้าเป็นเขาไปดีครับ to play for backside and flood back on through. ไอ้มอนเล่นเสร็จเท่าไหร่วะน้อง Over the top that actually forced FULLSENSE into this uncomfortable situation. Damn, bro. You see them all set up in spawn side. They were forced into that spawn smoke by that late dart from Cushy. There was a nice shock onto the platform trip as I was talking about before that execute came out. The sober utility that really made a massive difference for RRQ there. Oh, the Outlaw is getting in the mix. Oh shit! Oh shit! 2 players with light armor. Jit Boys is glass cannoned. Jemkin has punished them heavily for it. It's going to be tougher to retake with this now. RQ about to take the first map loss that FULLSENSE has suffered so far this stage. Don't even want to think about a potential reverse sweep yet. We still have one potential final map to go, but for now, Cruz trying to get the right reaction. Sets up alongside the Sonic Sensors. But it's just not yet. As soon as the fast lane comes down. I mean, he's had a couple of really cracker entries back on into this game. Primi looking to get active here. Yeah, dives in. No ult, however. It just feels as though all the walls are crumbling apart for FULLSENSE. Off to the top of heaven. Maybe one more out from แบบ3ครับพี่แชทแบบ3ครับไป Look at the spam from ไอ้นายคัดได้โชว์ตูดเลยเฮีย counting down the seconds before we all go down. RRQ with a flawless finish to the map. 13 to 10, they take off Haven. Yeah, really good resilience from them. Just trusting the game plan and the calling on the attacking side. It was small micro adjustments from both of those teams that made the difference. You saw FULLSENSE run the same setup on defense over and over again, and you saw RRQ continue to hit that C site into the retake setup and just change up little pieces. ไม่เป็นไร When you sow the เขาจัดให้เรามันเขาจัดให้เราเดือด backside smoke. Those small little micro adjustments are what really wins RRQ this game. พึ่งดิวะ It's all down to that CJ. ไม่เจิมแล้วกูสีแตกแล้วเป๊ป of FULLSENSE. In the first map, it might have been Macro เที่ยวดินแม่งของจริงว่ะ Cruz and his team the เฮ้ยแต่กูพูดกูเดานะอันนี้กูขอเดาอย่างหนึ่งนะไอคอมเดนล็อกที่พี่ทีมเอามาใช่ไหมเป็นคอมที่เราเคยเล่นตอนเราเจอทีวันใช่ป่ะแล้วตอนนั้นโจวี่อยู่ช่วยคินไหมคอมเนี่ยใช่ไหมว่าน่าโจวี่รู้ว่ะทีมอะไรทีมส้มไตหิมะคุมตั้งสดดิจัดทำอะไรอะฮะดิจัดทำอะไรผิดกฎหมายคืออะไรครับเราโดนแบนเหรอ5 ปีนี้เชลซีเป็นแล้วเดี๋ยวโดน20 บาทเดี๋ยวไปจำมันเรียกว่าดีครับเฮ้ยกูโดนเคาน์เตอร์ว่ะเพื่อนมารอฟานาติกบ้ากูแบนมาไป1 อาทิตย์รอก่อนมันกลับมาวันที่1ดีครับพี่จัดไอ้เหี้ยที่รอของไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยธนวัฒน์คือมึงจะสื่อว่าอะไรครับอ่ะสวัสดีครับโดนคัดไปกี่รอบอะแชท2 รอบอะพี่จัดดูดิสหน่อยเหรอจะมาไงให้ป๊อตแฟกเจอร์ว่าไงเหรอเชี่ยกูไม่รู้ว่าแฟกเจอร์ไม่รู้ว่ะ
ไม่ปลดอาทิตย์หนึ่งมันโดนอาทิตย์หนึ่งผมไม่รู้ว่าแฟกเจอร์กูขอไม่พูดกูกลัวกูขอไม่พูดกูกลัวกูขอไม่พูดกูกลัวเฮียโอ้ยเจมกินมึงจับเจ็ดแล้วมึงเก่งว่ะใช่ไหมแชทแม่งคือเจ็ดเมนอะเนาะไอ้เฮียยอมว่ะแพ้เหมือนเชลซีเลยอีสัตว์มันเกินนะไม่มันเกินโหดจริงโหดจริงแชทเรามาดูดิสคอร์ดระหว่างรอไหมเรามาดูดิสคอร์ดระหว่างรอไหมreally well. So they were prepped for this. Of course, we were talking about Whaley earlier. We'll break this down a bit more. I don't know if this is coming out of เฮ้ยน้องอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ครับแล้วทำไมตัวกูหายจากตรงนี้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้บินไปเกาหลีไปเชียร์ RRQ ครับ We're in okay terms here for that. เหี้ย Look at Crazy Guy. Crazy Guy, he's one of ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ผมครับLook at that difference between map 1 and map 2. Map 1 he felt like a bit of a liability on that KO to be honest. Map 2 he came alive. He brought out that What year is it back? It's so hard. He was just putting together big rounds, keeping RRQ alive where it matters most. มึงใครเนี่ยมึงใคร This guy is. He wants to play in Vietnam, people. Yeah. ไอ้เหี้ยตลับโล I think previously for me, like Crazy Guy was always one of those. Like, I want to see him on the initiator. You know that Soba, he's so good at it. Now I think I'm fully convinced that like I don't. เอาไปเผาเอาไปเผาเอาไปเผาเหี้ยคุยเดี๋ยวกูจะสอนให้มึงรู้จักที่ตั้งผมไม่เล่นครับผมไม่เล่นครับผมไม่เล่นครับโอ้เฮลน่ะเบ้อโอ้เฮลน่ะเบ้อพี่จัดตอนนี้มีสังกัดสตรีมมันไม่มีครับน้องชายโอ้เฮลน่ะเบ้อมันใช่เหรอแชทฮะกูทำหน้าอย่างนี้จริงเหรอวะฮะกูทำหน้าอย่างนี้จริงเหรอวะบอกกูสิเมื่อวานกูทำจริงเหรอไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งจริงไม่ควรเป็นจริงมั้งเปิดตัวโค้ดคนใหม่ครับผมเองครับกูจะไปกอบกูเองแมป3ไม่รอดบอกเลยรักมันตื่นแล้วภาพเดิมนะจ๊ะใช่หรอไม่มีมึงตัดให้กูดูดิI've been seeing a couple teams be playing the Phoenix on Haven, and it looks pretty good. Fuck no, man. Fuck no, man. Fuck no, man. Huh? Ôi, mày ảo, yeah. ไอ้สัตว์เอ้ยกลับไปจุดเริ่มต้นของเราเหรอชุดเมดเหรอเฮียไอ้สัตว์เอ้ยทำไมต้องเอาจัสไปเปรียบเทียบกับถั่วไม่สงสารถั่วบ้างเหรอที่โดนจัสเปรียบเทียบถั่วมันก็มีพ่อมีแม่เหมือนกันครับไม่คิดว่ามันจะเสียใจจนไม่กลายเป็นนมให้เรากินบ้างเหรอฮะใครเข้าดีทำเข้ามาตรงใจดิสเลยครับไอ้เฮียแต่ละรูปกูยอมใจว่ะมาสเตอร์แห่งกูโนติดแจโนกูนิ่งเบอร์ Yes sir W Casper เบอร์เอามาเดี๋ยวเปิดให้บันเองนะ Analysis from Coach Kilios there ครับใครอยากเข้านะ I would love to see that actually for me on the jet 13-9 13-10แชทว่าไงวะแฟกเจอร์ RQ เคยเล่นแฟกเจอร์ยังวะ Yeah, I mean RRQ last we saw from them, they had a really nice comeback. FS5 พรอน That attack
เอาดิจัดปะ was perfect 100% attacker round win rate they went 7 แบนสแปมโอ้ยไม่ได้สแปมครับเข้ามาเข้าดินมาดันเจลซีแพ้กี่แมตช์ติดแล้วโอ้ยจำไม่ได้มันน้อยเหลือเกินอ่ะเอาติไวเปอร์ชื่อว่าอะไรครับไวเปอร์พิกหรือพริตตี้ไวเปอร์ไอ้เหี้ยไอ้มันคือได้ยังไงวะ วันนี้พี่ยังครับ เฮ้ยชื่อพ่อกูเฮ้ยน้องไอ้สัตว์ Yeah. โอ้ยเย้ย Because I mean both teams they played this map versus Zeta Division. They both got 13-6 records. หรือพ่อกูเป็นคนที่คิดตัวละครไวเปอร์วะ This is going to be the true test, the biggest test that they could possibly เหี้ย get. So I think that if RRQ are going to keep running what they're Damn. doing, I kind of do have to give them the upper ท่าน hand here if ท่าน that ครับ melee เลื is อก going นะ to be in ชื่อ play พ่อ for เนี่ย full มึ sense. งล้อกันทำไมวะ The thing ฮะ is with FULLSENSE, they've มึง been looking มึง so ล้อชื่อพ่อกู good. ทำไมอย่าล้อกันครับโอเคไหม Has been, pretty clean win. จัดเจอหมดจัดไม่เจอเนี่ยไม่จะรอจัดกลัว The nerf is coming in, but if nothing's พ่อ really พี่จัด broke yet, ชอบตูดใหญ่ละครับ would you ถ้าฟูเซ try น to แพ้ change ส่งผล things? อะไรไหมครับ ก็โอกาสซีดหนึ่งยากขึ้นครับแต่เพย์ออฟได้ไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าโอกาสซีดหนึ่งก็ยากขึ้นครับก็ต้องไปสู้เพิ่มเติมแบบสู้ต้องแข่งอีกแมตช์หรือ2 แมตช์เพิ่มเพื่อไปมาตลอด You have to be on top of it. You can't let everyone else define. กองเสียความมั่นใจบ้าอะไรวะเรื่องตัดผมเหรอ ดูดิ หนึ่งรูปปูรูเปรี้ยวใครหวงรูยี่ยาวอย่ามาเปรี้ยวกับ2ที่สุดของแจ้แค่7 นิ้วครึ่ง3เอาล้อรถบัส4ธรรมนัสพงเผา5ภูเห่าขยะเวง6คำคมทำของใส่กันตูมตาม7เธอคือผู้หญิงคนนั้น8รักแท้เรียบปากนี้ I hope I agree with you guys, and I hope thatเฮ้ย แชทไทยมันบอกเอ็กเฟโรหน้าเหมือนหมอตังจะบ้าเราเหมือนจริง มันหมอตังเอ็กวิโลไอ้กองแพ้1-1พี่ตี ไปดูช่องไทยหลักมาแชทจะฆ่ากันละครับ ผมไม่เอาครับมันเลื้อนครับเราไม่เอาครับต้องเราไม่เอาเลื้อน เฮียจริงว่ะกูปิดทีมแล้วแค่นั้นแหละจบไม่ได้ทีมตลอดชีวิตนะสัตว์มาข้างแล้วไม่ใช่อ่ะต้องไปแก้มืออ่ะ ไอ้เหี้ยกองเฮ้ยน้องเอาดีๆเสนอดูอันนี้หน่อยหรอเฮ้ยมันเริ่มแล้วเดี๋ยวดูได้ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าเรียนไปบ้านแดงได้ไหมครับเหมือนเฟิร์สไม่เอาไม่เรียนกันครับบัดดี้อะไรบัดดี้อาถรรพ์นึงมันยิงไม่ออกนี่เหี้ยกล้องอ่ะตีเขาทำของขวัญครับอะไรคือซีน1ครับสายบนหรอคือซีน1 2 3สายบนนะครับแต่ว่าซีน1เนี่ยจะรอ1เกมถัดไปครับงงไหมคือซีน2 3ต้องเจอกันก่อนเพื่อมาเจอซีน1ครับคือแข่งน้อยกว่าสัมภาษณ์มาอีโดนขอกำลังใจหน่อยครับโอ้ยสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้คนอย่างพี่จับผ่านมาได้น้องก็ผ่านได้ชิวๆครับเชื่อพี่พวกอย่างนี้ผ่านได้น้องก็ผ่านได้ครับรับประกัน 100%เวเลเนอร์มากยังเล่นอยู่หรอถือว่าไม่ส่งผลระบบเยอะ W Pretty w i p e ชื่อพ่อกูโอเค W พ่อครับจริงครับ W Dad หรือไม่แต่ว่ามันเปลี่ยนวิธีเล่นไว้เอลมันไม่ได้เอาเวเลไปแบบเถื่อนแล้วอ่ะตอนเนี้ยงงมากคือแต่ก่อนคือเวเลเซตอัพให้เพื่อนแต่ตอนนี้คือเวเลเสี่ยงชีวิตให้เพื่อนมันเป็นอย่างเงี้ยมาครับแชทแมปที่3นะครับผมสกอร์ 1-1 เท่ากันนะถ้า RRQ ชนะ RRQ เข้าเพย์ออฟแต่ถ้าฟูลเซนชนะโอกาสซีด1มีมากขึ้นนะครับมันเล่นแล้วเดี๋ยวนะวิโต้เลสไม่มีใครเล่นเตโฮเลยเหรอวะเปิดคิวตัวจิต but what is this? Jetboy still finding the angles on towards Monyet, somehow getting caught out. Then the push coming through, in with the saturate, but still the off angles being held down to the 1v1 where Xferro is too low, caught out by the edges, and it's Leviathan who
cleans Aku lupa up Kong. for Full Sense. Saw some heroic clutches from Xfero, but that would have had to be Yeah. a bridge further than we've seen from him today. Leviathan, nice 3K from the Cypher. เอาเว้ย that was set ใช้ up อันลืม for โหวต the นะเดี๋ยวไป retake โหวตแล้วนะ right from the start. Another pistol goes the way of Full Sense. Only not really getting the coverage that they were looking for, and Kushi thought he had a little bit longer to make a play there. Kind of got เจ๊หรือ caught in W no Dan man's วะ land. I don't think that RRQ necessarily เอ had the clean อ execution ด่านแรก they ใคร were ชนะครับด่าน expecting. แรก A ปู lot of เซน time, especially with ด่าน the สอง guiding RRQ light ครับ tower ไอ้ earlier ด่าน on, สาม we see a lot of teams wrap arcade and be able to have a much better post หน้า plan ก็บัง from a กล้อง lot of เรียงบัง different อีก directions. Hold on, RRQ. This is a bit more เอ้ย North มา American. มาโฟกัส The force ดูมัน coming up, and they're looking to push Wait, through Q. into ditch, but Brimmy answers them with an Oh, outlaw. that's Swaps the- back over. That's the worst way to start it out against the Force. Outlaws on the line again. They're lucky to get away with that, to be honest. Just a dry peek into it because the sky's gone down. Yeah, look at how Brimmy goes for the quick reload, but he's gonna get a hit with the drive-by from Monyet. Now onto the site and in with the stingers, out with the judge. It's Cruz just being able to deal a bit more damage. Does RQ have the plant? Yes, they do. Back themselves in towards main or just try to hold around it. Smoke on the cross. Molly is there for Crazy Guy. Outlaw pulled out now for Jemkin, who is one of the paint shells. All of these players on Full Sense เอ้ย are อะไรวะ one-shottable. เมาควันไปหมดเลยเฮีย The smokes will kind of hide things for now, but there could be Paint hell shells. to pay. Oh. Oh, and he pulls it out, tosses it, and flushes Killua out into the open position. RRQ answer back. It's a big play Damn. for Jemkin. Entry back on him Thank from God by Monyet was Marchet. so critical. Takes out Primi, who started out the round so well for Full Sense. You don't see Force Buys too often. And when the Force Buy goes straight into the open arms of an outlaw, Monyet. you'd think that that Tokyo was did going to be มาแต่ไกล a ครับ nightmare scenario for RRQ. But they find the perfect passage of play. Smoke is in the great position for Crazy Guy. One kill needed for Jemkin to get the paint shells and flushes it straight into Crazy Guy's angle. ดูสิมึงดูท่าดีใจมันดี ไอ้ Firmly with เฮี them ย at เอ this point. ้ย They were, I mean, last series, the team to often lose the round number 2. Feels pretty bloody good to win it this time. เฮ้ยมอน น้องน่ารักเกินว่ะ Matchup like this where confidence can matter so much. Definitely see the effect of it against Full Sense now, who are just playing rather split default, really defensive. Outlaws out for Xfero, one off the evolution. Jemkin getting quite close to a showstopper as well. As the Trailblazer, as well as the Stimpy can go in. Fast lane goes up. Monyet dives into the smoke. And Leviathan still trying to hide around the boxes, but unfortunately will get spotted either way. There's a great confidence kills for Monyet. He's had some rough games so far in this stage of Pacific on the Neon. It would be even better. Yeah, the ults come online now. Outlaw onto Xfero, onto the solution. Just Killua left, spotted as well. Are they trying to bait it out into the open for คน Jemkin? ตีนี่ Oh คน my ตี god, เฮีย they are. Yeah, they really want Jemkin to get this. ไอ้นี่คนตีจัดอ่ะ That's fine. Hey, That's fine, yeah. honestly. Outlaw goes down, but he gets the showstopper nonetheless. ไอ้ You've บอล got ต้องโด two นเนี่ยวะน้อง ults coming into the bonus now for ไอ้บอลมันต้องโดนเนี่ RRQ. ยวะน้อง It's a very hot start to the attacking side for them. Yeah, a bit of shenanigans, but either way, just also being able to get those ults online. ไม่รู้ทำไมแต่มันไม่มีความรู้สึกว่าชอบทีมนี้เลยแค่ไม่ได้เกลียดนะก็ไม่เป็นไรครับ คนเรามันไม่ต้องคือมันไม่ได้บังคับเชียร์เว้ยเต็มที่อยากเชียร์อะไรก็เชียร์คนเรามันมีความชอบส่วนตัวเว้ย I ใช่ไหม mean, it's only ขอแค่ไปเรียนกันก็พอครับ Monyet in a good mood is a Monyet who plays very, very well usually. That is very true. On to the next though. It's gonna be Primi with ไม่ชอบไม่ว่าเว้ยแต่ไม่ใช่มาด่าแบบปิดหูปิดตาอย่างเงี้ยก็ไม่เอานะ อันนี้กูฟันหมดนะโอเคไหม left and right hand feet เออ situation. Either ใช่ไหม way, แชท though, now it's gonna be Showstopper that gives free entry to RRQ over the B side. Full Sense off to the save already. I mean, they're on a heater, aren't they, RRQ? แต่ชอบดัดชอบคา Xfero ร์ลอน takes the head off Primi with the refract active. Showstopper earned at the end of the last round. Picks that second กำลัง player. 3 The เซตติ้ง Cypher, ครับ the กู whole setup goes down. Round is just over outright. That's the bonus win for RRQ. You've had hot starts time and time again in this series for Full Sense, but now it's going the other way against them. Really makes me wonder to what the prep work looked like coming. เอา into this ไอ one. แชททำไมมึงเลี้ยงกันเองเนี่ยฮะมึงเลี้ยงกันเองทำไมเนี่ยฮะ Way back in week 1. Hey. Meanwhile, for Full Sense, just a couple weeks ago. It's a อย่าเลี้ยงกันเองสิ bonus to force in the second round, but when it works out for you and then you get the ults rolling, you win the bonus. That's when you just run away with the game.
FULLSENSE have dug themselves a bit of a hole here. It's going to take some serious resilience. ถ้าเราไม่ใช่มัน get คนอื่น back into this game of fracture. Have to fight tooth and nail. เอาละยังไงดีการคิดว่าจบสกอร์เท่าไหร่ครับขอวันนี้ไม่เจอนะกลัว A little bit of a chat about how they've started. I like the timeout on this specific timing where they've currently saved 3 guns. อุ้ย Going to give them a chance, especially with the Time out เร็วครับ full send ใช่ไหม to be the players that went down to kind of construct themselves around. They can เราไหวไม่ไหวดีวะ and then looking forward into the rest of the half, start to make some adjustments. You'd love to see some cheeky shotgun positions. Maybe you turtle your Cypher in tower or something like that, or you have one of these like positions from Primi where maybe he's on the A site with refract active and he goes looking for a kill with a shotty. Maybe try to go for one of those suicide dives where you just try to shotgun someone and then refract back out. So those are two players that you can definitely put a shotgun in their hands and they can find some impact, and then the rifles can come out for the rest of the team. As it stands, so Leviathan is thinking again about glass cannoning. แบบนี้เราล่าสุดเล่นตอนไหนวะแชทมีใครจำได้ปะ This game, Primi's got the touch out, so this will be a force here for FULLSENSE. You know, it's interesting to go for the force here. I honestly wouldn't have minded the half buy around the 3 saved rifles. I think that gets you a lot of bang for your buck because the problem with the force here is if you don't get through with the force, it digs you even further of a hole. ข้างล่างซูชิบอยครับที่เลิฟครับ Look at RRQ's money. It's like, okay, you won the force buy, maybe you had 1 or 2 players surviving. It's like, oh great, well, you're just going to buy like 3 more times anyway, so it might not be a good call, but either way, we're going to have to see with RRQ just making the first step up in their hands. Picked up from Primi, by the way. Xfero took his head off and picked his op up. Oh. Good measure, puts it to great use as well. Oh my god, Primi diving in, just trying to allow for quick off contact to saturate instantly tossed. ผมโดให้เลย100ลุยยะจำคำผมไว้ผมเป็นคนพูดแล้วคืนคำ ว่ายังไงนะขอบคุณ100ขอบคุณนี่ครับขอบคุณครับ So not too bad for now, but are they prepared for the next incoming hit? Jiggle peek, the net's been spotted. Cruz still trying to stay online. Unfortunately thrown off now as a sudden swing comes out from RRQ. Killa does his best to try and hold, but either way, 1-2 for Leviathan. Both of those deaths are behind the door, so if he wants to rip the neural theft here, he's going to have to make some noise. Does it with a gun. Baits them out. They're both looking at main here. ยังไง Jump steps heard. Unfortunately, no real shot found just yet. Too risky to push through the smoke. มันตีเหรอหรืออะไร Where is everyone hiding? Goes in for the ult just to try to triangulate things for now. No real vision just yet though, and he has a pretty good idea where they are, but absolutely right. Guarding lights back up. Oh. Blinded. ไอ้สัตว์เอ้ย Dodges it for now, but then off to the high-low. RRQ just do not let up. It's just perfection. They wait for that A main aggression. They really take their time, covering all those angles, waiting for full แบบนี้มีผลไหมครับก็มีผลครับ perfectly. Cruz does a nice job trading back that kill, but then you can see him in the same position, peeking off sand. Yeah, gets flashed by his teammate, but when you're up in numbers that much, doesn't matter too much. ไหวดิ Nicely, another big 3K. กูตะโกนสู้มันแบบสัตว์เอาไว้เราต้องมีพลังแชทนักแข่งจะได้มีพลังเนาะ Out yet again here for Xfero. Really could hamper things, just like you mentioned before. FULLSENSE though, grouping up towards B. Open A site for RRQ, clearing out all of these angles with the util, paint shells, relay bolt, and the trailblazer to boot. เฮ้ยกูบอกไว้ก่อนนะใครเลี้ยนกูฟันจริงนะเว้ยกูไม่สนนะต้องผมมันต้องการคนเลี้ยนครับ Quick reaction out from FULLSENSE, just trying to dive right on top of the spike, but still RRQ have their guns trained all around the edges of smokes. Outlaw shots fired off. Xfero managed to get himself out of dodge. Don't want to necessarily burn the orbital here if you don't have to. There's the aggression out. Sand, guiding light, plus the overdrive makes FULLSENSE extremely nervous about pushing the issue any further. สวัสดีชาวแชททุกบ้านแล้วดีจัดเพื่อนยิงแล้วก็ว่ายมาด้วยแล้วนับถอยหลังอีก6 วันยังจัดเพื่อน มันจะจอน Last player Killa tries to stay alive, but still got down at the end. Overwhelming เราต้องเจอกันนะ6 วันนี้ทุกวันนะ Knife's edge, it's
multiple rounds. พี่ตันเล่นกากมากเลยครับ An เฮ้ยน้องว่าไงนะ open sight and a nice open flat like that. You don't have to rip an orbital to win the round. I like that RRQ find a passage of play that means that they hold on to the higher value ultimate. ใช่ว่าเราจะแก้ไงดีวะแมปบุกหรือกันครับแมปบุกครับ Been sitting on Xferry for quite a while at that point, as well as the overdrive. Especially when you have a strong economy, you don't feel too bad about just chucking the overdrive into a round like that. But the orbital, I mean, that could secure you a gun round. So that's something you want to keep held quite close. Guiding Light confirms that RRQ are on top side. And Cab will spot out the cross on Arcade here. What's FULLSENSE's call apart from that then? Just Cruises push tree and he's wrapping underpass. That's a very nice read from the IGL here. Or not. RRQ, they're just so ready for everything. This time around, yeah, Seekers as well, and that's going to give them extra information about south side spawn. Yeah, all of the Seekers revealing exactly what FULLSENSE's mid-round movements are. สโมกหาย Cypher setup getting peeled apart as they know that Leviathan is retake yet again here, and they'll get a nice safe plant here on the side of RRQ. Oh, into the smoke Come as well. on! Just not letting up. Yeah, you're not getting in. Monyet's found your Cypher, you flipped the map, relay bolt and an orbital. It's another save for FULLSENSE. RRQ are just calling circles around them right now. Oh, damn! Feels rough. I think Cruz was not quite ready for the, heap of RRQ players in unders. With all that pressure on Arcade side, they thought that RRQ was going to speed up onto the site. But as it stands, you just lose the Brimstone as well as the orbital before you even end up in a position where you're retaking. นีออนโดนเนื้อหนังเพียวป่ะดิหนังเวียดนามอ่ะนีออนน่ะถ้ากูจะไม่ผิดอ่ะฮูฮาวี Going hunting at this point. Primi will give them a warning sign for now. Oh, crazy guys called in Big Bro. He took a couple of shots. He's like, Chevkin! เนื้อไม่หลังถ้าโดนอ่ะโดนหลังเวียดนามอ่ะถ้าโดนอ่ะ But yeah, I mean, every round FULLSENSE has been ใครเมาส์อีกรอบไหมอ่ะมันคุ้มปะวะถ้ากดอีกรอบอ่ะ maybe the underpass, but RRQ just have other plans. This is a map that they picked before. And I remember there was like a halftime interview with Jovi in like the first week. มาเอาเนี่ย6เว้ย5เราI'm confident ไปคิว work into it. I gotta say, it's looking very nice. And that's kind of the weird thing because FULLSENSE left this map open intentionally. It was between Lotus or Fracture. ปืนเหลืองแสงเลยนะจิ้มกินเพื่อน Went well for them as well. เพย์ออฟยังครับเพย์ออฟอีก2 อาทิตย์ครับแต่ว่าฟูลเซนนะเข้าเพย์ออฟแล้วนะ Double trips on stair side here. Both broken by the paint shells. Oh, yep. โอ้พังไอสัตว์เอ้ย Orbital to try to split off the team, but ตัวคิว โอ้มอนมึงลั่นจัดเลยว่ะเฮียมอนมึงลั่นจัดเลยว่ะเฮียมอนโคตรลั่นเลยว่ะแชท Look, they just tapped the spike and they're just waiting for a flood or a mistake from FULLSENSE. Close on Gen side though, Crazy Guy gets caught. Chip Boys does well to come out with 2 there. And then down to the trades. Oh, that's all RRQ needed. Some information. Snaps back over the top of Canteen, back onto Jit Boys, and they just continue going. ว่าต้องแบนสเกอร์ว่ะ Not slowing down on this attacking side anytime soon. This is a clinical Fracture attack. Phantom Moment Man. Damn, this guy, bro. Take space. At what point as Leviathan do you start to get scared of running in the smokes? That's the 3rd time Monyet's run into the smoke and shot either Cruz or Leviathan. This B-hold is quite problematic. Oh! I killed the canteen. I killed the canteen. That's what I said, bro. Now, for everything that we were touting out for FULLSENSE, RRQ look fully switched ถ้าแพ้เป็นยังไงต่อแล้วถ้าจะชนะจะไปไหนถ้าแพ้สกอร์เราจะเป็น 3-1 ใช่ไหมแล้ว RRQ ก็จะ 3-1 คือซีน 1มันจะยากครับพูดอย่างเงี้ย Pharaoh waiting for a mistake over there, and the rest of RRQ just simplifying back over towards this B site. It's been pretty easy for them to take. Cruz and Leviathan have not really been putting up much resistance so far. Different position. อะไรวะแบนเลยวะอะไรวะ A couple rounds ago, it's going to be Leviathan with the shotgun inside a tower this time. Different trips, and he's looking to play off. ตกT1 ให้ได้ใช่ Quick reactions with the relay bolt. A boom pot as well.
Leviathan looks to juke around. Monyet's wrapping on him. The rest of full sense คือ ซีด หนึ่งจะยากขึ้นครับแต่ว่า2-3น่าจะเหมือนเดิมส่วนซีด4ไม่น่าเป็นไปได้นะไม่น่าเป็นไปได้ There's no clear entry despite convergent pass being sent in. Cushy now cements the plant, and more retake setups being broken apart. Boys tries a bit of an entry out from the back of tree, but RRQ just hunkered down, takes another step further. Look at the flank from Monyet. Another wraparound, but more players getting gunned down. Might not even come in time. Movement. Oh, and it's external to clean up at the ends. Despite the overtime ripped, it's not necessary. Full sense. I mean, you thought they were going to flood in with the convergent pass, but they ripped the convergent pass. Damn, bro. Do nothing. It just feels like there's no confidence. This is usually a team that is brimming with confidence. Doesn't feel like they can pull off any of these retakes and RRQ. ฟันนี่คัตเปอร์ฟันนี่Post plant goes their way. That's perfect team play. Monyet wraps around Cartine and 2 players from Arcade join him. See RRQ in round number 10 how they're sounding on the team comms. The suffer maybe A, okay, guys. Hey, Push, can you flash here for me one? Later. Freeze. Yes. Push flash one. Listen to me. Later, they take out, okay? Yep. I'm holding him in. Come B, guys. Come B. Actually, guys, go away. Premium late timing. ไอ้เหี้ยไอ้เคสกายแม่ง Oh, but it's a collateral. Cruz manages to fire off a shot, but it's not enough. And despite Premium's position around the flashes, he's just going to have to regroup with Leviathan back up. Some towards drop, one towards spawn. Trailblazer goes into the smokes there as the interceptor is placed in the backside of the site. Kushi to put down the spike. There's another showstopper in play for Jemkin if it's even needed in this 4-on-2. Probably not. It looks like they're going to save. I mean, with the Outlaw out, Primi and Leviathan are very squishy. So they're not even going to go for this one. This ขอสักแบบ2-3 ราวได้ไหมอ่ะ12กูยังมีหวังนะเว้ยกูพูดจริง 4 sport on and then RRQ just run a train 9 rounds in a 12-9-3 row. ยังว่าไหวเว้ย ส้มมาชนะเจแต่อยากให้ส้มนี้ชนะด้วยเหมือนกันนะ Scavenge whatever's left of this half at this point. I mean, talk about confidence, but I think it'd be kind of insane to still be brimming with confidence down 1-8, 1-9 at this point. มีแพ้มีชนะแบบนี้ใครเล่นมันเป็นแบบสุดท้ายครับ Oh no. No one went for RRQ today. Whoops. Dang it, I should have. Might have to fill out another apology form. โอ้โหไอ้สัตว์ทะลุไหล I've never even seen the replay guy use that effect yet. Like even the replay guy's bullying full sense. ไอ้เมาส์ที่2มาครับแชท They ว่า don't ไง even deserve correct, man. Alrighty. 2 rounds left in this half. Full sense looking for any recovery possible in round 11 and 12. กลัวทำไม่ได้ Feels like the ที่ดูไม่หัวแอปมา what the hell เอาไปทำอะไรเนี่ยหัวดอทแอปจริงๆแบบสุดท้ายจะมีคนเลือกอยู่แล้วก็ใช่ก็คือคนแบนสุดท้ายเนาะก็จริงเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ Somebody's gonna have to start ซึ่งหน้าเป็น shooting on a RRQ team ป่ะ that's known for doing exactly that. ฟูเซนแบน RRQ แบนฟูเซนเลือก RRQ เลือก Stranger things have never been uttered. ฟูเซนแบน RRQ แบนหน้า RRQ ครับ For a team that, well, if FX win he buys me a dinner if RQ wins he buys me a dinner เฮ้ย W ไอ้อะน่ารักดีว่ะสัตว์เอ้ย like right as you start to see the scoreline on the third map. But all right, last 2 of the first half. เอาไว้อย่างนั้นแหละเอาซื้อมาแล้วก็ใช้เลย Does give them any hope. ให้เมาส์เราไม่มีวันหมดครับมีโค้ช2 คนชิว It's been a menace with these scoped weaponry. Last cannon vandal for. ไปส้มเลือกมาเหรอได้ไงวะแบบที่แล้ว RQ ไม่ใช่หรอเป็น RQ แบบ Dealt with by Jemkin. Full sense rotate in from spawn side, leaving Leviathan retake B yet again, but they've rotated. I'm gonna say to the right side of the map. Oh my goodness. ว่ะใช่โทษทีแบบที่แล้วฟูเซนก่อนใช่ป่ะว่ะโอ้ยสัตว์ Oh no.
Still a little bit overextended. แปลว่าเราได้แบบนี้ครับเราเป็นคนเรื่องแบบนี้ระหว่าง2แมปอะอีกแมปนึงคือแบบอะไรไม่รู้นะ You hope everything onto just Killua into an undetectable position. But unfortunately he gets caught out by Monyet as well. Down to Leviathan. And what could be I guess the last strong buy that FULLSENSE has. I say strong buy, but I remember Killua had a glass cannon. And now everyone's just backed themselves in towards main. No shot you walk past this firing squad and come out unscathed. He's dead. He is so dead. Oh boy. Double digits for RRQ. Last round in the half. ไอ้เมาส์มาโดนว่ะ Very painful to watch. The op shots from Xfero. This is just not. When do you play against that? They've walked an op out sand with a trailblazer, and then the Vito just pops you and TPs away. And then gets another one. Bro! You're playing against stuff that doesn't even exist. เมาแล้วว่ะ He's gonna do it again. No. มันจะเอาอีกแล้วเหรอมันจะเอาออฟเดินอีกแล้วเหรอไอ้เคียมึงดูมันเล่นดิเฮียกูบอกแล้วเอฟิโลมันน่ากลัวแต่มันมาช้าสุดเดี๋ยวมึงดูมันดิใช่ไหมตอนแรกคือเต็มกิ้นอ่ะตอนนี้คือเอฟิโลแล้วเฮีย You're leaving Leviathan on an island. That should be a freebie. That should be a freebie every day of the week. Oh my god, but it's not evolution, and he got support Monyet. Everyone turns back around. Killua! He can't survive! And suddenly Cruz is a turntail and go running. Put on your running shoes, guys! Oh no, he's been caught up too. Bro, the relay ball into the guiding line. Every piece of utility is perfect from RRQ. Leviathan in another ridiculous clutch. Shouldn't even be needed. Those shots! It doesn't even matter, bro. It doesn't even matter. Oh my god. 11-1 for RRQ. Let's see that again. I mean, there's just nothing to be said. This is just a demolish. Are we gonna? Is this like our? We had a 13-1. I don't know, man. I wasn't expecting it in this game, that's for sure. ไอ้นายคมแล้วน้องคมแล้ว I mean, it's great, but like we need that. Where are the rounds? Where are the rounds? But again, แชทแล้วเดี๋ยวนะT1 ชนะ RRQ ใช่ป่ะ trying to push down A main. ใช่ป่ะ RRQ just play around it. They sit themselves back. Xfero suddenly pulls out the op plays. Inspired by Primi handing him an op in the first gun round. Oh my god. หล่อเลยมึง Almost 400 ACS 377 on the attacking side. Now he gets to play defense on Vito. He can just play every off angle. He could be on high terrain. It is what it is. TP around, playing in tower, then he can TP Oh down my to the god. side, TP gen. For all we know, the interceptor. คู่ต่อไปทีมแล้วเป็นเปเล็กเจอ global ครับทำแบงได้กูวิ่งรอบหมู่บ้าน3 รอบเลยเหรอ The Jit Boys Neon, yeah.กูเซ็นคัมแบ็กได้ So it's actually annoying because of the sky util. กูแว็กทั้งขา Usually eats all that init util. Breach plays okay into it. I mean, this is fantastic from RQ. It just feels so off that FULLSENSE has not had an answer throughout this entire first half. We move on to the pistol where they're now on the attack, but as mentioned, keep your eyes out for Xfero on the Vito. Initially the boombot, and it will... ดูยุโรปมีการต่อไหมดูครับ Pistol is a necessity for FULLSENSE here. Couple of sheriffs in เห hand. ตุเกิดจากไรหรอกันไม่อยู่ว่ะมาส่องดูเอลด้วยอ่ะดิได้บุกมันหวานเจี๊ยบเลยอ่ะเรามาดูเราส่องดูเอลกันบ้างดีกว่ามาเล่นรีเทคเลยนะครับวีไซด์อ่ะไม่ได้รีเทคแล้วแม่งรวบแล้วแม่งแฟงมาอย่างรวดเร็วครับเฮียเอ้ยHe just continues to hold off to the angle. เอาไอ้เจ็บตาย Walk straight into him. Paint shells removed, and then Monyet comes back. What? The flank. This was not anticipated. They cleared the trip, but FULLSENSE did not have any stake in turning back around. Everything just tossed into the bin, and now we're up to
map in series point. What are those shots from Monyet, dude? Let's see that ถึง again. ท่านที่บ่นผิดหวังทั้งหลายผมเข้าใจแต่อย่าลืมนะว่า3 เมตรที่ผ่านมาก็เอาให้ทั้งนั้นกีฬามันก็มีแพ้ชนะกันครับ Oh man, ดี it's ครับ so แชมป์คนละ fast. 100 ครับ Straight back in with the guiding light. เออ Smoke onto tower and arcade. That is a well-planned retake if I've ever seen one. The coaching staff weren't even ready for it. It was that เอา fast. เลย Monyet's a sleeper agent, dude. First 2 maps he was kind of, middling, but now เก็บความแค้นแบบแรกมันไม่ได้ยิงนะ full sense last legs in this race. It's just Buckies and upgraded pistols. They แชท look จบเกมนี้ไปดูกลุ่ม Facebook เอาไม่เอาปะ into the B site. Lua has a tough time dealing with even with the Trailblazer at this point. Xfero on his lonesome. We talked about him playing in tower, being able to TP away. Judge in hand here. And run out of ammo. เฮ้ยกูดูไม่ได้ Jit boys, a single pickup. The spike planted. Everything onto the util. It's Killua up towards tree as first contact. Can't land a shot. The movement's too good. The monkey goes swinging, and he's looking to turn the B site into his playground. Paint shells in here for RRQ, who have a guiding light to burst through the smoke. Trying to blow things up. The judge still a threat. And they play around the smokes. Full sense. Whoa! Last stand. And it all begins with Jit Boys. เซฟเข้าไปคิวมาเลย And it's RRQ back. Yeah! Come back! Round 2 buy works as well for them as it works for RRQ. อีวอล์กไปไหนอีวอล์กไป Necessarily something that I know that they prepared coming into this game. It's just มาเว้ยเราไปเรา 10 rounds in a row needed to even push us into overtime. Feels like a far cry of what FULLSENSE are going to be able to put together. They are not looking switched on at all. คูณ14เหรอ Go back to that storyline of, I mean, they've lost to RRQ. ไม่ได้ยากครับแค่10 ราวครับแชท Obviously a little bit more on the line over in Tokyo Finals, but they had a little bit of a mental blank over there. And then today, I mean, จงเชื่อมั่นและศรัทธา thought, given the form of these 2 teams coming into this game, that FULLSENSE would be taking every day of the week, but they haven't really met the strong opposition in this group yet. They've got RRQ and T1 back to back. Leviathan flushed out from topside. But a loss here from FULLSENSE and then a loss to T1 would raise some serious question marks after they've kind of been battering some of the Japanese opposition so far in ถ้า this แพ้ group. มีแข่งอีกไหมจ๊ะมีครับอาทิตย์หน้าครับ I mean, ที a วัน lot of people high on FULLSENSE, but even Slicky, given some of those results, they may be a little overrated. I haven't really seen them being tested like เจ้า this โก้คำลังเตะส้ม before. ครับ Not in this group stage, but nonetheless, one foot in front of the other, they march themselves into the B site. It's going to be Monyet ช spotted นะ out ที initially. วัน 2-0 ก็ซีด1เหรอ Not too much of an investment on the other players as well, so just ต้องรอดูทีวันก่อนปะว่าทีวันเจอเซต้ามันแบบดิฟหรือเราดิฟเป็นยังไงอ่ะ All picked up for Primi. As RRQ re-clear all of A. เพราะมันจะเป็นทรีเวย์ทายป่ะทางนั้นอ่ะ Jemkin and extra ult แต่ RRQ ก็ต้องชนะที่หน้านะ Rocket. I do believe that you might have got the one from Drop as well as RRQ. So min-maxing everything that they can try to get done in a round that's virtually unwinnable. Spike planted. ไปลอนดอนเอา3 ทีมครับ More kills would be nice. Full sense though. Just don't lose your heads. I mean, that's a little bit too far. Quack. I think they needed that. Round 4 maybe. Maybe. Oh no. Well, that was a classic. It's okay. โอเคมัน Boys going look for some ult Oi, ops. And oi, we're get getting now. closer to an overdrive. Jemkin now one of the showstopper as a result of those I wouldn't kills. Not bad. ถ้า And crazy guy looking for an exit if he can find it. โอเค Might find Leviathan here. Possibly. Wait. Leviathan, a little bit of movement. Oh my god. You'll take that. คัมแบ็กโดนใบเทาเหรอ Robbed away. มาได้กูเชื่อมั่น Oh, กูเชื่อมั่น rifles kept through. กูเชื่อมั่น But now we get RRQ's first gun round. ชนะทีวันได้ซีดอะไรครับ And ต้องรอดูก่อนครับว่า RQ อาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงเหมือนกันครับ Enemy remaining. just in their last game. More than good enough to get the job done here against FULLSENSE. This will be some serious recovery in this group. I mean, FULLSENSE have already qualified for playoffs. ใช่ไหมถ้ามันทำ11 ตาติดได้เราก็ทำได้เช่นกัน Love to join เนาะมันจะยากอะไรวะแชท They always
we're in prime position to potentially make it. ท่านบอกไหวกูเชื่อไหว Qualify on their own terms, get better seeding. RRQ primed with the recovery pace over onto the rounds. A bit of clearing out from FULLSENSE. Xferro has been spotted in this kind of position before, so he needs to be ready for those peaks. Primi wasn't, but those are the kind of kills that Primi will get you that not many other players are capable of. Wasn't ready for the top gen peak, but the raw adjustment is good enough. A little bit of belief can go a long way. Shifting back towards the A site, though, it's just Jemkin here, but he's got Showstopper. Guiding light, looking to secure that control. Primi diving forward with the refract. Chipboy's still hanging around on that B side of the map. Still has the fast lane, so he might want to try to throw a fake hand in hand with Leviathan. ขึ้นเมียนตีแล้ววะกิน โอ้ยไอ้สัตว์คุณว่ากูโอ้โหคุณว่าแค่กายนั่งในแผ่นอยู่เยอะ It's gonna be time still relatively safe. ว่าไอ้นี่น่ากลัวว่ะอันตีมันน่ากลัวว่ะ He's still here. The rest of the team have arrived, and the flash flood comes back through. Showstopper ripped, and suddenly it's Monyet and Crazy Guy all over the site. Just Chipboy's left, and as he tries to tap, it comes to no avail. 13-3. RRQ come in with a quick reverse sweep. I mean, that is a stomp. Their fracture's looking excellent. You can see why they picked it earlier on in this stage. It's by far the most convincing game that I've seen from them. Maybe one of the biggest stomps that we've had so far in Pacific. อย่าตอนนั้นก็โดน RQ ตอนนี้ก็โดน RQ อีเหี้ย FULLSENSE is the kind of team that mentally they could just completely fall by the wayside at times. And at this ระวังสัมภาษณ์แล้วไปดูเฟซกัน there might be a little bit of a mental block against RRQ. เดี๋ยวจีด่วนๆทำไมมีอะไรอ่ะ Finals here in the groups despite going up 3-0. Now against some scarier opposition, FULLSENSE. เฮ้ยใครเลี้ยงกูแบนนะไม่บอกไว้ก่อนไอ้สัตว์ Raises some questions, raises some eyebrows. Is this where we disembark from the FULLSENSE? โอ้น่ารักว่ะโจวี่แม่งดูโจวี่ดีโจวี่ก่อนมันเดินนะว่ะโจวี่คือก็ดีใจทำโจวี่นะแต่เชี่ยเอ้ย For sure, for now. Yeah, I mean these are the exactly the ND up ND. they're going to need to be beating as they head deeper into the playoffs bracket. They've struggled against some rougher opposition. Some of the teams that might not even. W โจวี่อ่ะให้ W โจวี่นะครับแชทนะ Is a big tick in the book of any fans that want to see Crazy Guy playing in front of a Ho crowd over in Ho Chi Minh. If RRQ can beat a FULLSENSE ขอเนี่ยครับไล่ฟันคนโชว์เลยนะสัตว์เฮียอาการยิ่งร้อนอยู่คัตเปอร์สวยน้องไปครับใครท้าทายระบบอีกเฮีย Go down to the stage and see how they're feeling about that win as we have an interview with บ้านแดงเหรอบ้านแดงครับเฮียจำมือมันดำไม่ได้มือตกรอบยังครับผมก็ต่อไปเจอทีวันครับยังไม่ตกรอบนะเพย์ออฟมาได้ไปฟังสัมภาษณ์หน่อย 승리 축하드립니다. Congrats, Crazy Guy, on your win today against FULLSENSE. 연승가도를 달리고 있던 풀센스를 상대로 오늘 승리를 가져간 RRQ입니다. 패승승이기도 하고 워낙 좋은 경기력을 보여주고 있던 상대였기 때문에 오늘 경기가 상당히 만족스러울 것 같거든요. 승리 소감. บ้านแดงคนเราเรียนน้อยนานๆทีจะมีไม่เป็นไรหรอกกูเชื่อมันในขโมยครับ Unstoppable FULLSENSE. You guys stopped them, and it was a reverse sweep as well. How satisfied are you with today's game? I think I'm very happy because like we got the win, so we secured our playoff slot. Yes. And also today I play like after a long time. I finally can play well. So yeah, very happy today. 우선 오늘 승리로 รู้สึกไงบ้างครับที่ชนะวันนี้ก็รู้สึกดีนะครับที่เราชนะนะครับแล้วก็ได้การันตีสล็อตในเพย์ออฟนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกดีก็เพราะว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นดีนะครับเทียบกับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมรู้สึกว่าผมกลับมาเล่นดีแล้ว 좀 어떻게 파괴했는지 이야기는 어떤 식으로 나눴는지 들어보도록 하겠습니다. We noticed that as well as congrats on the playoffs as well. But we noticed that on Haven it was like your calls and RQ's teamwork shone so bright. What did you really find to exploit on the other team? What was it that did the trick for you guys? แมตช์เฮเว่นชนะเขาได้ไง I think after the Pearl map, we lost against them. Like we lost too many. Like they stack one side together a lot. So when we move to Haven, we just say, okay, let's just play simple game. Everywhere we go, we just go together. Like we go 4 mains, 5 mains, and then we just aim duel with them. And yeah, the game plan worked. Back to the basics.
ก็นะแบบเฮเว่นนะครับเราชนะเขาได้โดยเราเรียนรู้จากแมปเพลนะครับถ้าดูแมปเพลเนี่ยจะเห็นว่าฟูลเซนจะชอบเล่นสแต็กกันสแต็ก4สแต็ก5ก็เลยพอมาแมปเฮเว่นผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยงั้นเราไปซิมเปิลวอลเลนเลยครับบุกไปไหนเดินไปไหนเดินไปด้วยกันเขาอยู่4เราก็อยู่4เราอยู่5เราก็อยู่ครบก็วัดกันไปเลยครับ얼마나 기대되는지 한번 직접 들어보고 싶어서 물어보도록 하겠습니다. Well, speaking of playoffs, I mean your home ground, you're closer to it. I want to ask you, I wanted to hear it from yourself. How excited are you? I mean, I'm very excited for that one. Like very excited because, like I said before, this is our first time to host the, I would say, the Tier 1 event in Vietnam. So yeah, I was really looking for. I'm really looking for it, and hopefully I can attend as a player, not a viewer. 안 그래도 ก็ 이제 นะครับ Tier 1 รอบนี้รอบชิงจัดอยู่ที่เวียดนามรู้สึกไงบ้างครับก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเวียดนามนะจัดรายการเทียร์1รอบแรกนะครับก็ดีใจและหวังว่าจะได้ไปร่วมงานครับไม่ใช่ในฐานะผู้ดูนะครับแต่ในฐานะผู้เล่นนะครับผมไหนจะพูดเวียดนามหน่อยดิผู้ชมโทษดีไม่ใช่ในฐานะผู้ชมแต่ในฐานะผู้เล่นดึงดีดำเดาซินเจ้าเคสิกายปรับโดงเนี่ยปรับแล้วพูดจริงมันเลือนว่ะเดี๋ยวไปดูช่องไทยเหรอช่องไทยสำคัญวะแชทไม่น่ามีสัมว่ะช่องไทยกูเดานะหรือมีวะถ้ามีขนาดจากเนี้ยดูอันนี้แบบดูอันนี้แบบตารางแบบแล้วก็เดี๋ยวไปดูกลุ่ม Facebook กันเดี๋ยวดูนับผู้ฟ้าแป๊บนึงนะนี่ครับหน้าตาของตารางตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับผมญี่ปุ่นยังมีเหรอว่าญี่ปุ่นมีเพราะเขาแพ้ปะของเราไม่รู้ว่าจะมีบ้างเดี๋ยวรอดูกันT1 แข่งพรุ่งนี้ใช่ปะเจอเซต้ามึงว่ายังไงมันชนะไหมว่ายังไงก็ชนะปะใช่ไหมที่ไปจัดเวียดนามเพย์ออฟหรือเฉพาะ3 แมตช์ท้าย3 แมตช์ท้ายครับคิลเลอร์ใช่ไหมเดียพี่จัดยอชสวัสดีครับบ้านแดงดำพี่จัดแล้วบ้านไหนมากสุดพี่จัดรักทุกบ้านครับผมงอมรอบ3ครับใจเย็นน้องไม่เป็นไรถ้าสมมติT1 ชนะใช่ไหมมันก็จะเป็น4-0แล้วก็เหลือแค่เราเจอT1ถ้าเราชนะT1แล้ว RRQ ชนะ DFM ซึ่งกว่าน่าจะเกิดเหมือนกันมันจะเป็น4-1ก็ต้องมานั่งดูแมปดิฟแล้วก็ลาวดิฟป่ะเราอาจจะปลอมหน่อยโอ้ยไม่เศร้ากันนะจะก็เศร้าด้วยเนี่ยมันการจะทำอะไรได้อะเนาะกีฬาก็ต้องรู้แพ้รู้ชนะมาใช่ไหมตอนนี้ก็แค่ต้องเรียนรู้ที่จะกลับไปแก้ตัวเองแหมแล้วก็กูนิกว่ะเราเสียน้อยหรอใช่เหรอวะที่วันมันก็เสียน้อยนะมึงคิดว่าเสียเยอะสุดเดี๋ยวตอนนั้นคือถ้าสมมตินะฟูลเซนไม่ได้ซีด1ใช่ไหมทุกคนในเพย์ออฟอะฟูลเซนก็จะอยู่ตรงนี้สักที่อะอยู่ตรงเนี้ยใน4 สล็อตเนี้ยสัก1 อันโอเคป่ะแต่ถ้าได้ซีด1มันจะอยู่ตรงนี้มันก็แบบ1 2 3 เกมก็ชนะ2 เกมมึงโดนเล่นแล้วใครเล่นอะไรกูเนี่ยอันนี้แข่งอยู่ในไหนนะครับอันนี้เกาหลีอยู่ครับอันนี้เกาหลีอยู่อะไรใครไปเล่นอะไรกูเนี่ยฮัลโหลไอ้สัตว์แป๊บใครไปเล่นอะไรกูวะเอ้ยไอ้ใครมาไปเปิดอะไรกูอีกแล้วเนี่ยกูขอร้องกูอยู่นิ่งๆอ่ะ
like this is the weirdest interaction I've ever Team that had. just does great when you know, like the expectations of, you know, is kind of off. Like it just, I think that maybe helps alleviate some pressure. Yeah. ดูไงวะสัต Going into today, to prepare for this, after you guys lost to T1, I'm sure you guys were, you made some changes to the comps as well. What was? Did you have any extra insights from Jovi since he used to be the assistant coach? พอจัดเจิมเลยแพ้ถั่วไม่เจริญบางหรอกเอ้ยส้นตีนไอ้เหี้ย how the talent play like is and he knew how they play the deadlock and we changed com because we know they gonna นี่ไงมันพูดอยู่เห็นปะ that's why we โจวี่รู้ว่าเขาเล่นเดนล็อกยังไงเราเลยรู้ว่าเขาเล่นยังไงครับ yeah he talked to us like detail how Cruz gonna play and stuff and yeah it helped us a lot Oh, เห็นไหม yeah, I mean, Cruz is definitely going to be kicking himself for that one. I mean, were you? โจวี่รู้ครับว่าครูจะเล่นเดนล็อกยังไงโจวี่เลยเล่าให้เราฟังเป็นแบบละเอียดดี I'm quite shocked that Creamy still play the Waylay because I don't know I think for us we don't really like the Waylay since the new update so yeah I'm It looks like you guys like the waylay, it even though it was. โอเคนำก่อนแล้วแพ้ทุกครั้งไปทำดีเพราะตบทีมท้ายๆพอมาเจอทีมแข่งเป็นแบบนี้ทุกครั้งปัญหาซ้ำซากเดิมๆพี่ว่าคนแก้จุดไหนครับโอเคอยากฟังความคิดเห็นอันนี้ก็ว่าเนี่ยที่แก้จริงๆไม่เอาข้อแก้ตัวครับเข้ารอบแล้วนะครับพอถ้ายังเป็นแบบนี้บทสรุปก็เป็นแบบเดิมปลไม่ได้โพสต์เพราะเจตนาให้ใครด่าหรือเป็นฮีเตอร์เฮ้ยอันนี้ถือว่าดีอันนี้เป็นผู้เป็นคนดีครับดีครับออกการครับให้ผ่านครับคุณดิเล็กสวัสดีครับกลับมาไม่ทันยังทันเป็นไปเลยอยู่คู่ต่อไปเดี๋ยวกูทำอีโมดโมโหได้ป่าวะแม่งด่ามันเนาะเรื่องของเอเวอเรสต์ไอ้ที่ช่างแม่งศาสตร์3 แมปยกคิวไปแล้วเกือบ300ทีนี่ไงตากระตุกเกมมิ่งเฮ้ยเขาทะเลาะอะไรกันโหดครับรุ่นนี้โหดไม่เบาครับเสื้อ ไม่ใช่ทำไมมันเป็นหน้าไอ้นี่หมดเลยวะทำไมมันเป็นหน้าใส่แว่นหมดเลยวะกลุ่มเลยครับกลุ่มVALORANTไทยแลนด์ครับไม่ระบุตัวตนไม่มีเหลือนโอเคไอ้หน้าขี่ขี้นี่มันใครเฮียเล่นคาริโบเนี่ยสัตว์เฮียThey want everyone to predict against them. They want everyone to doubt them, and they don't want. รู้แม่งเฮียจริงเว้ย Clearly working on things. แม่งเอ้ย What do you think is still missing that you guys still need to work on to, get to the end? 5 เซนมาดีกว่าเราชนะ แต่ต้องแก้ระหว่างเกมมุมภาพรวมเราแพ้ป้ามึงมากคืออันเนี้ยอย่างแรกนะเฮเว่นอะแน่นอนว่าโจวี่มี1 ส่วนเพราะโจวี่อะเป็นคนช่วยคิดคอมเดนล็อกโจวี่เลยรู้ว่าพี่ทีมเล่นยังไง2มิดเราเทียบกับคิสิกายเฮียโดนคิสิกายกินว่ะคิสิกายแก้แผนหน้างานโหดจัดเลยว่ะแบบโหดจริงและ3แฟกเจอร์เรากูรู้ว่าแฟกเจอร์เราไม่แข็งเลยครับแฟกเจอร์เราไม่ได้ว่ะแฟกเจอร์เรา0 แมนส่วนมอนเย็นลั่นไอฟิโลก็มาลั่นไอ้สัตว์แม่งลั่นกันหมดอะเราแก้ช้าไปหน่อยทำแบบ2อะไปก่อนนะพี่จ้าฟันดีครับเคนเอวิคอดีกว่าผู้ไทยก็จะลองไปไลฟ์ต่อดูไหมน่าจะลุ่งฮะอันนี้มันไม่ได้ไลฟ์อยู่เหรอเฮียแต่กินเคบับชีสสวัสดีครับเราใช้ไฟพาวเวอร์สู้ตลอดไม่คือถ้าดูใช่ป่ะเราจะเล่นเป็นสแต็กไซส์ใช่ไหมสแต็ก A สแต็กเฮเว่นอะเฮเว่นส่วนใหญ่เราเล่นสแต็ก A ถ้าเพร์ลแล้วก็เล่นสแต็กไซส์เหมือนกันแล้วก็รวบเล่นสแต็กรวบเล่นสแต็กรวบทำแรกๆอะมันได้แต่ถ้าทำบ่อยๆอะมันทิ้งตัวหนึ่งไว้ห้อยอะมันห้อยตัวหนึ่งไว้อะมันก็โดนไว้ปัญหาคือนี้แหละแล้วโดยเฉพาะเฮเว่นน่ะกูว่ามันไม่ควรเล่นสแต็กเพราะว่าแมป3 ไซส์แมปมันใหญ่ว่ะในความคิดกูนะแมปมันใหญ่กว่าจะอ้อมกว่าจะเทคสเปซทิกไทม์เหรอ All the champs.
you know they've now gotten that exposure. มาดูดีกว่ามากูไปต่อยกับใครเนี่ยวันแชมป์เนี่ยฮะอันนี้กูไปต่อยกับใครเฮียมึงเอากูโอ้โหขอต่อยครับไอ้เฮียมันนี่ดิมึงซีโอใช่ไหมมึงซีโอใช่ไหมเฮียเอาตังค์กูมาเอาตังค์เยอะคุณมันแค้นว่ะต่อยออกมาเป็นถั่วเฮ้ยมึงพลังเชี่ยอะไรวะฮะซุปเปอร์ฮีโร่เชี่ยอะไรต่อยออกมาเป็นถั่วฮะเจแจ๊ดโดนจับมึงเปลี่ยนรูปเขาไปเรื่อยๆครับโอ้รูปสมัยไหนเนี่ยน้องไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับพอแล้วเฮียโอ้ยถ้ามันเลี้ยนกูปรับเหมือนเดิมนะโอเคบ้าขอไม่เลี้ยนนะทางนั้นอ่ะเฮียพอแล้วครับไม่เอาแล้วโดนอมตังไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยต่อไปแล้วเปเปอร์เล็กไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยคือเชี่ยอะไรเนี่ยสัตว์บังอะเซมเบิลเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยคืออะไรอะแชทบังอะเซมเบิลไอ้เหี้ยนาตาชากูโอ้คุยครอบครัวทัวร์ W ครับอันนี้คืนนี้MA เจอเฮสติก BBL เจอไวท์ทาร์ตี้ W cancel man อุ้ยมึงเลิกดีไอ้เหี้ยมันอัปมงคลเอ้ยไหนอัดแชทหน่อยทารอนอันนี้พูดตรงๆตั้งแต่ชุดทารอนเวลาเราแพ้1 แมตช์เราจะใจเสียตลอดแล้วดึงกลับมาไม่ได้เวลาแข่งแมตช์ต่อไปเราต้องแก้ตรงนี้จริงๆต้องพากันดึงกลับมาแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงเหมือนกันผมว่าไหวแหละรอทีวันเราเคยชนะมาเรื่องจิตใจผมว่าไม่น่าว่ะเอาจริงๆนะผมว่าไม่ใช่แล้วเพราะเบลล่ามาสัมภาษณ์แน่นอนใช่หรอน่าจะคุยกันว่าเบลล่าได้ไหมแต่พอเจนรู้ไม่มาพี่ทีมก็ไม่อยากซ้ำแล้วเลยบอกน้องๆวันนี้บอแผนนะให้เขาชนะเรารอเจนลีมาค่อยชนะถือว่ารู้กันอันนี้ใครเนี่ยโคนอสเราจะไม่เมินครับไม่เมินครับดีไม่เมินครับอันนี้ใครครับว่าแต่อันนี้ใครครับเนี่ยโคนอสเนี่ย FS บอแผนไปชนะที1เข้าซีด1เปล่าจัสเป็นไปได้ใครไม่รู้เราต้องคิดคอมพีใหม่นะคอมพีเดิมโดนจับทางง่ายจัดยิ่งถ้าเจอโฟรสบอกเลยเราเละเป็นกว่านี้อีกคำถามว่าทำไมเรายังใช้คอมพีเดิมตอนอยู่ทารอนไม่อันนี้เปลี่ยนมาแล้วมันตามเมตาอยู่เว้ยจริงๆแต่กูว่านะสำหรับแฟกเจอร์ต้องเปลี่ยนมาต้องเรียกแบบเตโฮซัมติงว่ะพี่จัดล่างอีโวหรอพี่จัดเจจัดเจตันฟิลเตอร์หลุดไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วมันถึงยุครุ่งเรืองของเชลซีแล้วครับกูพูดแค่นี้แหละยุครุ่งเรืองกำลังมาเพราะไอ้เจแจนนี่แหละให้ตัวเองกินเห็นตัวเองทำงานเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยขอบคุณครับเฮ้ยทำอะไรอะไรอ่ะเขาอุตส่าห์ต้มมาม่ามาให้กินตัวเองชักเหรอเฮ้ยเก็บขี้อะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้สัตว์น้องทำดีๆน้องเฮ้ยเก็บขี้อะไรเนี่ยเฮียว่าเราเล่นจัสเกมเราเล่นแฟกเจอร์ไม่ออกเลยเพราะคอมหรือแผนว่าแฟกเจอร์เราเอาจริงๆแฟกเจอร์เราไม่แข่งครับถ้าดูผมว่าแฟกเจอร์เราไม่แข่งเลยอะคอมเราจริงคอมผมรู้สึกไม่เข้าด้วยในความคิดผมมาไม่ว่าไม่เข้า
Valorant is just a game yep no serious bro ไอ้สัตว์ไอ้บอสไอ้เหี้ยไอ้บอสไหนคลิปไหนวะกูต้องมีเวลากูคลิปเหมือนกันเอาเลสนีออนก็ได้แล้วไม่ก็ดูเลสตัวเดียวบวกไตโฮเล่นพดแพนน่ะกูว่าเวิร์กจัสเมื่อกี้ขับรถอยู่ดีๆพี่ทักมาฟลูเซนแท้หันกลับมามองทางอีกทีนอนอยู่บนถนนละเอาเฮียเฮ้ยเอาดีๆไอ้สัตว์ขับรถดีๆครับกลับบ้านดีๆนะขอร้องนะ30นี้2 นาทีเป็นแชมเปี้ยนควรเข้าไหมควรจัดไหมฮะมันเข้าหรอเจแปมาดิครับมันต้องมีช่วงแชทส่งติ๊กตอกรูปจะดูพักสมองกับน้องจะบ้างละมั้งใช่ไหมเอาปะระหว่างแมปเปิดสตรีมมาดูดิสคอร์ดก่อนอย่างงี้จัสไหนจะสร้างห้องแฟนอาร์ตให้กูล่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลงสตรีมไปทางให้สัญญาโอเคไหมได้ไหมpicking skins the whole time instead of warming up, and Chris, I mean, he's playing against Crystal. Yeah, I mean, it's also not be weirdos. กูยอมนะฮะแต่คิดอะไรคลิปไม่กูยอมใจว่ะผมควรวางแขนแบบไหนดีครับบางคนวางทั้งแขนบางคนไม่วางทั้งแขนถ้าเราเล่นแค่ข้อมืออะวางทั้งแขนครับเอ้ยถ้าเราเล่นแค่ข้อมืออย่าวางทั้งแขนแต่ถ้าเราเล่นทั้งแขนให้วางทั้งแขนแล้วบอกวันนี้ MLBB ฮะอุ้ยขอไปเข้าล้างก่อนเดี๋ยวบอกว่าแชทไปล้างหน้าก่อนหน่อยเฮ้ยร้อนว่ะเดี๋ยวมาดูนะแคมโซ่แป๊บนึงร้อนแล้วก็ขอโทษนะเราไม่ได้เมินแชทใครนะโอเคไหมมันแค่อ่านไม่ทันเมื่อกี้เราดูกันเกือบ 6,000 คนอะแชทเรารวมกัน 6,000 7,000 คนน่ะแชทมันไหลแชทนะกูไม่ได้เมินแล้วก็เข้าใจหน่อยว่าแบบดูแข่งแบบบางคู่มันอยากให้ดูมันก็แบบไม่ได้หันมาอ่านแชทเยอะดูแบบสนุกใช่ไหมพอกูอ่านแชทมันก็บอกมาดูแข่งหรือมาอ่านแชทครับขนาดเจอโจวี่ยังขนาดนี้ว่าเจอเก้โดนลุงฟรอสคุกกิ้งว่ะแต่ว่าเจอฟอร์ชนะนะเว้ยเมินจัดได้แบบไม่เสียดายตังค์2,000ที่เป็นการตีมีคนมีครับก็คือเมินไม่เมินทีนี้มีใครได้ลงทัวร์บูเวลบ้างไหมทัวร์อะไรคอมมานซิโร่ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะมาเมินไหนไม่ได้เมินจะมานะจังห้องน้ำแฟรมไม่ไหวว่ามันร้อนเหลือเกินมึงลืมแต่กูไม่ลืมที่เราคุยกันว่าตอน4 ทุ่มก่อนดู EMA กด5 วาโลฮะไม่ใช่วันนี้ counteract the way that Paper Rex like to play this map. So I mean, what's he gonna bring out? We've just seen that Deadlock Cypher lose in the previous match, so I kind of would like to see them mix it up. Also, Pearl is an entirely unknown for both of these teams. Yeah, that's very true. And like you said, both of these teams like Split. They like playing Split. They're pretty good at it. But the last time they faced off, the last few times they faced off against each other, the veto was really fascinating from Global Esports, and it seemed to counter against Paper X really well. Yeah, I mean Jung kept ulting into it. Yes. Right? I'd like to hope that he's learned a little bit from back then, and he can, ult away from it in some ways. But I do think this is going to be a super exciting map one to start on. So yeah, I'm very curious about compositions. I really want to see which way Global Esports is going to take this in particular. I mean, I think if they stick with the veto, then they're setting themselves up decently well. You've got a lot of util coming through from Paper X. You can deny, like you said, Jing with that raise, paint shells, showstoppers, etc. Not to mention you have the evolution to be able to try to survive those, as well as the sky. So I think that they could just stick with it. But again, it's Global Esports, it's Frost. They might have something else completely different up their sleeve that they want to bring through. But for Paper X, I don't see them making any changes to this. I think it's just still going to be that raised jet, something a middling performance, let's say on the first Neon outing, and then very quickly start slipping down slope. So I think avoiding that and just sticking to the comfort, sticking to the jet for him until Yoru maybe gets a little bit of TLC, I think is going to be a very good decision. Yeah. I mean, seeing him back on the jet is always such a delight, especially on Split. Now, given our predictions in the first match, we know Jackal. We predicted Paper X this time. Shall we discuss this prediction? I mean, it could go either way. Exactly. I think both these games today, I was pretty torn. I'm surprised we all landed on going in the same direction. For me, it was just the fact of that game last week for Global Esports. They looked inexperienced against big names on the other side. So that's kind of playing into it for me. That's exactly the story of RRQ, where they were winning, they had a tough game. We ต่อไปเป็นเปเล็กมีเวลาอยู่สัตว์มาคูโรนามิ 2.0 ครับแชทมึงว่าไงวะ
ชอบไหม ฟิตร่างกายรอฝึกแล้วนะจ๊ะ โอ้ยอีก6 วันอันนี้คืออะไรต้องแบบวิดพื้นทุกวันไหมซิทอัพทุกวันอะไรอย่างงี้ไหมเท่ไหมแชทเท่ไหมแกเมินแชทเว้ยฉันก็แมปไปแล้วเอาขอโทษได้มาให้ฉันขอโทษฉันไม่ไปแล้วจ้าขอถามได้ไหมคนเราสามารถเอาหัวหม่งลูกไปตองได้ไหมให้กูลองไหม3 แอนิเมชันเหรอผมว่ามันก็เท่อยู่นะเฮียรับขอโทษเป็นจุไม่ได้จุ๊บต้องพี่เนยอย่างเดียวแล้วเราจุ๊บผู้ชายดีดอเมินนะดูดิมึงเปิดไม่เมินไหนอันนี้คืออะไรจุ๊บแล้วสิจุ๊บมาอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยโอ้เขาตีแบตโหดนะคนข้างหลังใส่เสื้อสีอะไรไหนตอบคนข้างหลังใส่เสื้อสีอะไรไอ้กูเห็นตอบถูกอยู่คนเดียวไอ้สัตว์เราไปเช็คกันนะครับเพื่อความชัวร์นะเพื่อความชัวร์นะครับใส่ฟรีอะไรวะแชทใส่ฟรีอะไรวะสวัสดีแอนหน่อยแอนสวัสดีครับเอาไปเปิดดูประตูมาแล้วมาแอนสวัสดีครับสวัสดีครับมิลินสวัสดีครับผมมีเรื่องสอบถามว่าไงครับมิลินบีขอบคุณใจส้มครับ I'm glad we are here to see it happen once more now. PaperX have been winning most of their matches here in stage 1, but their one loss against Genji has put them in a bit of a precarious position when you're in a very competitive group like Group Alpha. อะไรอ่ะ Perfect day to do it when you're on the desk, Achilles. I know how much you love 6-7. 6-7. I hope this is a 2-0. I hope they dominate them, and I hope that all of the PaperX players, particularly say You're horrible. Something from Roland, making Frost's life really hard there. And he did no such thing. He looks like he's ready. เฮ้ยเจอซี่สวยวะไอ้เสื้อกันหนาวสวยว่ะสีขาวอ่ะ expect so much of ใช่ไหม all the time. We talk about how great this team can be. We've สวย seen ว่ะ them in internationals. They're in the mood. They can go all the way, but I want to see consistency. I think a dominant win is what's needed for PaperX today to head towards playoffs with full confidence. But you know what? PaperX love making their lives harder, so maybe they ต่างคนมา will กิน make กูหรอ their ไม่ใช่ lives ผมครับ harder. And Global Esports is a team that can definitely do it. They've shown how capable they are. They've shown how talented each of their players are. And Frost just wants to beat Alex because we all just keep making fun of him. And I'm pretty sure he's gonna end at some point. I mean, absolutely. We've seen how close it can get between these two teams. In kickoff, maps going all the way to คืออะไรทำลายสกอร์เหรอ This คืออะไรอะทำลายสกอร์เหรอ potential. Not 6-7 in today. They're far too locked in and serious. Respectable, honest little walkout. Little thumbs up. Walk on Damn. stage. Bumps and handshakes with Frost. This is a team I can get behind. All the way to London, baby. กูชอบอ่ะกูชอบมันเหมือนบาสอ่ะไอ้สัตว์มันเหมือนบาสอ่ะ This is a team that really can do damage. I just don't think they're quite hitting their ceiling. Last week against KRX was really proof of that. Now, I still think there is growth left in this team. It's just about how quickly. Yeah, I mean, it's frankly 2 very brutal series to have back-to-back into Global Esports. That has, a lot of exterior implications on it. The rivalry, the fact that Alex has been able to best you the beat between Frost and Termin, to be able to go from one to the other and then you walk away with a win in neither. It's gonna be a really rough feeling, especially considering that you still might not make another playoff. Sat. And that would really sting, when you know your team absolutely has the potential. They've already started off really strong here. This is not how you want to go. Halfway through, it just slips through your fingers. And I think this map drop, I'm a little sad we're not going to see the fracture, but of course, again, we're not entirely surprised, seeing how both these teams play fracture. But Split is going to be the first map, and I really like seeing something back on that jet, so...
I mean, I love it when teams are okay leaning in. วันนี้มีสตรีมต่อไหมมีครับวันนี้เดี๋ยวเราดูยุโรปต่อ So let him play it. And you guys all know the saying, it's only bangers on split. So I expect today to be no different. ขอไปกดลิงก์ได้ไหมเดี๋ยวกลัวพลาดแบบโมเมนต์อะไรไปอ่ะ The big question is really just what does global esports bring? Because they're the team that we expect to make changes, if any are going to be coming through at all. PAPERX, I think they're going to be very set in their ways. เปเปอร์เล็กเจอ GE ถ้าตามหลักคือฟรอสไม่เคยชนะเปเปอร์เล็กเลยนะครับ So มึงว่าไง do you have something else up your sleeve to try to counteract? ฟรอสไม่เคยชนะเปเปอร์เล็กเลยนะ Need to make the pivot again. I think the Vino, if they bring that out, can do wonders against this composition from PAPERX. But I've never really been able to wrap my brain around what Frost does. So who knows? Yeah, I mean, he thrives on being different. And, you know, he's all about throwing off the preparation on the other side. And PAPERX are a team that knows how to prep well. Here we go. Taking a look. Okay. No change on the side. วันนี้แหละชนะแน่วันนี้มาเหรอ I'm going to be seeing that Vice. Yeah. A very ใครชนะไหมไม่ชนะครับ Not many teams bring out Vice on this map. Typically, I mean, look again. You know, they've เชลซีก็เหมือนทารอนไม่รู้จะกลับมาวันไหน You know, Cypher is kind of still one of your big ones that comes up here. So this is a different flavor from global esports. Yeah, I mean, we see a lot of talk about Vice, about how strong it is, or how strong it could potentially be, I should say, in this meta, because it's all about stopping that Neon. It's one of the better answers that we have out there. And in regard to the rest of the Sentinels, she seems quite strong, but no Neon on the side of PAPERX. So I don't think they're going to be super affected by this. ไม่เอาทำไมเราต้องจับกันครับ Like you said, never know what Frost is thinking, but if it works, then he can tell us all about it. We're going to send it over our casters. Maybe they have a better idea. Quack and Pilsky, what you make of this? จับจุดก็เลยอ่ะนะ I think we do have a little bit of a better idea, in fact, but I also do just want to toss out the fact that this matchup, both teams, whoever wins actually locks in playoffs, does matter quite a bit more weight for global esports perhaps as well, because their next opponents, you know, we've got Nongshim on the cards. Things can get tossed up in this group once again, and you know, albeit it's a slight chance, I do feel as though there's more weight, and G ไม่ definitely แต่ wants จะ to เล่น lock เก in ม on อีก what ครับ it's โอ้ช่วงนี้ called. วาปาร์ตี้ยาวๆเลยครับ Something that we see a ขอ little ช่วงนี้ bit จบ from เดี๋ยว the ลั่นเกมอื่นต่ำเหมือนเดิม It's NRG and crew that play this comp as well. Yeah, so, you know, we have seen that a little bit over there. Maybe some influence for global esports coming in. They've got quite an array of a coaching staff, so they've got plenty of the boys on the coaching staff team to watch some of the bots over there and get some of those ideas flowing. I see GE be quite dynamic with some of their comps, but is that going to be good enough to beat an 0-7 matchup scoreline between Frost and Alex? And the fact that global esports organization has never beaten PAPERX. Doesn't matter how far back you go, they have never beaten them. They were very close, and in fact on split, เอามาโอ้ยขอไปเปิดหน้าต่างก่อนได้ป่ะร้อน of all of them the last two times these teams played was 14-12, I believe, in the favor of PRX. A very winnable series for GE, and just in the last series we saw everybody predict against RRQ. Now everyone's predicted against GE, and I'm very concerned. I'm very concerned, Quack. I know, this definitely มาครับแชท the first time that G actually takes a dub, but that all comes คู่ down สอง to ของ this วันนี้ match. นะครับ Let's เป take เปอร์ a เล็ก look at เจอ the banana global esports and split สกอร์ GE เท่ากันครับ on the 2-1 นะ Just มาดูกันครับแบบแรก global คนเลือกอย่าลืมหมดนะ We saw it ต้อง last จบเป็น week โหวต with นะ Team อุ้ย Secret and PAPERX right off the rip are just as ready. Something back on Jet, nice bro. knowing you, buddy. GE, in the meantime, though, they're in the garage like a bunch of mechanics. They're looking to fix up this round the best they can. Yeah, no one's home. Creeping out onto the B site for free now. PAPERX have spotted them. It's a bit of a weird wall from the defense. Might see that one on Twitter later as Crystal gets the plant down. Even extending their reach a little bit towards back CT. You have the Arc Rose to try to set up order from aggressive play hand in hand with Xavier 8K. There's a snake bite in reply as PAPERX start to make some moves on the flank. Towards garage and the smoke. Oh my god, the shots through it. Something. When do you ever see that against Frost? That's when. มาครับตัวแรกครับเปเปอร์เล็ก 3 kills for Jing. Round's well and truly over. Come on, Divide. เต็มส้มครับเคน Yeah, I thought, I'm like, come on. Let's give him the showstopper. Especially given the last game that Jing had to play against GE on this map. I believe like 3 or 4 times his showstopper got intercepted just on split, and then it happened on bind a whole bunch as well. Back and kick off. สายเราใครตึงสุดเอาไว้ทีวันว่ะ That is the dynamic duelist duo that you want to see fragging like crazy. เอฟแพ้เราจะใช่อะมูจิ Already a bad sign for GE. Oh, my game just lagged.
ไม่เกมจะแลกอุ้ยเกมใครแลกเกมใครแลกครับไปดูนะวันจันทร์กูสอบอีกแล้วถ้าไม่สอบอีกจำกันนะแดบ Sometimes get your days mixed up, but not gonna happen for now with Paper Rex. Forsaken quickly backing off. Tucking into the back of the site, still has the paranoia to work with if GE pick up the pace into him. Trailblazer does scout out the rest of A as well, so should be a comfortable rotation for Paper X over. No shot though. Quick slide with Yudotan. Bit of a revenge for the last round. The wall does go down. GE, they need to buy some more time. Nobody wants to peek heaven for the time being. They're waiting for the gas. Yeah, especially with the guns that they do have. แต่เซนโหดสุดน้ำจริงๆแต่ให้ไม่บีอาร์ set up already though. จีนไม่รู้ยุโรปพนาติครับผมเฮ้ยเอ้าหมาเลย Out with the โอ้ย flying โอ้เจเจ players all hammered down. Patman does good to try to keep things competitive, taking a couple more guns away from Paper X, but despite losing Forsaken in the back of the site, Paper X still well and truly in the driver's seat because Jing is still on the raise. Let's be honest. JJ alive, bro. He's got the showstopper ready to go into the bonus, and you don't have the veto. โหแล้วมีอันตีเลยไงยิงมา3อ่ะโอ้โหสวยจัดเลยว่ะ Yep. Great satchel movement. That's what he's known for. He's so he's not whiffing on the shots as well. That's gonna be showstopper round เจสันยังไม่ได้โชว์เลย Couple of shotguns in the mix. 3 shotties here for Paper X. The main control taken early on here by GE. Not much more movement around the map. They were quite passive outside of A, worried that there might be a set play straight out A from Paper X. Something on the off angle takes a chunk out of Crystal, dashes away. เล่นดีจัด Be damned. ไม่มีคำว่าโอเวอร์ฮีทครับ For GE now. Ooh. My God. Both Crystal and Yudotan battered and bruised. In goes the showstopper looking for Patman. Jing against his former teammate. Oh, that's great movement. They're all so low. Well, they're still going to look to explode outside of mailroom, but Paper X are very much prepared. It's going to be Javi with a slight trade back. Smokes off towards screens, stairs. But then you got Forsaken outside, still on the site with shotgun in hand, upgraded to a rifle. Another player getting taken down, and now this is bonus for Paper X. This is looking like it's about to be a stomp. เซฟครับแพดมิน Patman though, at least taking one down with him, but Jing on the off angle, not going to be so easy to flatten. เชี่ยโหดจัดโหดจัด Bonus picked up. The outlaw finding value. Forsaken waiting in the wings with a judge. มึงว่าวันนี้เราจะเห็นฟอสอารวาสปะ Looking for the lurk outside of A. Just so many things that went so well in that round for Paper X. Down B. One enemy remains. A little bit less so for GE, unfortunately. 3 shotguns. Yeah, I mean they're kind of. ใครคือไอเจียวเปเปอร์เล็กเหรอ Just from the walkout, you could tell they were in a mood คือ That's เจสันไหม Paper X having fun is one of แต่ the มันก็ most ช่วยกันคอหมดอ่ะ as an opponent of theirs. It's just freaky how this team can มันไม่มีแบบตายตัวครับ make calls. แต่ก็มีคนตัดสินใจอ่ะ Smoked off his middle. จัดหรอ Yudotan straight up into Vents. Paranoia to try to set him up. He's จัดเลยว่าทุกคนแม่งเทควันชนะหมดเลยตอนนี้ trade from Crystal. Meanwhile, on the A side of the map, though, the Trailblazer is met with a Sheriff. And now met with flashes. Undeterred, however, Paper X just something หนาวแหละครับ press W. ผมว่าแม่งวอร์มร่างกายอยู่เว้ย On the other side of the map, that's a bit of a whip for something. Surprised he got away with that. Quickly relay forward with Envy to cover. Spike down. It's going to be Autumn with a rifle now picked up. What the hell? See if the lone Australian in Pacific can put together a 1-on-3 here. He's got a little bit of space. Still has that wall for the flank. I'm not sure if he picked up the arc rose. I don't think he did. It's still on the A side of the map, but something on the line here. Low armor. Not much to be done there for Autumn. Caught on the cross. 4-0 for Paper X. God damn, bro. Timeout, Frost. I mean, give them their best efforts to try and extend their reach out towards middle, but this just being held something off to the other end. Surprised they were even ready, ถ้า honestly. ชนะทีวันขึ้นมาที่2หรอ มีโอกาส Nice wall on the B side of the map. ต้องรอดู RRQ ก่อน But it seemed like GE was somewhat aware of that.
early ต้องรอ time ดู out ที here วัน for พรุ่งนี้ GE. ด้วย It's not a great start เอาแล้ว here เอา to แล้วฟ split. ลอสเอาไงครับฟลอสครับ They've picked this map, being well aware that they've pushed Paper X close on it in the past. ยังไง They've just seen Paper X need ซึม a แต่ game ฟู of เซ all มันจัด time for Envy to ก็ even ซึม beat เหมือนกัน Team ว่ะแต่มัน Secret. ทำอะไรได้วะ And เพื่อน they're ไอ้ looking เหี้ย at เอ้ย that, ต้องรอ they're ที่ thinking, หน้า okay, ว่ะ surely we're picking Split. This is one of our better maps, guys. ต้องดูอะไรชนะ But ทีวัน I mean, ก็ this is just a ที่หนึ่ง perfect เลยไง example หล่อ of ไม่ใช่ดิ the difference that can มัน be จะ made ที game เวทาง to ไง game for Paper X in terms of form. Sometimes they can really struggle, and then เฮ้ย sometimes แกเข้า they're throwing up the 6-7 and just winning bonuses like it's easy as you like. แบบนี้มึงไงแต่ฮะทีวันชนะ But that really เซต้า2-0มันก็เท่ากันดิทั้งนั้นน่ะ with this composition. I think what we see แมปมันก็เท่ากันดิ is just the fact that the Vise มันก็จะ7-2เท่ากัน a little bit with how, you know, on ที่เดียววะ defense perhaps or หรือ9-2เท่ากัน be execute you're able to send out thorns towards backside, but against Paper X specific composition, we're not really seeing too much of it just yet. นะแพ้เรา2-0 ไง อ๋อ ต้อง Something Alpha 2-0 นะเนาะ as well, and he's looking to play towards A. Let's have a listen into GE post timeout. Viper deep smoke, Viper deep smoke. Yeah, Raptors, Recon. He's best. They activate my OB. ติงโอ้ยติง Jumping shorty for something off to the vents, and Device just ready to receive. Autumn makes it a trade, but back Bing! into it. It's the op swinging out wide. Just Autumn left, and his last T1 โหด position แล้วครับ is T1 โหด already noted. He's trying to dig himself out of this hole. See if he เอ can เฟน find แพ้หรอ another ใช่ way ครับ out เอเฟนแพ้ครับ back towards Mail, but he has no idea that the rotations have already been made. It's another ridiculous clutch situation that Orden's been put in. Only 40 HP to work with. Still a guiding light and a paranoia in the back pocket for Paper Rex. Guiding light confirms that he's no longer inside of the vents. He'll take that as an invitation ถ้า to come EDG แชม back ป์โลกอีก in, ปีนี้ but เหรอ มันจะเอาอีกแล้วเหรอ given by positioning, unless he somehow gets a heads-up duel against something and then onto Envy, this round is still pretty much done. Tries to set up with the utility if แต่ that แฮม gives his 5-0 ไอ้ position เมาส์ก็มาโดน away. ปะเช้านี้พี่จัดจะดูไหมอเมริกา I know. ใช่ไหมเช้านี้มีใครว่าอเมริกา Even post timeout, get a few words in there for GE's coaching staff, but a 3K there for something. ทำไมเลยถึงห้าม You can ไม่ได้ see him ใช้ with the ฟูลส hoodie เต on. ท If แบบ there's anything that ปิด doesn't ดีไว bother เม him, เน it's เจอร์เหรอครับ loss. ก็ไม่อยากให้ยุ่งอะไรนอกเกมครับผม ถ้าทำอะไรก็ทำในเกมพออะไรเงี้ย น่าจะวัดแมปดิฟก่อนครับ แล้วก็ค่อยวัดราวดิฟ Really one each, but he's okay. ไอ้เหี้ยเอ้ยมีคนเฟกความหมายสัต That's ว์ what happens when มีคน the บอก game วัน gets ฮิ a ตปี little วัน bit ฮิต too ปี easy. ไอ้ซัมติงบอก ไม่ค่อยจะวันฮิตปีเท่าไหร่ Information doesn't spot anything on the Yeah, shot, hey. so he's feeling brave enough to go for another peek. เฮ้ยโอ้เจสัน No punish. Just a quick smoke. บายสวย Get ว่ะ out of เบรกไว้ดี dodge. Really แต่ doesn't really connect คุณอุ either. ดร But คุณอุ looking ดร clear สู้ on backside, it's Yudotan in with the Bucky. You already Oh, got they tempt him. something Oi! flying down across, and there go those blades. He lets them unleash, and then it's just gonna be Jing as well off to the top. Wreckers, No way. everything all being cleared out. Oh, G trying to play something. around the side of Pillar, jiggling back and forth, but it's such a nuisance. Something Nah. finally getting gunned down, and then Device swings off. There's so many players flooding into B. That's such a mess of a round. GE keeping things pretty 6-0 competitive. Push Forsaken back into the back of the site. Nice entry on in for Yudotan, who is usually a heavy hitter on this map when he's คิด piloting the ตั้ง raids. แต่ but แรก now เลยว่าเอเวซูอาร์คือไม่ได้ another ดี signature นะ agent ทำใจ of ไว้ his. ก่อน The Neon not having as easy of a เอ time. อ Was the standout against KRX just last series. มึงดูนะ มีเล่มเดียวอ่ะ ไอ้ตัวก่อนเนี่ย เอ้าไม่ได้ดูอ่ะ This time อยาก they เก say มนี้ beyond. ทำไงครับ ในแรงยิงไม่ได้เลย ต้องวอร์มเยอะๆฝึกเยอะครับน้องชาย 6 rounds มี already เอ็มดูทง secured เอ็ม for ดูที Paper หน่อย Rex. อ่ะ All outs online, and they're looking แม่ง for สู้ต่อ what ใช่ปะ executes into B เฮ้ย side. However, Paper Rex in นั่นไง position, and first contact will be found. It's something with the shorty once again. Keep trying to barrel down the door of the B site and continually pushed away by Forsaken, as well as something. But after that initial pick, you're seeing the rest of GE scurrying on in. Jing barely missing them there as the pick goes down. And paint shells instantly lobbed in. Oh no, Crystal off position. Paper X will take this initiative. Sees it clear as day. Unfortunately. What? Oh, Whoa! what a snap! Something! Let's see that in slow-mo again, please. 3 from Dubai as well. Just flushing out the pit with the fan. Oh my god What? Just Bro, this is just a stomping.
start for something ขอร้อง inside มี of รีเพ that ย์ orb outside of B main. And here's Defy, nice pick onto Zavi, spraying away. The combo of the satchel ขอร้อง and the paint ขอร้อง shells. ขอร้อง Guess เฮ้ย what? จาน Bad luck, buddy. That was You don't get to see it again. as well. Oh, yeah. มาเด้อมาเกอร์ 4 ults from GE. What? Yeah. เดี๋ยวย้อนไปดูเองมาย้อนไปดูเองมาเราหก I don't know. And now you're just kind of naked into the next round. Oh, and everyone gets hit by paranoia. You're stuck inside of middle. Progression smoke. Returned by one of Forsaken's own as he spans away, going to TP to safety. Anti-eco, no need to really กูเซ็แข่งตัวไหนพี่แข่งไปแล้วน้องชายแพ้ครับ especially when you got full B main control courtesy of something. Frost got 13 again or hell นะฮะ Tries to pull out utility. That's where he gets caught. Overdrive ripped, and suddenly it's a pivot over to the A site. Defy puts up a wall, but goes down as well. It's เรา just แรกเหรอ down to Envy now as he tries to hold out towards elbow. Joined up by Forsaken, who TP's on เจสัน towards วาร์ป spawn มา side. GE starting เชี่ to ย make moves towards spawn. It's a nice hold, and there's a dark cover back up for Forsaken. Good chance to break it apart. You take down the 2 players remaining, and that's all you really need to do. Crystal, what a play with the Phantom. 3-1 something It's down to something. 1 on 3. Rifles picked up now for GE. The first chance that they've even had in any of these rounds. Better late than never. Just an op, and it should not be possible. All the positions being held, Crystal still healthy. As soon as you make a move, something looks to try to dash away, or actually, call to save and hold on to the op. I mean, he's just looking for a pick. Doesn't find anything. Zavi hot on his heels here. They get the operator, but something is way too switched on right now. So GE walk out of the round. They didn't bring much into it. With a round a thrifty picked up. ได้ยินนะว่าได้ยินคนดูอ่ะ This game look even vaguely ไอ้ competitive. เหี้ย Either way, not too bad. I mean, something is just running away with this. He's 14 and 2 on the เฮ็ด jet. ย้อนไปดูช็อตได้ปะวะ After a lackluster performance on the Viper in particular last series, is really starting to pick up the pace. Let's have a little bit of a listen into Paper X here. เริ่มแล้วย้อนเลยเริ่มแล้วเดี๋ยวก่อน I'm gonna handle B main guys, something guys. Hey, we're gonna walk down all the way, right? Yeah. One's over. Let's go, boys. Only 5 still. One C, one C. They never take me in front of you. I'm the smoke down. Come closer. Saw me. Saw me. GE all playing around the smoke. The Prowler goes through the curtain drop, and Paper Rex อ่านขาด at the drop of a pin instantly execute onto more. Something even running a shot down ramp as well. แบบที่ได้แบบแรกครับ Flank straight through spawn side, cutting off any angles for GE to potentially pivot back over to that A site. They're making moves into garage here, but all of the rest of the map has been cleared, and Forsaken's already spotted them. I mean, when do you make a call to walk down mid like that? And now just Autumn to try and twiddle his thumbs, hope that someone walks into his crosshairs. Crystal โอ้เทมิ่งกันเลย thinking to explore other options, which would have been a wise call. โดนมาโดน Something เป็น with เล็ก the ว่ะ op is always a threat. I mean, when GE were given that space with the Sheriffs up in towards Heavenside, that's when they finally found some success. So I think that Paper X, you know, being well aware that nothing else is really working for GE. A lot of the B hits have just kind of been dealt with by either full shutdowns or fast floods from Paper X. So a mid walk up against a GE who just won a round from all of the space they were given in mid is really a fantastic call into round number 9. This is going to be the full save now by this point. 10 Another seconds round left. quickly gone by with Paper X suddenly เมกาทีมไหนจำไม่ได้อ่ะเหตุการณ์คุ้นๆเหมือนเพิ่งดูมาแม่งใช่เลยว่ะเฮียเอ้ย Quite honestly, it's a team that เมกาเป็นทีมอะไรบ้างวะ similar แช to ท FULLSENSE had such a ดู hot แบบ start into their group. รอไทม์มาก็ได้เดี๋ยวค่อยย้อน They run รอไทม์ into มา a ก็ได้ KRX that gives them some problems, and now they're starting to question themselves a little bit. This is a matchup that has been very close with Paper Rex on this particular map before. Something's not clicking today. Paper Rex are just in one of those moves where they're looking to fight. And วันนี้วัน GE ที่ not quite able to deal with that today. Just now throw nuts.
เลวิธาน vs Envy Just looking different. ต่อด้วย G2 เจอลาว In flow state as well. After the next round, it's back towards ramp control. Yudotan trying to do his best with the movement, but JJ มึงทำได้ไงวะ to it on a dime. Doesn't even matter with the shorties now pulled out. Divide into position with Viper's hit, and that's kill confirmed. A slight trade from Javi, a slight moment of reprieve, but will it be enough? Off angle from Forsaken here. Crystal next up to bat, not even ready for the omen on that line, and it's just Javi. Able to at least find something. Now Forsaken under pressure. He's got it pinned into the corner, but that's not good enough. 9-1 for Paper X. โกโบสู้หน่อยนิดนึงอ่ะให้มัน Early round exchange that doesn't go สุดสิดี particularly well for them outside of A. Yudotan sending it up with the horn. 2-0 ไม่ได้แชทอย่างเงี้ย 2-0 ไหม He's been scanned by the Fade utility, but with the Viper that far away, as well as the Fade pretty far back, you're banking on the Neon to come up with the goods there, and if your Neon goes down, the ability to trade is just not going to be there. I just don't even. I hear the frustration in your voice, but it's รอจีตื่นเลยแม่เพิร์ลอ่ะ by this point. I mean, this is just one of those games where you might just get stomped, and something's having an all-time great game. Device doing stuff like this. Okay. ตั้งติงดูคลิปจัดสอนสไนหรือเปล่าพูดถูกครับ Perhaps we will be punished for it. The gap obviously wide, but ปูเซนเฮทีอาทิตย์หน้าครับเจอทีวันวันนี้แพ้ 2-1 Something now. Punished by Autumn. Some of these aggressive maneuvers finally getting cracked down on by GE. The best they can hope for is 3 ถ้า in อาทิต this ย์หน้าแพ้ half. อีกลงไปสายล่างไหมไม่หรอกไม่น่าซีซีนะ But every round you get over the top of a PRX that is this hot does give you a tiny little bit more belief. of course, like Yudotan pushed away again. Oh, thank God he picked up the swag there. the Used round the fast lane to do it. The round gets taken tends to be the one where Paper X does Paper X things. Yeah, I mean, it's not even Paper X. Like, when you're up so heavily, a lot of teams do tend to lose rounds like this. Yeah. โอ้ใครเป็นไรอ่ะเฮ้ยโปเตโต้อะไรขึ้นมา Okay. เฮ้ยมาแล้วเหรอ And Batman will hold off to threefold. Flawless. เหมือนจัดฮะเอาอ่านไม่ทันขอโทษไหมขอโทษได้ไหม Seekers at that one. I guess เอฟเอสแมป3 RQ แฟลชแบ็กเจอตอนฮันรอนอะนะ Yeah. I mean, if this was like, you know, a 5-4 scoreline and you saw any other team do that, you'd be like, เห็นไหมจ้าอะไรจ้า these guys are idiots, man. Like, your Viper's walking solo down mid, your Jet gets picked on B, and then you get a Seekers in the 3-on-5. But ติงบอสแมปไม่ใช่แค่ติงอ่ะตอนนี้บอสแมปทุกคนน่ะ you know, We'll put an ครั asterisk บเกม on ลง it. ไปเอาของข้างล่างด้วยนะจ๊ะเอาอะไรอ่ะ Oh my God. they're allowed to do that. Back to more normalcy now. It's ramp being held. Envy just to hold on the crossing. I mean, Ma with the fade as the ow. init, like there's no way to help him do that. Now something's เฮ้ย identifying as an attack อะไรอะเบ helicopter. เบ้อะเหี้ย Oh God. And it's Divine identifying as a turret now. Javi comes back in with a slight reply, but also getting caught by the boombot. TP's away, 2v3. Something just comes back in. C130 rolling down the strip. You're kidding! You're kidding! 10-2. โอ้โหมึงดูมันยิงดิ At this point, มึงดูมัน everyone ยิง should ดิ say it. Get out. We're done. If this is how good you play after that, then that's quite the blessing. But that, I mean, how many rounds has Yudotan just like, you know, 5 steps ahead of the rest of the team and just dying for free? It's rough. Like, especially with this kind of อย่ามาเทพกูจำนีออน you could throw a guiding light that could keep up. อ่ะย้อนไปดูอันนี้หน่อยย้อนไปดูออฟหน่อยลาว6 ขึ้น Or if you throw up a fast lane, maybe you have a 7 เอ little ฟเอ bit กลับ of บ้านเลย coverage. ไหมหรือแข่งต่อครับชาอาทิตย์หน้าครับ แข่งต่อเจอทีวันครับ No way to hold on. เดี๋ยวจะลงไปตอนไหนลงไปจบแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวลงไป But the fade. Mid like that. 6 ขึ้น 7 ใช่ป่ะแชทเนี่ยวะ TP's on too much here. And the thing inside นี่ And Paint Shells instantly lobbed in. Oh no, Crystal off position. Paper X will take this initiative. Sees it clear as day. Unfortunately, will take this initiative. Sees it clear as day. ขออนุญาตสโลว์ครับไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮียมันจัดอะเฮียมันจัดอะ Season clear as day. สโลวันนี้เหรอมันให้หัวเลยว่ะเขาประกาศมาแล้วประกาศอะไรอ่ะ ได้เหรอไอ้เสียงว้าว what the fuck Even care. This is เฮ้ย deathmatch to them. Pat. โอ้ห้าเวคันแขนหักวะเอาเฮียพี่เต้ากระโดน It's a full mid trap. ใช่หรอ It's a dry mid walk into a mid trap. Quack. That's not supposed to happen. ตอนไม่คุกเหรอโดนเป็นเล่นคุกมากกว่าเนี่ยคุณทรงอ่ะ What do you mean? They walked into 4 players. Dry. Yeah, but they somehow. Yeah, but they บุ shot ก him. มิดเก็บหมดเก็บมิดหมด Their own trap. โดนมิดหมด They were the trap. Nice boys. Good pass, boys. No. It just. I'm sorry, Quack, but it just genuinely doesn't matter what GE does this game. โอ้ยบ้าเกินโอ้ Just trying to keep yourselves alive now, Javi. Up around the pillar. Just kind of swinging back and forth like the pendulum that he unfortunately is. Gets knocked down. It's fragging time. Nice open plan for Envy. This is a Sheriff force for GE. Has not started great. Trailblazer goes forward in spawn, spotting out that that's where the majority of the push will come through from GE. Nice pick back in from Unitan though. Do we have a Predator missile incoming? Relay bolt initially? No, it's just quickly shut down. Slight shots from Pat. Autumn out inside from Heaven. Divide of 5 HP. GE just might have a slight glimmer of hope. A cursory glance from Divide and then the wide swing. Autumn and Crystal had him นี่ dead เป็น to จุด rights. คัมแบ็กของ global e-sport หรือเปล่าครับทุกคน It's a lot more legwork to be doing. Couple of weapons picked up as well. อันนี้จะเป็นจุดการคัมแบ็กหรือเปล่า Post plant have got a couple of players with some money. Might throw some light purchases into this one. I think GE, I mean, the hopes of winning split are definitely very low at this point. But it's a classic case of it's only map 1 of the series, and there's still a lot more game to be played today, potentially. จบคู่นี้พี่ตาเล่นมาลงต่อไหมไม่เดี๋ยวจบคู่นี้พี่ตาขออนุญาตไปพักกินข้าวไปออกกำลังกายแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน4 ทุ่มนะครับ Glass Cannon Outlaw for something. It's only 1 player with light armor on the side of GE, which is Patman. So that doesn't end up being too fruitful. Not Crystal. ดูการเล่นบาเข้ายิม PaperX is trying to บิด reposition ไม่ themselves บิด as ก็เดี๋ยว well. เจอกัน4 ทุ่มไง For the slight walk in, but gets checked by Autumn. Prowler onto the side of Garage. กูเตือนก่อนว่าอย่าจะไม่คุ้มคืนไงจ๊ะ Response for the time being. แค่แดบโอ้ยไหวแล้ววันนี้เล่นชิวๆวันนี้เล่นแค่แขนเนี่ยวันเนี้ย Get a re-smoke over onto middle. Oh, Forsaken. That's actually a pretty decent timing. Smoke goes out onto Heaven side now. Well, it should be anticipated or considered by GE at least. Wait. Oh, what is this? Hey! What the heck is that smoke? Suddenly now, Autumn has to do a lot of the heavy lifting on his side. He goes down. Unoton comes in. Full collision course. But Envy finds the outlaw shot. That was a round back thrifty from GE, and PaperX does it right back at them. With a Glass Cannon Vandal. What? Oh, sorry, you went Glass Cannon Outlaw. Nah. Jesus, man. Impy just doubled his kills. He hadn't even seen anyone this game. No way. Something's been killing everyone. Impy's finally like, yeah, great. Finally a round where I see some เอารอ opponents. ฮีโร่โมเมนต์ว่ะ Get some 4K. No way ฟูเซน RRQ ใครชนะฟู RRQ ครับ RRQ 2-1 And a partial buy from Global puts themselves inside of Garage. They got spotted by the guiding light. ทำไมเหมือนกูดูแมปบรีซิ่ง1 รอบเลยวะแชท And for G, that should mean that you gotta play defensive. Well, they've played offensively on the B side of the map to take some control at least.
Speaking of offense, PaperX starting to make some moves on this A side of the map. They've got a Vice Wall to help them take Heaven control. And there's a Vice Wall from Autumn to help out Crystal. ใครชนะเข้าเพย์ออฟเลยไหมครับอันนี้ใช่ครับคู่นี้ใครชนะเข้าเพย์ออฟเลยครับ Throws out his C's as well. PaperX คู่เอฟเอโดนไปกินหมัดละ2-1 อ่ะ Meanwhile, all the rotations from the back. Quick flank in here for GE could have a lot of impact. PaperX starting to make some moves towards Heaven, but the Vice Wall will keep them in place for a second. Think about it as well. Javi just to hang around middle in case they go for that pivot. เฮ้ยจบเลยเหรอซิโร่ Position nonetheless. Spots and positions found. Oh, but Batman with an เฮ้ยแต่ว่าไม่รู้ว่ามีตัวหนึ่งนะ another PaperX. Suddenly, รู้ it's จิ time สัน to ยิง go, but Yunotan falls down at the task at hand. จบจริง PaperX might ฮาวิ 8K และเขายิง8ตัวจริงครับตามชื่อ No real util. ไม่น่าแล้วว่ะมากกว่านี้กูดูทรง Goes for the check off the from the shadows, and Javi is just ไม่ something ใส่หูทำไม He's got a check. Doesn't really see anything else. It's just a fake. All three, the firing squad from PaperX marking down นั่นไง screens. ฮาวิ 8K ครับ And as soon as he steps out past the 8K threshold, จริง PaperX ไม่หลอกลวงประชาชน close out the map. แดมเพราะข้างในใส่เสื้อทารอน I don't know what I'm watching today. Because we had RRQ full sense. ไอ้เหี้ยเอ้ย Just the last map was a 13-3 no, and now we're looking at PRX GE, which I thought was going to be a very close, competitive, tight series. Last time around, มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ a แจ็ค similar start for บอกกู PaperX, สิ honestly. GE made a massive comeback to bring it into OT, and today they just didn't ไง have เป็น it. งี้ได้ครับเฮี You ย can tell that PRX, right from the walkout, was on one today. Like, they were just in a mood. GE, off the back of a 0-2 loss to KRX, winning every pistol, are a little flat today. Something's not going right for them in เอ the ฟเอตกรอบไหมไม่ตกรอบครับ From the walkout, is what you're telling me. I am just so ridiculously confused. An intentional pick from GE, but we didn't see the ถอดมาซัมติงใส่ยกทรง รู้สาเหตุแล้วจัดเอฟเอเป็นประเด็นมันจะพาการไปเตะบอลทีมหนึ่งแพ้13-3อีกทีมหนึ่งชนะ13-3กินมาไม่แล้วเดี๋ยวก็เป็นแบบกูนะบอกไว้ก่อนนะไหนวันเราแล้วโมบายนิวบันเดิลอ่ะWait. No way. Huh? No way. Nah. This could be the day I die จะไม่โคตรโกดซองอ่ะเฮียโคตรโกดซอง no โมบายมีแชมเปี้ยนโอ้เฉลยเฮสเตอร์โปรเฟสเซอร์คือเจแปนพาโน10วันเย็น GF ปากาปองเบไมบูจัดสั่งมาได้เลยพร้อมทำงานก่อนมันจะบิน29นี้กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วเฮ้ยผม100ครับโมบายมันเพิ่งมาไงโมบายมันเพิ่งมาเนี่ยมันพูดแต่มันแฟร์หรอวะแชทมันแฟร์ไหมเนี่ยฮะวาโลโมบายได้อย่างเงี้ยพี่ไม่เบื่อบ้างหรอเล่นแต่วาโลไม่ครับน้องกินเลือกออกมาพี่เป็นวาโลอ่ะน้องว่าไงอ่ะขอ3ทีมไปลอนดอนไหนจัดให้ใครเจแจ๊ดแล้วก็เจแจ๊ด That's so illegal bro right อะไรอ่ะพีซีก็ควรได้ดิขอได้ไหมโอกาสอ่ะเป็นไรเกมเราไม่ได้ซื้อตอนนั้นนะเราขอซื้อได้ไหมอยากได้ก็ลงถ้า MLBB จ้างให้ทิ้งวาโลไปพี่ไปไม่ไป That record ก็ร้องได้ไหมอ่ะ over their heads
still อยากได้อ่ะ and with a performance like this you are สนุกเล่นในแรง 10M ไป I mean, to me, it's just it reminds me so much of last week. It's this is เอากลับมาให้คอมซื้อหน่อยอยากได้ใช่ไหม they almost it feels like they have it in their เหมือนเขาไม่อ่านเมนฮะเธอไม่อ่านเมนคืออะไร they're coming out and they're not playing อีวิจารใครคือเอ็มบัปเป้ไปเล่นในวงการ CS หรอ everyone looks uncomfortable the calling looks off ไอ้ดอง Paper Rex taking every liberty every advantage and just shutting them down Yeah, I mean, we did ask Slinky for his advice. วันนี้เป็นไงเฮียแพ้ดิน้อง เธอแบบไม่อ่าน Paper Rex is gonna run at you, and the two people running at them was Jing and something. I mean, they're the best double duelist team in the world. Everybody says it, and this is โมบายมีเฉพาะ you know been a little bit slower this stage. He's back on the jet though, and he's not. โมบายมีสเปเชียลเฉพาะดีไวซ์แล้วย้อนแชมเปี้ยนให้อีกมาตอนจบแบบนี้ได้แล้วเขาได้แล้วตั้งเท่ากันอีกก็ไม่ไปหรอจานสุดจัดไปดิรอยเชี่ยอะไรล่ะไปเขาบอกว่าโมบายมันใช้ไอเดียแบบพีซีไม่ได้เลยเอามาขายผมว่ามันไม่แฟร์ครับถ้าเอากลับมาขายในคอมมันควรจะไปตามระบบเลยครับโอ้ยก็มาขายพวกเราหน่อยเธอคนที่มันอยากได้ทรยศไอ้บางถูกไม่ได้ทรยศโอ้ยเฮียใครไม่ไปอะ10M ใหม่เฮียกูไปอะโหงอมมาแชทงอมจัดเลยว่ะลงไปตอนไหนลงไปแบบเดอะแฟนด่าได้แล้วเนี่ยเห็นไหม And something looked like he was having so much fun. Like it looked. Something jet fire, yeah, bro. Best of ways, like he's just having fun. What is this? Beating Frost. Oh, it's donut. Thank you, Johnny Dash. แต่ไลออนเขียนไว้ว่าตอนมันมาอยู่ว่าไม่กลับมาขายนะมึงเสือกพลาดเองจัดโอ้ยก็ตอนนั้นมันไม่มีตังค์อะฮะ Snack time enjoy bro ขอบคุณครับ This something on fire มึงดูมันยิงดิแมปแรก345 FPS อะ KD 3.0 I continue to watch this and I'm just like, yep, never play Neon ever again. Just don't touch it. ไม่มีสปอยคูโร 2.0 บ้างเหรอมีมีดครับถ้าสรุปเอฟเฟกชนะไม่แพ้ We said that about his Euro too, and he ended up being pretty damn good at Euro. เฮ้ยมันทำไมมันเย็นด้วยอ่ะเฮ้ยเอาอีรอก่อนเดี๋ยวค่อยกินอ่ะ I'm not looking to make a risk and invest where there could be exponential growth. เลิกหมดอ่ะ All right, fair enough. All right, he can take that into consideration. But for map 2, JJaz can do same bro, for real bro. My jet so good bro. I mean, I think so. มีของกับไม้มันเราค่อยกินนะวันโดแชมเปี้ยนก็เหมือนคนเก่าว่าไปขอเขากลับมาเขาจะกลับมาไหมโอ้โหเอาก็ได้เราโชคดีไงไม่ใช่หรอแต่กินอะไรโดนัทเดี๋ยวค่อยกินน่ะมันเดี๋ยวมันเลอะ and leave you wondering if you have a sound game plan at all for global esports. So this is so important for global esports, though. I mean, they obviously want to get into that playoffs. We want to see them get in for the very first time, but it's complicated. They've never done it. If they lose today, they are still, you know, very much in contention. They advance if KRX win and Team Secret win 2-1, or Team Secret lose. I mean, look. I don't claim to เปิดวนแบบ2จะไปครั้งเฮียบึมบัม This is the point. A win today makes it simple. A loss makes it very difficult. You want it within your own hands, under your control, and I think especially if you're global esports, you don't want to have to be putting faith in KRX, even though they are looking very good. Could you imagine? I mean, especially after เลิกก็เชดหามึงสิจัดโอ้โหนั่นอะไรจัดคิดถึงวันโดแชมเปี้ยนเท่ากับคิดถึงคนเก่าแกเชื่อมโยงกันไหนเนี่ยบอกเขาสิแฟงสวัสดีครับจัดกินหรือยันกินโอ้ยจะเริ่มยังพี่จ่ายหาข้าวหรือยังเลยครับมาทานหรือยังครับเดี๋ยวจบคู่นี้แล้วเดี๋ยวไปกินครับหูวะดูคู่เมกาไหมดูเอาไหมFascinating. So Crystal won the skirmish. JJaz no beat bro. Team A, and all of this has left me with a question mark. เอาไว้กินตอนดูอีเมลก็ได้เหรอได้ไอเดียดีนะ as well in this. แต่มันต้องไม่ใช่เย็นว่ะ I mean, I think
they will have expected a much better performance on split. I think they will have felt อยู่ข้าวจ้าหิวจริงตอนนี้อยากกินข้าวแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็อยากไปออกกำลังกายแล้วอ่ะ Neither one of these teams has played it yet in stage 1, so when we last saw them both running it, they used that Yoru. แล้วแมสซี่หาพี่ทีมก่อนดีเบอร์ Banned 7 times by PACIFIC, only picked the once now, and Global Esports themselves banning it 6 times. Neither team has really looked to lean into this map too much. So I don't really know. I know you got you one. Either side. Yeah, that's always the question. They're always surprising. แป๊บนะจ๊ะ NT น้องชาย NT น้อง NT NT for brain deading it. So two contrasting styles, but it's always leaving us very surprised, which is why it's always very exciting to see these two come to head to head. Patman ended up still top fragging against PACIFIC. I don't know what it is against PACIFIC, but he just, you know, even if they're Would he support this one? I want a good game. That's all I want. Get that little revenge against your former team, and we saw it from Envy versus Team Sacred. แป๊บนึงนะขอไล่ทักทุกคนก่อนนะ So it can give you that extra little bit of fire under your rear, but okay. เอ็มเจแจ๊ดเฮ้ยเอ็มเจแจ๊ดมาแล้วเหรอ เอาดี initiator. Yeah, bringing that Teo out. I mean, Pat is a very skilled initiator alongside Crystal, so I think it's a natural look for this team. So แป๊บนึงนะขอทักหาทุกคนก่อนนะ that double duelist again. Jing swapping across to that Phoenix. ขอทักแป๊บ So well known for. Yeah, I mean that's. ว่ะวันนี้มีของเลเซอร์นี่หว่า Back into the gen, I think that given the performances, this is completely fine here for something. I don't think you have to go the Nongshim route of being like, okay, well now I'll play the Phoenix and then Jing, you play the Neon again, and shift things around in that regard. I think that ส่งสวัสดีวันจันทร์ไปตอบพี่เรื่องนี้ยังตอบแล้ว This is also a map where we're going to see ไอ้จะทักเพิ่มแรงกดดันพี่ๆน้องๆเขาทำไมกูก็ทักไปบอกว่า NT It's always กู exciting. กดดันยังไงวะ It's a lot more competitive than the first map. Global ดัน Esports อ่านแต่แชทสาวจริงๆก็เชียร์ละ clap your hands because we're gonna go into map 2. วันนี้พี่จะทานอะไรอ่ะพี่จะไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันเลยตื่นมาสตรีมเลย Good job, good toss. จ้างกับพี่ดิมคุยไทยหรืออังกฤษครับคุยอังกฤษนะว่ะทำไมกูพี่ดิมคุยอังกฤษวะพี่คุยอังกฤษครับไม่มีแชทไทยเลยเฮียตอนเจอกันก็คุยอังกฤษเป็นเชี่ยอะไรกันไม่รู้อันนี้คู่ไหนแล้วอันนี้คู่สองค่ะซีโร่ It's been a long time since he's done อ that. เล็ก Don't jinx it. โอ้โหไอ้เหี้ย เรื่องอุ้มกูก่อนมันคืออะไร เรื่องอะไรไม่มีเรื่องอะไรครับเนี่ยไม่มีครับที่นี่ไม่มีเรื่องเรารักกันใช่ไหมเอ้ยสแตทเชียร์จัดเลยว่ะ70น่ะเรื่องมากี่โมงเดี๋ยวพี่จ้ามา4 ทุ่มครับ4 ทุ่มเอามาครับแชทแมป2ครับแมปนี้เปเปอร์เร็กซ์เป็นคนเลือกเบื่อจุดเบื่ออะไรอ่ะดีครับลุงดีครับจัดตัวซวยฟูลเซนแพ้เพราะจัดเจิมเอาครับไป Big stack on the other side of the map. GE do get Patman +1 orb, but they've lost their chamber on A. And they've got สมัครแอคมาด่าตัวเองนี่ปัญญาอ่อนไหมหรอสมัครแอคมาด่าตัวเองก็มาทำไมใช่ไหม And by the time they make it to Mordor, I don't expect much to happen. Even the journey alone just so treacherous because ใช่หรือมวดนะเดี๋ยวจบพิจารณาปีนะ the rest of them marking stairs as well. ผมช่วยแบ่งเงินผมด้วยผมโดนทานรัดไม่ใช่ Just trying to play around the spike. เฮ้ยโกโบมาว่ะโกโบมาว่ะ And suddenly you feel as โกโบมาว่ะ emboldened by those frags. โกโบมาว่ะ Themselves on the board on this. Getting the defuse in, getting the kills at the end. เฮ้ย I mean, that's just a massive โกโบ head มา scratcher ว่ะ for PACIFIC. เอามาครับ They could have planted it anywhere. They picked the chamber solo on that side of the map. They plant default and then flip the map and play heavy from spawn side. บอกดูพอเที่ยงคืนตื่นมาพิมพ์ว่าป่วยโอ้ยไม่มีครับคุณดีหาค่าด้วยนะรักษาสุขภาพด้วยขอบคุณครับมาร์ชเช็คกันนะครับ That's just the kind of round similar to that split round where it feels at the moment like PACIFIC think that they can basically do anything and they won't lose. And GE is good enough to at least punish them for that. It's a good little wake-up call. Something definitely. Well, not a sleep over by main will get himself out of that position. PACIFIC though. More weight onto this V-line position with the sudden bandit play from Jing. However, Navi still has his own plan. The Spectre, but Hunter's by that bandit once again. That's a great flash from Jing. Guns picked up as the plant goes down nice and safe. PACIFIC need to make sure that they're playing on site. Jing one off the runner back and Devai is still in play here.
Still some potential. Yudotan a little bit far, but has a ghost. Good on the flicks, on towards something. Pat and Crystal try to get themselves involved around the site. Crouched under, and Jing won't be able to find the shot. Off to the back, and suddenly it's Yudotan sliding forward with the judge as well. Defy revealed, but the spike already underway. เอ้ยจีดูมีทรงจีดูมีทรงไหนเล่นไม่โหดหรอไม่ครับมันก็เล่นได้นะแต่ว่าไม่คุ้มอะน้ำกูไหนวะ PaperX going into their first gun round here have secured themselves the run it back though, so that'll be something that Global needs to make sure they're playing around because they definitely took their losses in that round. Already had a couple of กูเมื่อกี้เป็นชนะไหมแพ้ครับหน้าช้าไม่หวั่นไหว maybe something to consider once we get close. ปีนี้ดีกว่าด่านเนี้ยมันทิ้งสเปซได้เยอะกว่าครับเลน่าแหละครับพี่จัดอันนี้ตัวโหดปีนี้ผมลุงปีนี้ผม23แล้วมีคำแนะนำสัตว์มึงกับกูก็อายุเท่ากันนะอุ้ย In fact, cordon away because of the salvo as Defy, however, managed to find a shot. Tries to go in for a second one, but now being chased by a Prowler. Crystal just throwing all his Prowlers in and looking to get hot on the heels of PaperX, who have turned tails back to mid. Vice of Defy keeping that flank in check, and the spike hasn't been picked up yet for PaperX. They'll deal with the trademark in the middle of the map. Make GE a little bit more nervous about some movements over there. The Prowler doesn't spot out Autumn. Autumn can possibly go looking a little bit further. Defy, however, if he takes down Crystal, that's going to be ghost sign into the site. Oh, it's a headshot. There he goes. He had full armor. Headshot needed, headshot delivered. เฮีย23เหรอนะไปไวจังไอสัตว์ไอคอน Despite being down the first two rounds, PaperX pick up right where they left off. Immediately streaming down the side. Pat does have a stun, but that's about it. พี่แผนไงการบุกของ GE เหรอมันเล่นเตโฮแต่คือปกติมันจะเป็นเตโฮเวเลใช่ไหมเวเลแดนเข้าไปสโลเตโฮมิสไซล์ปึ้ง Great recovery. Just playing around the post plant. Looks pretty good. แต่อันนี้เป็นนีออน Positions out towards heaven. You got one back. นีออนจิกเป้าใช่ป่ะแต่เทโอแคบูเนียนีออนเล่นมันจะเป็นอย่างนี้ Patman's definitely making things a little bit expensive for them. Yudotan with a rifle in hand could still get this done. And there's a one-way smoke. อยากให้แกสนใจบ้างมั้งมีใครคุยกับเขาเนี่ยแกเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะเอาเราก็คุยเราคุยตลอดเนี่ยเราคุยกับทุกคนคือคม Perfect crosshair placement. เอฟแพ้เพราะจัดใช่ไหมมันใช่เหรอวะอันนี้เฟก I mean, it's a round where GE, had there not been a bit more trepidation there for PRX, could have probably just wiped the whole team with that B trap. It was a 4v4 on this B side of the map. Look at all of that usage. Relay bolt as well as double salvos invested early on there. Prowlers to follow up. Very keen for a fight with GE on the bonus. I like the approach. Keep it an expensive round for PaperX, but they do a really good job mid-rating themselves out of a bad situation. Right, that headshot from Defy. Now you go into the next round where G should have some shields back up. That's so สวย Put a check onto Defy as a player, but for now it's that double duelist from PaperX just looking to stream in. Blocked off by Armageddon. They're still hovering around looking to dive in. They managed to full-on trap activated by Yudotan. ให้เขาละครั้งเดียวต่อไปเพราะ What a sick play. จะมีแฟนเอาเรากำลังทุกคนไม่แต่บางอย่างแบบจะไม่อะไรอ่านอะไรเลื้อนหรืออะไรที่แบบไม่เกี่ยวกับเราอ่ะเฮียแพทมินเอาโหดไปเพื่อนRelay as well now. Yudotan wanting to tee it up for Pat. Oh, and there it is, the ace to completion. Just such a sick setup around the Teo, and the shooting just as good. That is literally what you have in mind when you pick this agent. โอ้สวยจัดอะมึงเห็นมั้ยสโล There was nowhere for them to go. Slowed by the trademark. If they go forward, they go into a grab well. If they go to the side, they go into a salvo. There's nowhere safe on B long there. That is disgusting. Wendler's never even seen that before. What is that, bro? ตบดีปะวะ PaperX are the ones to pick Pearl as well, so
เราเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมา That is gorgeous. Chef's kiss. That's gorgeous. แล้วยิ้มใส่ทีมเก่าด้วยนะนิดหน่อยขอนิดหน่อยทำไมเขาชอบกดแท็บเหรอครับ I think it's ดูสกอร์ดูอันตีครับบางทีอะดูอันตีถ้าส่วนถ้าแบบจริงจังนะก็ดูอันตี It's cut off. คุยมันวาดหน้าใครนะอูโดอ่ะ A bonus round where they've sent everything at us top a beat long. Then the very next round they've had a whole Armageddon thrown at us. แพนเมนบอกขอตรงทีมเก่าหน่อยผมไม่เฟซควรหาโค้ดมาแก้เกมเหมือนตอนนี้เซตแผนมาเล่นตามแผนโดนแก้ก็ไปต่อไม่ได้ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะทำยังไงเนาะ But Pacman's ability to multi-frag and he's has given him very ใช่ดูเอาเกิดยอดเงินอันตีว่าอันตีฝั่งนู้นมีเท่าไหร่เงินมีเท่าไหร่ถ้าเงินประมาณนี้มันจะซื้อปืนอะไรได้บ้างจะมีออฟไหมฟูลบายได้ไหมอะไรอย่างงี้ถ้าออฟก็ต้องเดาต่อว่าเชมเบอร์น่าจะออฟถ้าเชมเบอร์ออฟมันก็น่าจะออฟบีลองไม่ก็มิดอะไรเงี้ย Would love to see it. เขาต้องคิดอะไรพวกนี้ครับ Leaving something in on a deep insert up over by the pillar for อันนี้ now. แบบกิมเซนทั่วไปนะที่แบบมันต้องทำ Xavi's keen for a biff with the outlaw. Full armor there. แต่ใครดูไททันมาฉากที่เอเลนต่อยหน้าตัวเองเหรอคุ้นๆดูนานแล้วว่าจำไม่ได้ไปเฮียทารอนรักจันมากๆแต่กูไม่สัตว์ Then again, it's all the pistols from Paper X. Do want to operate within close quarters. The smoke's being set up. Considering a re-aggression, but GE will take the path of least resistance. They know that the money on Paper X isn't great here. Still gotta watch out though. Mainly, it's Autumn with the angle being held. Pat comes in with a spam, blocks off B lane. รวมทีมฟ้องเลยทำอะไรไม่ได้ครับลองอะทำได้ก็ทำใจ With Xavi, but this close, the bandit can one shot to the head. ไอ้เฮียเอ้ยเหมือนจะรู้ He's still got that crosshair scoped in, and that is Wait! No way! Is that the guy that got 20 last map? Apparently so. Well, we are on for the execute now. Hunt all the way onto the top. Something. Fast lane to block it off for the time being. Something. Impressive work by Yudo-tan, but suddenly the swing from Envy. And Ui, then khốp another. Envy. A slight chance to get the spike down now, but he knows he's surrounded, so just picks up the rifle and backs off completely. Gonna save a phantom. ไอ้เหี้ยเฮ้ย Three guns จริง kept บอกกู over. ไม่เล่นแล้วบัณฑิตกูซื้อเชลิฟดีกว่า 4-1 overall. Much better game than compared to Split. Brother, yeah. เฮ้ยเอ้ย We're gonna watch it again. Oh my god no way no way no It's not necessary. It's really not. You feel it. เฮ้ยเอ้ย All right, let's have a look. Listen into the team comms into the next gun round here. Yes. Only. Bring them down. Come in, boys. I mean, I wish we could hear Alex right now. Hold the epic, okay, boy. I'm close to you. They put smoke. Epic now? Epic though. Epic. I'm gonna. Autumn's got this deep A main info line. Paper X have made some moves on street. Out comes the Cosmic, but it doesn't seem like they're in a rush here. Cheeky little position for Forsaken on the top side of the street. We'll keep an eye on that, but doesn't look like GE are going to make any moves into the middle of the map. เฮ้ยโคม Something's back online. อีเมจะได้ใครอ่ะ ทีเฮดวิดปะ Nightfall sends him backpacking. Is the retake utility back on in for GE as they look to clear out all of Home. Backhaul. Forsaken finally gets into play. Yeah, but there goes the Armageddon as well. Paper X is trying to stay around the edges of it. เกิดอะไรขึ้นอยู่วะเฮีย He can keep himself alive. Unfortunately, เอา gets หมด cut down by Crystal. It's all on to Forsaken, who has already been noted. Overdrive just to keep him at bay. อุ้ย Keeping him within arm's reach as well. Onto the Prowler now. Forsaken swaps over the rifles. Oh. So narrowly getting that pixel perfect angle onto Crystal. Crystal didn't even need to come off of that. ยัง That's ไง a ครับ situation where if he ยังไง goes ครับ down and Pat needs to get back across to the Global spike, เอา they คืน could เหรอ have lost that round. Global เอาคืนเหรอ Feel safe going for the full defuse despite the fact there was no chance that Forsaken could have got the wallbang there. But still it's around for GE. Very cheeky wall, by the way. You saw that little gap that Forsaken had to ตอน play นัก in, แข่ง but กดสกิลเราเห็นด้วยเหรอครับคือยังไงครับโปรไฟล์ Nightfall with a double salvo coming back on in. This is exactly what you have in mind. กลับมาแล้วจ้าสวัสดีครับพี่โต้ like a double init.
อุ้ย And I'm liking เฮ้ย the มีวันปาร์ตี้เลยอ่ะเฮียเท่จัดเลยว่ะ better than honestly Sova Fade. We've seen a fair bit of Sova Fade lately, and none of the retakes looked anywhere near that strong. So far, so good, and G just continues to trend upward. Now getting blocked off by Molly, though, all the way outside of A main. A bit of an entrance in towards Art. As PaperX tries to beat down the doors with something on the Blade Storm. Shot fired, but instantly relayed back. Something manages to capitalize off of it. Dives headfirst right into Pat's. Pat still on a tear, however. Back into Art. Takes down another. Crystal coming back in as well. Everyone from GE just streaming bound to bound back into sight, not allowing for PaperX to settle. But now, ขึ้นอิมแล้วมีไฟกดแรงต่อมันมีนะแต่เฮียเขาไม่แหลกว่ะ with more intention to play around the spike. It's planted for them. They set up some stars, but Javi steps No front. way. Crosshair still trained off towards the position, and he sets up another star. A tap should draw out some flurry of bullets. He actually goes full Cosmic Divide. Looks to play sneaky around the edges of it. Does Forsaken step across? No. Whoa! Javi with the heads-up duel. What a big clutch! Been multiple series where Javi has kind of been going missing a little bit for GE, particularly a rough one against KRX. That's a little bit more like it on Astra. He was phenomenal on this agent start out kickoff. So a Red Bull clutch in a 1-on-2. The round starts off so nicely. โอกาสขึ้นเรเดียนไหมโอ้ขอคอมที่แบบมีเอฟพีแรงกว่านี้ได้ไหมอ่ะจัดให้เลย Special delivery holding back A main. He could have มันตัวร้อนมาจัดเดี๋ยวไปพักก่อนนะโอ้จะงานโปรเฟสเซอร์หายไวๆนะ Then Harvey, a masterful clutch where Envy's out in the open fighting by himself while แพทไม่กดสกิลปิ้วๆแล้วมันเห็นฝั่งตรงข้ามในแมปด้วยในหน้าจอสกิลอ่ะไม่คือมันเห็นเพราะว่าถ้าเพื่อนเราเห็นครับงงปะคือพอเพื่อนเราสู้กับศัตรูอยู่อ่ะมันก็ขึ้นในแมปอยู่แล้วไงครับใช่ไหมมันก็เลยขึ้นตรงนั้นไงพี่เชคก็มีของอะไรของคอแซครับ MG แต่ถ้าเราไม่ชนะสักแมปเลยเหรอสัตว์10 กิฟต์ซับจันมีโอกาสขึ้นเรเดียนไหมอ่ะโอ้ยขอใหม่ก่อนเดี๋ยวลั่นให้จริงมันจะขึ้นตอนนั้นเอเวชนะไหมครับแพ้แมปแรกเป็นเลข91แมป2 G61 วันนี้ฟนาติกมีแข่งไหมครับจัดไม่ครับเมื่อวานครับฟนาติกแข่งไปBut for the most part, I'm not really sold on double Enit unless you're like an elite team with those kind of จีนมีโอกาสโดนเรียกไปแข่งไหมก็คือไงนะ I mean, they said it over on the desk. You've got จันมีโอกาสไปแข่งไม่หรอโอ้ยเฮียถ้าสมมติกูขึ้นเรเดียนได้ใครไม่รู้อ่ะอาจจะโผล่ไปเป็นแข่งไง Yeah, I mean, op out now for Autumn. Something he's very comfortable doing as well when he got onto that deep info line in middle while PaperX take a main control here. Forsaken on a deep line. พอพิมพ์โอวอดไม่เหมือนไม่ได้เหมือนเดี๋ยวมีลั่นให้โอวอดด่ายากเด็กก็กลับเขียวละโอ้ไม่มีครับมึงคิดดูกูใช้วันเดียวขึ้นอิมมันยากตรงไหนวะอุ้ยคมเจเขาเบรกไว้เฮ้ยเจโดนมั้ยเนี่ยโอ้ my what an out what an out Patman How did 2 players go down to that? I guess damn the runner back was inside the Armageddon, yeah. What a sick Armageddon again from Patman. That is ridiculous, man. Stealth drone to follow up clears out all of A main. This is the best game of Teo I've seen since Freeing was on this agent last kickoff, bro. What am I watching? Watching brilliance. ดูจิ้มมันดิหาโปสโบ GE เพลงใหม่ปล่อย1 ทุ่มอะไรวะ Coaching staff bringing forth this composition at this time. PaperX with no real option other than to tread backwards towards A again. Yeah, Autumn on the line with the operator has still got 2 salvos and special delivery in support from Patman, but these are some nice entries back in for PaperX. Now 10 seconds, gotta get the spike down quick. Forsaken trying to play ahead, but headed by Crystal. Divide, and he just sprays wide, revealing his position. Easy kills for GE any day. หมายความว่าอะไรครับแบบว่าสวยครับน้องชายดีทำดีสวยอะไรเงี้ย W ridiculous performance on the Teo. Let's see that again.
ปกติชนะไหมเมื่อคืนชนะพารอนดิฟฮะคนนี้สวยจริงว่ะเฮียเอ้ยอันติโอ้โหไม่ทำไมซัมติงอยู่ตรงนั้นวะ That's gone fantastic and then the Armageddon actually gets rolling I'm like oh wait it's killed half the team I'm back ว่าครับไม่ครับน้องซี Armageddon placement for Patman วันนี้ไม่ขายโรตีหรอวันนี้ไม่มีใจครับวันนี้ขายไปออกกับโรตี Absolutely one would say ขอบคุณครับพี่ได้ครับ reading paper X with how they ทำไมเอฟเฟกต์ยับขนาดเลวาจัดไอ้เหี้ยเอ้ยแฟกเจอร์แล้วไม่ไหวอะซิกเซอร์ run a different approach this time มึงไปแข่งก็แก่สุดในลีกอะดิก็เชี่ยละ Looking to be thrown in his direction to deny those info lines. Steltron clears all of middle out. And then to poke ahead across B. แฟกเจอร์เราไม่แข่งเว้ยสำหรับจัดนะไม่รอดยิ่งแพทนี้เวเลโดนเนิร์ฟอะหน้าเบอร์อุ้ยสุดๆเลยเหรอมึงบ้าไปเอาตั้มหลุดๆนะอย่าเอาตั้มเฮ้ยบ้าเกินแมทเขาไม่ถึงหน้านะไม่ใช่สมอง Does he have a slight timing? Managed to get hits up duel against something. Envy trying to get the spike down. Devi out from behind will continue to block things off, and then a 1v3 left for Crystal. Nice open plant. All in play, so Pepper X don't really want to think about playing on the site. Don't want to get caught by that fade ultimate, but Crystal's not going for this one. แต่ความหน้าตาดีของเอฟอยู่ต้นๆทำไมเจ็ดหนึ่งจุดจีมาแรงอยู่ครับแบบเนี้ยคอมดีอะดิเล่นดีอะไอ้เหี้ยแพทเล่นโคตรโหดอะแต่โหด But diving through a cosmic and dying for free when you wanted to แต่ potentially ต้องรอดูตอนบุกนะดูเอลตอนตัวเดียวดูเอลตัวเดียวจะเป็นยังไงเนี่ย If instead of diving through the cosmic and dying he has double salvo special delivery in combination with something like a relay bolt and a fast lane to actually attempt a bit more of a cohesive retake. We saw them pull off something very similar to that with the Nightfall from Crystal across backhaul just a few rounds before. So that's a case of GE, I think, getting a little bit too ahead of themselves, unfortunately, and something punishes quite heavily. I mean, he's still having a great game here. Potentially แพทบ้าไปหน่อย overheat. เขาบอกหนองชิมกลับมาแล้วจัดสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ดูก็เล่นดีอยู่นะแต่กลับมา 100%ไหมหรอต้องรอดูไว้แค่แฟนซิสยังงงนีออนอยู่นิดหน่อยตอนเอฟเอไอจัดบอกรอดูตอนการ2เซนติเนลสรุปเอฟแพ้โอ้ยโดนอุ้ยเฮียโดนมันเล่นอ่ะดิโดนมันล้อหลอกอ่ะStick around while Crystal comes back in for a bit more assistance. Still has ฟนาติก BBL ฟนาติกเบล Fast lane to zone away. Nice opening kill from Udatan. Perfect movement. Paper X using so much utility to even take a main there. Invy's got nothing left. There's the consume. They want GE to give them a fight here. ฟอสบอกจะเข้า Pay Off กับโจวี่และฟูลเซนจะไปเจอ RQ จะไปเจอฟูลเซนจะไปเจอครูเซนโจวี่เบล Fight's just not necessary. Not when Paper X lack this much control. Stealth drone along a slight creep up, and Devi finally hears the footsteps. Good to make it a trade at the very least, but then suddenly seeing that there's nothing outside of A. It's down to Autumn to get prepared. Nice to take the Astra out of the equation. That's going to make a potential post plan on this B side of the map a little bit more palatable as Autumn slinks away into heaven, not feeling bold enough to take a fight. With Divide going down, GE is going to flank through spawn side, and there's not going to be any kind of tell for Paper X who go for a safe plant. กดไม่กดว่ะอ๋อไกลเกินเอามาครับเข้าหลัง3คนเช็คเจสันหรือไม่อุโดโอ้กระโดดมาเติมเลยครับอันนี้ตันไม่โดนCould just be a thorn in Paper X's sides. Pat will do good to make it a trade. Down to just Autumn left. อินวีบอกไม่ไหวแล้วนะอินวีบอกไม่ไหวแล้วนะ Managed to find a bit of recovery. Yeah, nice 3K for Envy, even after they lose something inside of A main. Do a good job pressuring that A site, baiting out utility for GE, including the Nightfall. Now with 2 gun rounds back to back, won by Paper X, despite the fact that they start this one with a disadvantage, they've actually broken GE's money. มิดบูมดีนะเอาจริงใช่ไหมมิดบูมแฟนทอมคือแบบตั้งอ่ะโคตรดีอ่ะ This game started, honestly.
Putting up 5 at the half for Paper Rex would be a big difference maker. That's exactly where you want Envy though, right in the middle of the pack in a post plant. ทำไมออต้าไม่เล่นดูเอลออต้ามาเล่นฟิกอะดิออต้ามาเล่นได้ทุกตัวเลยอะ To the next round, like you mentioned, money broken and Paper Rex. แล้วก็วาโลแล้วไอ้น้องมาดูคู่นี้เหรอกำลังเดือดเลยนะ Before Prowler goes down to clear out initial entrances around Pillar. You get the Sheriff Light Armors out. ทำไมอะ Yuditan has got to judge armor here because he's going to have an overdrive no matter what. So even if he does go แชมป์ใน down. โมบายเท่าไหร่ในคอมเท่าไหร่ต้องถามเคนโซ่ผมว่าเคนโซ่นะรู้นะ In the next round, flash on out. โมบายไหลก๊อตอะอุ้ยมือ Another missed opportunity. Yeah, that's going to ward Paper Rex with the A site. Wall being set up as well. Envy on the lurk here. As the rest of Paper Rex set up a nice post plant on A. They're going looking for him. Autumn has spotted him down at the end. เฮ้ย Stand up to the task, manages to fend off to and รอดได้ยังไงฟะ escape routes. Will be corralled by Javi at the very least, so that's a weapon picked up by GE now. I mean, it's a win though. They took so long cleaning him up, and it took way too much time off the clock to come back in on this retake now, I'd assume. More than likely. Pat, however, still stealthy as ever. Manages to take down a couple more. Javi now revealing himself. เป็นไปเล็กมาโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว Paper Rex onto เป the เปอร์เล็กมาแล้วหรือเปล่าครับแชท Recovery here on the attacking side. One more needed to มาแล้วหรือ make เปล่า it a winnable game. Now that Paper Rex can consider the chance of moving onto the defense. I'm hoping they won't be getting bombarded by Armageddons every other round. Udo. Another fight over towards A main for both of these teams. Autumn man. This time with salvos, bit of zoning. It's a dirty horn from Envy. We'll alert Paper Rex as to how G might be positioned. เป็นเปลี่ยนเสื้อตึงใส่ฮุดดี้ครับสวัสดีครับพี่บี Poke around too much, they'll back off from the smoke. Cheeky salvo trying to flush them into Yuditan, who does have the overdrive ready to rip if we end up in a retake scenario. Patman one off of the Armageddon. 28-1 ใน11 ราวโคตรจัดเลยว่ะเฮียออต้ามันไอ้นี่ออต้ามันเฟล็กซ์มันเล่นได้หลายโลอ่ะเราต้องดูเพื่อนไงแบบอูโดหรือตัวอื่นอย่างเงี้ยบางคนมันเล่นแบบหลายโลไม่ได้เหมือนออต้าครับออต้าก็เลยต้องเฟล็กซ์เล่นโลอื่นแทนเนี่ย And suddenly, it's that peek out from Yudotan. Immediately slapped down by something though. Whoa! Quick Whoa! the blade storm. He's Javi. Pat. He's still in position, still has a chance, and with that kill immediately off to the Armageddon. It's a bit off to the side though, but just buys enough time for him to reposition himself. With the thorns, Paper Rex just looking to segment more of the site. They've managed to snipe down Pat. All that's left is the back of sight, but here comes Autumn, suddenly activated with that operator down to the 2v2. A plant afforded for Paper Rex. Autumn turns back around in an instant. 10 seconds left, and Envy starting to sweat. โดนไอ้เหี้ยโดนเล่นจัดเลยว่ะโดนเล่นจัดเลยว่ะ Jumping shorty. We've seen a few of these today. แต่เรารักกันนะเธอรักเราไหมรักครับทุกเมื่อครับ Finally connecting a couple of shots. Took the whole half for him to get into play there. This is ridiculous for something. I mean,เราจะเมินเธอลงได้ไงล่ะ device there by Oh himself. my god. Only the lurk, so you immediately bully him, not expecting the rest of Paper Rex to be behind. That's a ridiculous updraft for something. ไหนขอทำท่าลูกหัวใจ that I don't think other players are even aware of. ออต้ามันตื่นแล้วว่ะเข้าว่าอีเลยเมื่อกี้ Despite that, it's GE with the round. I mean, again, Pat just gets so much work done there in a situation where he would have like 10 HP and he was. ไม่ใช่เข้าไปล้างหน้าได้บอกว่าเฮียร้อนจัดเลยว่ะ Until he still gets โอ้ another มัน kill. ร้อนจังวะเฮียหูร้อนจะไปไหนจะดุนนี่เนี่ยขอไปล้างหน้าแป๊บนึงก่อนร้อนว่ะไม่ไหวว่ะแชทแป๊บนึงขอไปล้างหน้าแป๊บ We've had some insane numbers as the first half, but this one takes it at a whole new level. I mean, you got to get the Hong Tai at this point. If that's what he's doing with that. Okay. Yeah, why not? I mean, it's that kind of game, isn't it?
playing against former teammates? It definitely is. Well, PaperX can definitely bring this one back on their defense, though. They've had a pretty pitiful start to Pearl after what was a just whitewash on split. Feels like they kind of just let their foot off the gas pedal and expect GE to give up. And it's been quite the opposite. I think you see this time and time again. 510 ACA เหรอใช่เหรอแพทเป็น510 ACA เหรอแชทเอาดี Very competitive player. A lot of people against PaperX on the Pacific stage would crumble. เคลียร์จนหัวร้อนอ่ะดิมันร้อนอ่ะอากาศไม่อับแบบอบอ้าวอ่ะ An outlier, a leader sometimes for the GE team. ล้างหน้าทำไมเสียงอูอาครับฮะ As well with some curious plays. ไม่มีร้อนจริงอากาศมันร้อนเว้ย Okay. What the hell รอดมาได้ยังไงวะ Cannot let him get away there. That's crazy. That was a freebie. I mean, you don't know what the rest of the setup is. อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆกันนะแชทนะอากาศร้อนเนี่ยมาเป็นห่วงทุกคนนะ Does feel like a missed opportunity. Stealth drone and prowler going through the middle of the map either side, and Yutatan will make his way into quite a deep position after triggering the vice wall. So full mid control for GE. Multiple launching pads to either side. PaperX suddenly cautious. 3-2 split. Is going to be the end split. Forsaken and Divider hold. แต่บีถือว่าเลี้ยงไว้นะบีมาไว้จัดอะ Something that he has done before on the PaperX squad. Still though, onto the site and collisions. Forsaken being able to take down a few, but there goes Pat as well. So further hampering down the numbers advantage, if any, but suddenly off to the corners, it's Forsaken. A bit of for the Reptile squad now. They will spread their arms all across the side. Damn. Turning back in towards the back of Flowers as well. Damn, Jason! Off to a quad. I mean, in a round where he should have been dead to rights, caught in middle there on the spot for Crystal. He comes up with 4. I mean, you're kicking yourselves as GE. And that's another round. Like both pistols where you default and then flip the map and around backside. And then you can't even play the post plant. Yutatan doesn't check this corner. Pat gets cleared out. Nice little push together. Something and Jing hand in hand in middle. วันนี้พูดตรงๆนะอูโดกับตั้มหลุดเว้ยวันนี้ Flowers wrap when it's not even planted for you. วันนี้อูโดกับตั้มหลุดจัดเลยว่ะเลยมาเรียกชื่อตัวเองเหรอที่ถ่ายเรียกชื่อตัวเองเหรอ What เจสันซูซานโตริวไข่กูมิ่งโชว์หน่อยเหรอได้มานี่มาเดี๋ยวเราจะใช้โชว์อุ้ยNot really interested in how much util you throw at him. You know that he's always keen for a fight, especially against the pistols. โอ้โหเจเอาสุดเลยเพื่อน It's very เจบอกฟาร์มิงโอ้ยเจไม่เอาอะไรเลยปลดออกทีมแป๊บลืมไปไม่มีทีมสักพรุ่งนี้ไลฟ์ไหมครับพี่จันไลฟ์ครับ So separated by 2 rounds now. พี่ฟังน้ำพันรู้เรื่องไหมรู้เรื่อง Couldn't really see it back there. แต่มันดีนะเราฟังบ่อยๆมันฝึกอังกฤษนะวาเวียพี่พูดจริงนะ FULLSENSE eco for PaperX. It's a dead even game now as they head into their bonus round. Full buy up for GE. อันไหนดูใบลาวครับ GE แต่เขาดูไตโฮกับเฮ้ย TikTok เหรออ๋อไม่กูนึกว่าจะแอบในสโมก Initial holds anticipating PaperX to push and take control. Once again, if the outlaw makes it a challenge but gets instead. Something comes back in for. ว้าวโดน2 Now it's Pat. Yeah, Patman and Autumn very low. Not what you'd want to be coming into this particular round. They're playing the long game, Pilly. Get the alt points. Let PaperX back into the game. That's a longer game. Definitely. Oh my God. 1-2 setup. This could be a C's hot hands if they come up outside here. Although Jing's already used it earlier in the round. Oh, you got the thorns instead. Just the off-angle held, checked by the Prowler, and instantly quick on the trigger finger as well. Jing unfortunately goes down, but GE, slow as smooth, smooth as fast. Get themselves on the site. Will go off on a tear. Despite the so-called weaker weaponry, suddenly it's Crystal into a 1v3. Still trying to isolate the duels, but not anticipating something around the corner with that outlaw. เดฟลี่สวัสดีครับพรุ่งนี้มีแข่งไหมมีครับนดพรุ่งนี้ที่วันครับ
I mean, against a full buy on that particular angle, you usually wouldn't even get one kill. ข่าว F1 เทอร์คิส GP เหรอจะกลับมาเหรอผมจะตามเลยว่ะเจสันเจจัดอันนี้พี่น้องไหมครับแต่เจจัดนี่น่าเก็บจะถักขยะอีเหี้ยแต่เคยเล่นไหมหรออันนี้คืออะไรเดี๋ยวไปดูนะทีวันอาทิตย์ออกพรุ่งนี้ DIX โอ้ขอบคุณครับพรุ่งนี้ DIX VLฟังทุกแมตช์โดน MULA Listen Test เก็บอดีจัดอ้าวเฮ้ยแต่มันดีมึงฟังฝึกไว้ไงตอนสอบมึงจะได้แบบโหดขึ้นไงสีฟ้าสวัสดีครับฟูเซนแพ้หรอแพ้อุ้ยอ๋อรอดได้ไงวะเจโอ้ทำไมI mean, that's just a complete shutdown. Damn, bro. You can see GE is quite trepidatious. Just ตัวที่4เกือบโดนนะกูบอกไว้ก่อนตัวที่4เกือบโดนนะตัวที่4เกือบโดนนะ And Jing well aware that they're not able to make any more inroads. Perfect curveball timing. Starts spraying away. And Divide to follow that up. With no way. 1, 2. Oh my Divide. Anti-Eco closed out flawlessly by Paper X, who have โอ้ยถ้าฟังอังกฤษแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องมันจะเก่งขึ้นได้ใช่ไหมไอ้เหี้ยมันกลัวมันน่าจะเหมือนเดิมว่ะเพื่อนมึงก็ต้องฝึกคำศัพท์หน่อยวะ Hey, they pushing mid. They have mid. They 1-3-1. Spike down mid. โอ้ยเหี้ยเขาปิดเลสันโคเบิลดูเครียดจัดอ่ะอุ้ย But Yudotan charges himself back in. Now you might have an open A site. Yeah, heroes been needed, and Yudotan is stepping up, but something has done many heroic plays today. Autumn, he's got to be the one to stand up to the task. He's been missing all throughout the map. Suddenly comes back in around. Could it be a rabbit to chase? GE still hasn't ผมว่า quite เกี่ยวนะขนาด found จั a ด decisive เล่นไปเรื่อยไม่รู้เรื่องยังมโนว่าตัวเองเก่งขึ้นได้เลยโอ้ Himself nice and snugly into pit. แต่อย่างนั้นหูมันก็อาจจะชินคำอ่ะเนาะSnags to trip up on. All those stars. It's just Forsaken though. Okay, delay this plant. เจสันคนเดียวยังไงครับ He's very much on his own over here. Right. Just one guy, but sometimes the right guy in the wrong place. 2-2 ยูโดโลดาไวเมียนติใช้หรือไม่ Yudotan wants to get ahead of it. The Cosmic Divide even pushed down just to set Yudotan up. Jumping across with the shorty. He will get checked. Something immediately backing off. Divide. What's the plan? Steel Garden immediately ripped, and GE just avoids it completely. Spike planted for them towards the back of spawn as well, but Divide suddenly springing back around. Steel Garden didn't cover everything. เห็นปืนไอ้เห็นปืนGo swinging past his own wall. Divide. If you're always ready, you don't got to. And now that's Paper Rex. เอาแล้ว5ราวติดแล้วโอ้ยไม่ใช่ดิเกินแล้วล่ะ Just poked the gun barrel through the Cosmic as well. That is brutal. GE did such a good job coming back into that round. จะไว้ประกันภัยหาซื้อได้ที่ไหนโอ้คอนดีว่ะ particularly well. Swing from Patman punish. Envy picked up inside of Art. Did a really good job. Just team playing their way into something. เห็นปืนลองดูดิ does zone them. That grab well is perfectly อ๋อ timed. ตัวนี้ไม่เห็นมันเห็นก่อนเมื่อกี้ Unfortunately, the spacing is just not there. Time out. หายมาครับโกลบอลโอ้ยบอลเอาหน่อยลุง Paper X have got the advantage. First time out for GE. They've got 2 of them. เฮ้ยมึงบอกมึงไม่ต้องพูดกูเอง This attacking side has been pretty rough. I'm not gonna lie. กูเองอ้าวโอเคเป็นจาทำไมแรงซิวโกไม่ชอบซื้อตอนชนะปืนพกครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องกำลังแจกฟรีเหรอเกมอะไรวะ 8am หรอฉันไม่เคยรู้จักเกมนี้ปะ Patman's definitely showed up to this game and had some very big เกมอะไรอ่ะเกมผีเหรอ I mean, it feels like Autumn has been completely rattled by the performance on Split. Trying to avoid that, but yeah. And น่ากลัวป่ะ something, but that's the one that you miss. Now we wait. I mean, yeah, especially on the chamber. That is an agent that does not have very much impact unless you're fragging. Sure, you can hold the info lines and inform the setups and apply pressure on the lurk, but in terms of utility, it doesn't really offer much to the team. แข่งจบจัดแล้วเขาไปกินข้าวได้ไหมหิวข้าวอ่ะ Paper X now
purged by. We did see an Odin, but I think he's gonna hand that off. Back over with GE. ไม่กินได้ไหมเดี๋ยวเราตุยจะทำไงอ่ะใครจะมานั่งดูยุโรปกับอเมริกาพวกแกล่ะเลิกกินข้าววันนึงก็เห็นปืนโอ้หมดว่าหมด And now it's Devi's turn to get involved. Not too bad though, relaying forward with a stinger and Crystal. เราจะซีดีมซุปเปอร์แชทครับตอบ Bring some numbers back for GE. Are they intending to pick up weapons? Do we think twice? โค้ชเราจะมองจอเห็นแค่ทีมตัวเองเห็นแค่ทีมตัวเองครับ And he's got his salvos ready to go straight across backhaul, but it doesn't clear something. Oh, beautiful salvo. Whoa! What? He still tries to get ahead. Javi makes it a trade off to the Marshall, but suddenly it's Jing's play. บ้าไป His world, and you're just living in it, Pat. โหติงโคตรจัดว่ะเพื่อน Anything possible with 30 seconds left. I don't think he's even got time here. He has to go B. Do you have พรุ่งนี้ time มันจะ to มา make กี่ it โมงพรุ่งนี้ A? มันจะมา This is บ่าย a good ทัน thought เหรอวะ experiment, but ไปเอ I don't think so. If it does, it's gonna be really. ทันไหม close. แชท You ก็ไม่ just ทันว่ะ cannot consider anything I else at don't full think so, speed. bro. I don't think 10 so. seconds left. Like 5 seconds remaining, maybe. ครับจริง No, it's not time. even. There's no time. Rough. คืน10ครับเปเปอร์เล็กโอ้โหแล้วก็ไปได้ปืนไม่ได้เก็บ And ด้วย Paper X are on a tear at one point down. What was it? 1 and 7. ยังไง 1 and 7. And what a resurgence since then. Back to that dominance that we saw over on Split. This has just turned into a stomp. ไม่เฮียติงแกมาฮูดขาวแต่มันสวยนะฮูดอ่ะโอ้คมว่ะเฮีย I เอ้ย mean, the โคตรคม upcoming round, that should be the one after the timeout. That's another really nice Armageddon from Patman. Like he leaves a gap to be played in there on purpose. They're both Russians. ยังยิ้มกันอยู่นะ That's cute. ทำไมเวลาหมดแล้ววางสไปร์ไม่ได้วันจันทร์สไปร์หมดอายุเหรอใช่ So now with the buys coming back โอ้ in, โห but despite the โอ้โห flashes, โด once น again, Forsaken something are ปะ just จบแล้ว ready at the drop. if go mid we have time no ครับ Relay bolt goes if go forward. mid also no time ครับ Just to zone Paper X away, but it really doesn't matter anymore. Already down 2 players. You've lost your Teo. Have a little bit of reach around middle, but ปาดดิ ultimately the biggest Adi. obstacle would still be Ilya Petrov. A shot through the wall. A swap to the shorty. Oh And the my last player god getting Ilya behind those doors. Ilya has to No reload onto way. the operator, but at the same time, Forsaken just comes back in to take his place. Updraft all around. Javi just trying to keep them at Yeah, arm's it's done. It's reach. cooked. Has his It's own done, op chat. as well, but oh, nah no. nahเฮีย Oh my god. This is just insult to injury for Paper X. Salt to the wound. That's a lot of green in the timeline. That was Jing's flash. As soon as GE peaked, the curveball from Art blinds both of them. Oh And I don't even know if I would've done it, I'm gonna be honest. Oh, whoa I had to cut that off for whoa Yes. something for reasons. กูกีตาร์มาแชท Language, perhaps? Well, we don't know. 1 2 3 4 5 6 7ตามติด We're not allowed to air that. But remember, like, what happened last week against KRX, you know? กดตั้ม4คิว And then Frost tweeted out after that. Like, Javi closure 10 is kill. key for the team, but I mean, I don't even know, man. I feel like Patman has done the most this game, and he's won GE a handful of rounds. With a แพ few ท people แมน chipping in จ้า here and there, ไม่ but this ไหว can't be a ว่า Patman บอก carry แล้ว There คน really hasn't เดี been ยว a lot to มัน speak เหนื่อย of เหลือ for GE. เกิน They had a 7-1 start in this game and just couldn't work their way into it. it looked sick. They เอา had ตั้ม those ชมเพตาจริงไหมแต่ combo เอาตั้มมันโหดนะวันนี้มันหลับว่ะ Armageddon, วันนี้มันดูเหม่อ everything จัดเลยเว้ยวันนี้มันยิงช้ามากเลยครับเอา salvos, ตั้ม a trademark with the Nightfall จบนี้ดู play ดี in the ก่อน first ไปไม่ half. ได้ But on the attacking side, I mean, เวลา every เฟก turret ว่ามันลำบากใจนะ Paper แบบมันต้องแบบ somehow เปลี่ยน around ตัว the อะไรไป corner. นู่นไปนี่มาใช่ไหม Have the same thing แต่ปกติมันเล่นชิปเปอร์ดีนะ into a main ไม่เป็นอย่างนี้ปะ Eco. Paper X looking for a fight once again. You want to play? Let's play. Salvos on both sides. Oh, beautiful. ไม่ได้เล่น It's like back to ไอ้เหี้ย split อู again, ยู isn't โด it? ไม่ได้เล่น Okay. ใครยิงให้ไหม The round's done. It's not just around, bro. Okay.
match point ว่ะ I imagine they should be able to buy up on the next one, but you can't be running into the op or the ติงเดินเลย ไม่ต้องกลัวแล้ว moving around the setup quack. ขนาดนี้แล้วเพื่อน Like at one point you're trying to contact mid at the start of the round and they're two-man or double doors with Jing throwing a flash on R. Then you go, all right, let's go 8. Nope. 3-player setup over there. Hot hand sees something on the off angle. Udatan goes down and then you get the op on the line. It's like, yeah, it doesn't matter where you go. Paper X is in the perfect position. Okay. Autumn does get a pick in the middle of the map. There's a lot more footwork needed for GE with only 48 seconds to do it. As a trio, perhaps go down through street. Something's around the corner, but ไป he มิด has สาม it, so probably depending on the ติง time. ล็อกขาดเลยเหรอ Don't peek it just yet. Oh no. ติงล็อกขาด GE แชท walking into connector. He's just going to drop the cloud burst as soon as he shoots his knee. Nope, he wants to fight another player. 30 seconds Okay. left. I ได้ mean, ดู that's ดราม่า classic ฮาฟู่ something, ไหม isn't it? หลับไอ้เหี้ยลงสตรีมไม่หลับว่ะ Immediately wants to take another duel. Divide just outside the range of the ไม่ได้ดู trip ต่อ here. อ่ะแบบไม่ได้ดูเลยอ่ะ Yeah, have an open B site. Not that they know that. With lucky They 3 might not. stars here. Might not even expect Devi to be out by long. 10 seconds, and they really have to nail down the spike plant. So, bodies on top of bodies, but Devi just finds the right angle, right ดี place. ดีวันนี้ดูแข่งเอฟเอสไหมครับ ดูไปแล้วครับ Easy ยูเซอร์ work for จบไป Paper แล้ X to get ว up to series point now. That's a match flawless point defensive half. brother no more time out ใช่ป่ะผมบอกว่าไม่มีแล้วป่ะ Been a กดสอง single ไปแล้ว dent put into it by GE. ดราม่าจัดเสกของอ่ะ คนอื่นเขาจ่ายตังค์เป็นล้านจะทำงานทำไมโอ้ยผมไม่ได้เสกครับเฮีย When you look at that, ผม it's ไม่ like เกี่ยวครับ you do get the stun, salvo, plus a consume, but still Paper X walk away with 2 kills. ติงจับ The เจ็ด A main exchange เหมือน there. โลกทั้งใบเป็นสีชมพู I get top. เทสัตว์เลย Forsaken's enjoying himself a little bit too much. Calm down, buddy. Yeah. แปดตาติงแต่แชทมึงว่าไงวะ In line, and GE this time hope for a successful B push. It's Jing alongside Envy Set in up ใหม่ position to play spoiler. Ooh, Salvos is Jing trapped now. โอ้ Oh, โห actually, รอด okay, รอดได้ยัง it's ไง on the วะ ledge. กูถามจริง Run fighting out in the open now. เจเจ Paper X เจเจ kicking ห้อย around พาไหนเนี่ย G เจ on เจ pillar. what Okay, got a little bit of movement outside of middle as well. Some tight spams will take Jing down. I mean, Paper X have the whole map though. Udatan punishing Forsaken for the push up on top middle at 1 minute and 10 seconds. Something was on top mid as well. Oh no. 1 for 1. Trades back. ไม่รู้นะจีมันลืมโปรโตคอลบุกหรือเฮียอะไรวะ Clear. Yeah, but it's going to take them so เอฟเอมีโอ long กาส to ได้ beat ซี him หนึ่ง up อยู่ไหม over พี่ there. มีอยู่ครับ มีอยู่ In Envy and ต้องชนะ something ที่วัน without too much information here, still looking for duels over towards B. So this could be a round for GE. Still possible. Just depending on how GE plays it. Yudotan clearing out as much as possible. Still Prowlers in play for both sides. Crystal's now got his haunt back. 30 seconds left. Take this Spike round. Crystal planted. could be good for the Nightfall and next subsequent rounds, but focused on the task at hand. Okay, spike planted. You play around stairs. Got Autumn out towards main. I mean, something can still, if he's got another tailwind in 1 kill and he can rip his Blade Storm here, but GE are just playing very safe. Paper X safe as well. Hot to clear out Yudo. no way right They might not expect Crystal, but something is just oh in my god position. oh my And that's Autumn down again. Crystal, the last one, just gets plucked out from it. ไอ้เหี้ยหมดไปเว้ย Despite the โหดไป hopeful เว้ย first half from Global, Paper Rex lock themselves Oh my into playoffs God. with the resurgence in the second half. Just never gets easier. There's a dominant streak in the favor of Paper X. Not only Alex v Frost, but PRX v Global as well. That just 80 ว่ะเฮ้ย continues to spiral in one เอ็นทีลุง direction. ฟอนในแชทเอ็นทีลุง That's ฟอนใน a เอ็น flawless ทีหน่อย defensive side on Pearl after being down NT toลุงหน่อย  1-7 at one point in that game. Just feels NT like ลุงหน่อย Paper NTลุง X หน่อย can flip a switch and there's nothing you can do. ปั๊มโดอ่ะ It โอ doesn't เค matter มา if มา you're มา GE มามา or even some of the teams overseas. If they decide NT they're going ลุ to งฟอน stop หน่ you, อยครับ then, you know, you're just mere passengers in a game against Paper X. The conductor is here after all, and unfortunately, at this point,
You put เฮ้ยแบทแมน W แบทแมนเหรอ playoffs into ก่อนกัน hands of other teams, maybe a little bit more as you think about the next week as well. But for now, Paper Rex. I mean, what a day. The first map was already quite a wash, but down onto the second half of เฮ้ย W อ่ะฟรอนต์โย่แดมเบอร์ all his best efforts, that เอ็นดีอัพจีครับ แต่เอาหัวไปกล้องไม้แล้วแปะแบบไม่ได้ยินชัด incredible play. โอ้โหมึงเอาอย่างนั้นเลยเหรอ Despite a loss from GE, Patman put on a clinic today. He เอาฟัง seems สัม to ภาษณ์แป๊บ have no issues playing against his former team, so He is back, right? He is. The server thriving, but as for the rest of GE, a little bit rough around the edges. They got a little bit to work on. That's back-to-back losses after starting this group so well. They dropped to both W Paper Rex ครับแชท Welcome to Playoff ใช่ป่ะ เออว่ะ Welcome to Playoff bro W's in Paper Rex down on the stage. โอ้โหมาเป็นลมมาเป็นพันได้ไหมเฮียโคตรตึงอ่ะ 네, 이렇게 해서 페이퍼렉스가 W 승리를 벨라! 가져가겠습니다. 페이퍼렉스의 다바이 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. Thank you. Congrats. Well, I'm on the stage here with 페이퍼렉스's 다바이. 오늘 지희를 상대로 승리를 하면서 페이퍼렉스가 플레이오프에 진출에 성공했습니다. 이제 오늘 스플릿에서의 경기력이 흡사 23년도의 페이퍼렉스 모습과 같다는 이야기도 나왔는데 오늘 플레이오프 진출에 성공한 소감부터 한번 들어보도록 하겠습니다. Well, congrats on making it to the playoffs. You know, your game ซัมติง on กู split. จับนีออนล้อกันยับตลกกันใหญ่พอวันนี้จับเจ็ดล้านพวกรอล้อน่าจะมุดรูแม่มันไปแล้วครับ Well, how does it feel that you got your spot in the playoffs? I mean, it must feel nice, right? Yeah, I guess usually we started from climbing from the bottom, but this time I think it's quite not easy, but I would say smooth. So I mean, obviously there's a little bit of mistakes here and there, but yeah, I'm happy that we show up today and 2-0 them. So yeah, I mean, sorry, Pat. You played very well though. ก็รู้สึกดีนะชนะนะครับแต่ก็ขอโทษนะน้องแพทแต่วันนี้มันวันของพี่ว่ะแต่แพทเล่นดีครับสบายบอกแพทเล่นดีแนวนอนบ้านเด็กบ้านม่วงคาบาซี่น้องชาย 중간에 좀 아찔했던 순간들도 있었지만 오늘 지희를 เดา 상대로 ไว้เดาไว้จุง4คนหอรูปที่มันวาดอ่ะ 것 같아요. 그 뒷이야기에 대해서 한번 들어보도록 하겠습니다. Well, you guys, you know, opened Pearl for the first time here, especially against GE. You gotta explain why. Was it like an opportunity that you saw? Basically, G doesn't play Pearl, so we don't want to play chicken with them. So we're like, okay, let's play Pearl against them. And they opened Pearl today. It was like, oops, let's go. But at the start, it doesn't look too hot. But I think we knew that both of us kind of like shaky on Pearl. And so yeah, I guess we were the better team today on Pearl. I mean, thankfully. But yeah. นี่เป็นรอบแรกที่คุณเปิดแมปเพลมาเล่นนะคะในแปซิฟิกทำไมถึงเปิดก็นะครับก็เราก็รู้นะว่าจีกับเพลไม่ไอ้นี่เหมือนกันไม่โหดเหมือนกันนะแต่ว่าเราทั้งสองคนก็นะไม่ได้โหดเพลหรอกดูตอนแรกสิครับเปิดมาครึ่งแรกเราก็สั่นๆนิดนึงนะแต่ก็ดีนะครับที่เราปิดข้างหลังได้นะครับผมแมปเพลทั้งสองทีมยังไม่ถนัดมั้งอะไรเงี้ยมันมองมันแดงก็มีนะครับมาซี่ 예상하는지 들어보도록 하겠습니다. Are you not nodding because you understand what I'm saying in Korean? ตั้งแต่แบบสมัยที่ต้องไปดูดรอปในทวิตเอาว่าแบบเลิกงานกลับมาจะเล่นผ่อนคลายหน่อยคอมมูนิตี้ตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วครับเหมือนแต่ก่อนไหม วอลเลนหรอครับมันก็ยังเหมือนแต่ก่อนนะครับเกมหมาเหมือนเดิมครับพี่ชายยิ่งเล่นยิ่งเครียดครับผม Well, next up, KRS, กลับมาเล่นได้ครับ you know, it's a lot of people are anticipating for the match. Are you going to be a little bit experimental? กลับมาเจอ KAï next game is it like win only mentality from here on out? I think against DRX is always hard matchup. I think they're doing very well as well. And I don't know. I mean, like we always don't look down the opponents. Doesn't matter who. But I think we're just gonna try our best and win them. You know, they've been looking very hot, especially Marco and Fracture, looking good. But yeah, we'll see. Yeah. No experiments. Maybe. I mean, not really. Okay.
ก็เจอ DX หรือ KAix นะครับผมแล้วก็จะเต็มที่นะครับยิ่ง KAix กำลังไฟร้อนอยู่เนาะกำลังชนะรัวๆนะครับโดยเฉพาะมากกลมแบบแฟกเจอร์นี่ตึงๆเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะพยายามเต็มที่นะครับในการชนะKAix นั่นเองครับ 준비했거라고얘기해줬습니다. 페이퍼렉스의 다바이 선수 인터뷰 만나봤습니다. Thank you, Dabai. Congrats. W PACIFIC บ๊ายบายจบเรียบร้อยครับสำหรับเย็นนี้โอเคเอาคำนั้นซิโร่แมปอาเซนเขาออกแรงเหรอครับยังนะออกอาเซนใช่ครับเขาออกไปแล้วครับเดี๋ยวกลับมาครับเร็วๆนี้เร็วๆอะไรวะขอบะหมี่กึ่ง1 รสชาติที่เมา บ้านม่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านแดงแดนรัตติการเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านม่วงร่วงไม่เคยเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสห้ามบิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนรอเชียร์ได้โอเคไหมเดี๋ยวจัดให้เดือดเลยวันนี้ซัมติงลั่นไหมโคตรลั่นครับลาติน่าโคตรเดือดอะซัมติงอะปวดมากอิวคืนนี้มีไหมมีครับนี่กำลังจะเปิดให้ดูเลยอิวคือเดี๋ยวขอไปดูตารางก่อนได้ป่ะแปซิฟิกดูไอ้นี่เรียกว่าอะไรกรุ๊ปwelcome PACIFIC to playoff welcome KAix to playoff welcome T1 to playoff RRQ to playoff FULLSENSE to playoff นะครับผมตอนนี้ก็อันนี้ก็น่าจะอย่างนี้แหละมั้งอันนี้มีสิทธิ์สลับโอเคนะครับอันนี้ยังมีเสียวอยู่ตรงเนี้ย3 ทีมนี้มีสิทธิ์สลับนะครับตรงนี้ก็น่าจะประมาณเนี้ยติงจับเจ็ตทำไมมันโหดไปเฮเตอร์ไม่ชอบแต่อึดอัดว่า FS แพ้แต่เอาใหม่ไว้เว้ยต่อไปเจอT1เว้ยนะเจอกันอีกทีตอนกี่โมงตอน4 ทุ่มนะครับผม4 ทุ่มเรามีอะไรเรามียุโรปวันนี้นี่ครับยุโรปอยู่ไหนครับติ้งต้องนี่ครับไปดูโซนอเมริกาด้วยสิอันนี้เอายุโรปก่อนยุโรปวันนี้สุดท้ายแล้วป่ะMA เจอเฮเลติกขออนุญาตให้เฮเลติก BBL วัตตี้ให้ไววัตตี้ให้วัตตี้เฮเลติกวัตตี้ไปครับอันนี้เทียมันก็แต่ MA มันไม่มีโยลูเมต้าแล้วมันไม่ไหวเว้ยเชื่อกูดิเดี๋ยวสกอร์มันก็เท่ากันเนี่ย2-2รอดูส่วน EU ฟุต40พลาติก40บวก27ด้วยโคตรโหดครับอันนี้ก็ตามนี้นะครับอันนี้ Welcome to Playoff 4 ทีมอยู่นะตอนเนี้ยเฮเลติกยุโรปแล้วอเมริกาเหรออเมริกานี่ครับอเมริกามีใครจำวันนี้อเมริกาก็เดือดอยู่วันเนี้ยอเมริกามันช้าสุดเลยเพิ่งวิก3เองอเมริกาเนี่ยเลฟเจอ Envy ต่อด้วย G2 ลาว Envy G2 ป่ะโอเคไหมล่ะกูจะได้สวนตรงข้ามทุกคู่เจอกันจัดไปเจอกันอีกทีตอน4 ทุ่มดู Discord ก่อนไปเหรอเขาทับคุยอะไรกันไม่รู้อะแอบไว้ปิดไว้เมตาโยรุโหมดไปไม่ควรไปฝืนนีออนตั้งแต่แรกเลยกลับสู่เจ็ตเรน่าเก็กโคที่เล่นแล้วสบายใจไม่โดนเขาล้อดีกว่าคืออะไรครับฮัลโหลครับคืออะไรครับรักลุงตู่สวัสดีครับจัดสวัสดีครับเฮ้ยมึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยกามบึมมึงทำไมกับกูอย่างนี้ทำไมมึงอยากเห็นกูอ้วนทำไมวะไอสัตว์ใครก็ไม่รู้ไม่เหมือนกูด้วยซ้ำขอวิธีขอเชิญร่วมงานมงคลสมรสเอลแล้วเจแจนเฮ้ยคืออะไรเนี่ยเอล24 พฤษภาคมฮะเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยวันใช่เหรอวะ
กลัวไม่น่าใช่มั้งไปเข้าฟรีไปเข้าฟรีครับถ้าดีวันพรุ่งนี้แพ้ VL ก็ทีวันเจอญี่ปุ่นไม่ใช่หรอใช่ป่ะหรือ VL อ่ะไม่รู้อะลุ้นเกมท้ายว่าใครจะชนะใช่ครับก็ต้องลุ้นเลยอาทิตย์นี้อาทิตย์ลุ้นเลยรอรับขวัญหลานละมาตินไว้จัดมาตินมันหมดยุคแล้วน้องไม่มีโยรัวเขามาตามใจสมาแม่ยินดีกับคู่บ่าวคู่สาวด้วยนะครับไอ้สัตว์เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะสนใจในแอร์ดรอปเพลงเชียร์บอลเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรครับโอ้ยบอสเพลงอะไรวะไม่ไหววะบอสมึงดูคนเต้นดิคนเต้นเขายังชักกระตุกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเจ้าสาวใช่ไหมกูเจ้าสาวนะครับเจอกัน4 ทุ่มโอเคไหมแชทเจอกัน4 ทุ่มโอเคไหมลูกครึ่งไหนครับอินเดียครับสวัสดีครับชาแมลเชียร์วินไม่เคยเจ็บแต่ CS นะโอ้ยโอเกนแรงกินแรงก่อนจัดมืออะไรวะเพลงพี่บอสนะไอ้เหี้ยไอ้บอสพักก่อนนะขอเกสเดอะแรงก่อนเมื่อกี้มีคนดูในเหมือนเกสเดอะแรงเนี่ยโทษครับพี่ครับโทษครับไหนครับเกสเดอะแรงตั้งแต่ผมนั่งดูพี่มาตั้งแต่คู่ FS บอกได้เลยว่าจัสมันเป็นเคจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสรักเอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัดทางทุกบ้านรักแต่หนุ่มกล้ามโตไม่ใช่ครับมาไทยแรงก่อนไปใช่ว่าแรงอะไรครับเอเหรอขนาดนี้แล้วเอแล้วมั้งเฮียทีหลังมันต้องไปอยู่เอแล้วอันตีไม่โดนSpike planted. ฮะ One enemy remaining. Now for. Why? บอล3กูอยู่กว่าแรงบอลกว่าแรงบอลว่าแรงบอลครับแรงบอลแล้วกูจะรู้ไหมมันผิดมันถูกเนี่ยฮะไอ้เหี้ยบอกกูสิแม่งทายผิดให้กู1 แปะทายถูกไม่มีรางวัลหรอกเหี้ยแล้วกูจะรู้ไหมซิลเวอร์2อุ้ยกำลังใจส้มครับเคนกูเดาว่าบอลนะแต่แม่งไม่มีคำตอบไอ้สัตว์เฮ้ยผิดD2ฮะไดมอนด์2เมื่อกี้มันบอก D2 เหรอโอ้เฮลน่าแบบกูว่าไม่โม้ไอ้เหี้ยไม่โม้เกินไอ้สัตว์ใน2ก็เชี่ยแล้วอีเหี้ยอะไรนี่คืออะไรครับเนี่ยนักกล้ามโตใส่ชุดเมดคืออะไรครับเนี่ยฮัลโหลครับจัดอีเมลมาไม่มาอยากให้มา3 ทุ่มโอ้ยขอไปกินข้าวออกกำลังกายก่อนได้ไหมอยากกล้ามโตบึ้มแบบพิธีมาดูดิแขกกำลังมาแล้วนะรอก่อนขอไปปั๊มก่อนนะโอเคไหมเจอกันแชทเจอกันตอนเวลา4 ทุ่มนะแล้วมึงแต่งตัวแบบนี้ทำไมวะจัด3 ทุ่ม 59เจอกันมันแค่เดียวนั่นแหละก็มันก็มีไอ้เหี้ย4 ทุ่มก็ไม่ได้นอนไม่ได้ไปนอนไปกินข้าวไปออกกำลังกายโอเคไหมเจอกันยุโรปนะครับทุกคนก่อนไปนะครับก็ฝากนิดนึงก่อนไปก็ฝากนิดนึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับไข่กูมิ่งตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นคิสเซอร์นะเข้ามาต่อใจใครหน่อยเร็วนะครับใครไม่ได้ซื้อลิงก์ที่ปักหมุดนะไปนะครับไข่กูมิ่งนะคินเซอร์บวกกับเครื่องนะลดราคานะครับผมแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับแก๊สท็อปอัพนะครับก็อย่าลืมใช้โค้ดJJazนะก็สำหรับวันนี้คำคมขอฝากว่าทารอนอาจจะเป็นทีมไก่แต่น้องใช้ไข่หอบแน่นอน
นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้เนาะแต่พรุ่งนี้วันเสาร์แต่ถ้าใครมีอะไรก็สู้ๆถ้าใครยังไม่นอนนอนดึกก็เดี๋ยวมาเจอกันตอน4 ทุ่มนะครับผมและเลิฟทุกคนนะเจอกันตอน4 ทุ่มนะครับทุกคนนะจุ๊บมั่วมั่วเจอกันกูนายเจอกันบ๊ายบายครับพี่จัสสุดหล่อสวัสดีครับ6 7 6 7 6 7